Góðan og blessaðan Drottins dag, kæru félagar og vinir. Ég ætla að hafa hér örstutta helgistund sem að koma á í stað fyrir messuferð okkar í dag, nýbreytni í störfum kirkjuþings, að ganga ekki til kirkju en það sama hvar við tilbiðjum Guð, þannig að mig langar til að við byrjum á því að signa okkur í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Verki mín Drottin þóknist þér, þau láttu allvel takast mér, ávaxta söm sé iðjan mín, yfir mér hvíli blessun þín. Amen. Og þá ætlum við að syngja saman sálminn sem að komin upp á skjáinn, sem svona þakkar óður til Guðs. Og hver ætlar að vera forsöngvari? Ég veit hvað ég vil, ég vakna í sandi sól, þakka sumarsælu og vil, nú sólskinum byggðir og ból. Þú Guð svo góður við mig, að gaman að lifa og sjá. Skúrir og skífela sig, þegar síni fær sólin þau á. Ég sé lof því tæk, og ég leik mér grundir og hól, svo ég geti af lífinu lært, þín ég leita og á hjá þér skjól. Heyrum heilagt Guðspjall þessa sunnudag sem að hljóðar svo í Drottins nafni. Svo bar við á ferð Jesú til Jerúsalem að leið hans lá að mörkum Samaríu og Galíleu. Og hann kom í þorp nokkurt, mættu honum 10 líkþráir menn. Þeir stóðu álengdar, hófu upp raust sína og kölluðu: Jesús, Meistari, miskunna þú oss. Jesús sá þá og sagði við þá: farið og sýnið ykkur prestunum. Þeir héldu af stað og nú brá svo við að þeir urðu hreinir. En einn þeirra sneri aftur hann sá að hann var heill orðinn og lofaði Guð hárri röstu. Hann féll fram að fótum Jesú og þakkaði honum. En hann var samverji. Jesús sagði: urðu ekki allir 10 hreinir? Hvar eru hinir 9? Urðu engir til þess að snúa aftur og gefa Guði dýrðina, nema þessi útlendingur? Síðan mælti Jesús við hann: statt upp og far leiðar þinnar, trú þín hefur bjargað þér. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall, lof sé þér Kristur. Gjörið svo vel og fáðu ykkur sæti. Það svo áhugavert að lesa Guðspjöllin vegna þess að þau eru svo full af andstæðum. Við þekkjum þessi pör svo vel, faríseinn og tollheimtumaðurinn, faríseinn sem að storkaði Guði, þakkaði fyrir að hann var ekki eins og aðrir menn, hann var svona góður og flottur, og svo tollheimtumaðurinn sem að gat ekki einu sinni hafið augu sín til himins, heldur kallaði á Jesú og sagði: vertu mér syndugum líksamur. Og svo þekkjum við líka annað svona par af ræningjónum eða afbrotamönnunum sem voru krossfestir með Jesú. Annar var hrokafullur og sagði: ef þú ert sonur Guðs, stígðu þá niður á krossinum og bjargaðu okkur leið.
á meðan að hinn var svona svolítið auðmjúkur og sagði Jesús minnstu mín þegar þú kemur í ríkið þitt. Svona höfum við mjög mikið af svona jafnvægi af pörum í Guðspjöllunum þegar við förum að lesa þau og það er sérkennilegt að ég horfi nú svo ofta á Hólabríkina sem að er fyrir ofan altarið í Hóladómkirkju, sé alltaf eitthvað nýtt út úr henni á hverjum degi og fyrir ofan myndirnar af afbrotamönnunum sem að krossfesti voru með Jesú eru táknmyndir. Fyrir ofan afbrotamannin sem er hrokafullur er lítið bjarndýr, eða reyndar svolítið stórt, með barn í fanginu. En fyrir ofan hinn auðmjúka og óttaslegna og guðhrædda afbrotamann er engill með barn í fanginu. Þeir sem að kunna táknfræði myndlistar að þeir segja bjarndýrið eða börnin, ungbörnin í faðmi þessara tákna eiga tákna sálir þeirra sem að krossfestur voru með Jesú. Sá sem var hrokafullur þá fór sál hans í bjarndýrsramma en hins auðmjúka fór sál hans í engils arma. Ég segi nú alltaf þegar ég er að útskýra þetta fyrir fólki að þetta sé nú ekki svo guðfræði sem að ég lærði í guðfræðideildinni. En það er aftur á móti að þá var þetta táknmál 16. aldarinnar. Og það hefur verið táknmál allra alda sem að tjáð hefur verið í listum aldanna. En í dag, í Guðspjalli dagsins, þá erum við ekki með svona par, ekki með svona 1 og 1 sem aðstæður. Heldur erum við með 1 og 9. Það er svolítið sérstakt. Hvar eru hinir 9? Hvar eru 90%? Og þetta sýnir, finnst mér, að Jesús er að benda okkur að það hvað þakklætið er mikilvægt. Það er kannski mikilvægara heldur en allt annað. Og nú er búið að sýna fram á það að þakklæti er hreinlega líkamlega hollt. Þau sem eru þakklátt eru einfaldlega hraustari en þau sem að sífellt eru vanþakklátt eða kvartandi. Þannig að mér finnst þetta Guðspjall segja okkur svo margt fyrir utan kraftaverkið sem að þarna er framið. Jesús getur gert okkur heil af meinum okkar. Guði sé lofa þá er holdsveiki ekki plagandi sjúkdómur hér á Íslandi lengur. En það er margt annað sem er að í samfélaginu okkar sem að Guð getur gert okkur heil af og fyrir það ber að þakka. Jesús notar sjálfur margar táknmyndir sjálfan sig. Hann segir ég er góði hirðirinn, ég er dyrnar, ég er ljós heimsins. Sá sem að fylgir mér mun ekki ganga í myrkri, heldur hafa ljós lífsins. Við skulum biðja þess að Jesús verði okkur þetta ljós í dag og lýsi upp störf okkar hér á kirkjuþingi. Í Jesú nafni, amen. Við skulum biðja. Já, drottinn Guð, við þökkum þér fyrir þennan fallega dag sem þú hefur gefið okkur. Þökkum þér fyrir það að þú getur gert okkur heil að hverju því meini sem að kann að hrjá okkur, andleg eða líkamleg. Já, drottinn Guð, við biðjum þig fyrir öllum þeim sem eru veik, eru á sjúkrahúsi og eru deyjandi. Biðjum þig fyrir öllum þeim sem að ellin er að hrjá. Já, drottinn Guð, við biðjum fyrir þeim sem að er í fangelsum, fyrir þeim sem að
eru í myrkri áfengis og eiturlyfja og sjá ekki ljósið í gegnum það myrkur. Viltu senda þeim ljós? Já, Drottinn Guð, við biðjum þig fyrir öllu ráðafólki í þessu landi. Vilt þú senda þeim kærleika og hlýju, þannig að við getum sagt að þjóðfélagið okkar byggi á kærleika og við getum fengið að lifa hér í friði. Blessaðu störf kirkjuþingsins í dag og hjálpaðu okkur öllum til þess að vera farvegur fyrir kærleika þinn og frið. En allar bænir okkar felum við í bæninni sem að þú við kennt okkur og við biðjum öll saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Og áðurinn ég flyt drottinlega blessun skulum við syngja Megi gæfan þig geyma og við skulum syngja það 2 sinnum í gegn. Megi gæfan þig geyma, megi Guð þér færa sigurlag, megi sól lýsa þína leið, megi ljós þitt skína sér hver dag, og bænar bið ég þér að ávallt geymi þig Guð í hendi sér. Megi gæfan þig geyma, megi Guð þér færa sigurlag, megi sól lýsa þína leið, megi ljós þitt skína sér hver dag, og bænar bið ég þér að ávallt geymi þig Guð í hendi sér. Takið drottinlegri blessun. Drottinn blessi þig og varveiti þig, Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur, Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið í Jesú blessaða nafni. Amen. Annar fundur kirkjuþings 2020-2021 er settur. Ég ætla að vekja athygli ykkar á því að inn í gagnaherberginu er hér mappa sem heitir Annað og í henni eru ýmis erindi sem okkur hafa borist og ég ætla að fara hér yfir, nefna hér þau sem hafa borist til kirkjuþings og það eru nokkur orðum embætti, það er frá Gísla Gunnarsinni og það er frá Jafnréttisnefnd Þjóðkirkjunnar. Bið ykkur að skoða bara þessi mál vel og það er 17. varðandi 17. mál. Það er athugasemd frá Lárus Ægi Guðmundsinni, sóknarnefndarformann á Skagaströnd. Og svo er það frá aðalfundi Skeggjastaðasóknar og þar sem að þau biðja kirkjuþing að kynna sér þetta erindi áður en að tekin er ákvörðun að heimila kirkjumálasjóði sölu á jörðinni Skeggjastöðum í Langaneshreppi. Þannig ég bið ykkur að skoða þetta og það er ýmislegt annað sem er inn í þessari möppu. Fyrir tekið 7. mál, ég ætla bara að vekja athygli á því að
að dagskráin sem þið með fyrir framan ykkur ekki alveg rétt. Það vantaði 7. mál. Þannig að við í staðinn fyrir að vera að prenta þetta allt upp aftur að þá bara ger ég grein fyrir hér núna. En fyrir tekið 7. mál til fyrri umræðu á þingskjali 6. Tillaga af starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hérna mál, 7. mál, tillaga af starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar biskupsstofu, flutt af forsætisnefnd og hljóðar tillagan svona. 1. kafli, fjárlög þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Rekstur þjóðkirkjunnar biskupsstofu greiðir samkvæmt fjárlögum sem kirkjuþing samþykkir fyrir hvert almanaksár. Óheimilt að inna af hendi greiðslu nema heimild sé til þess í samþykktum fjárlögum. Önnur grein. Í fjárlögum kirkjuþings skal gera ráð fyrir sérstakri fjárheimild til að bregðast við útgjöldum sem brýna nauðsyn ber að inna af hendi eru tímabundin, ófyrirsjáanleg, óhjákvæmileg og ekki unnt að bregðast við með öðrum hætti samkvæmt starfsreglum þessum. Fjárheimild þessi skal nema lágmarki 1% af heildarútgjaldaliðum fjárlaga. Greiðslur af fjárheimild samkvæmt 1. málsgrein eru ákvarðaðar af biskupi Íslands sem hefur, eins og kostur samráð við kirkjuráð og fjárhagsnefnd kirkjuþings ráðstafanir samkvæmt 1. málsgrein meðal annars hvort öll skilyrði séu uppfyllt. Sé fjárheimild samkvæmt 1. málsgrein nýtt skal gera grein fyrir því umfjöllun ársreikning þjóðkirkjunnar biskupsstofu og kirkjuþingi. 3. grein. Mynda skal varasjóð sem safna skal í höfuðstóll hans verður 25% af árlegri heildargaggreiðslu frá ríkinu til þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Skal leggja í hana minnstakosti 15% af tekjuafgangi fjárhagsársins að frádregnu tapi sem hefur verið flutt frá fyrra ári. Úr varasjóðnum samanber 4. málsgrein heimilt að jafna tap þjóðkirkjunnar biskupsstofu sem ekki hægt að jafna með öðrum hætti. Greiðslur úr varasjóðnum eru ákvarðaðar af kirkjuþingi og þarf 2/3 hluta atkvæða til að hún teljist gild. 2. kafli. Fjárlagatillögur. 4. grein. Kirkjuráð í samráði við forseta kirkjuþings og fjárhagsnefnd kirkjuþings undirbýr gerð fjárlaga kirkjunnar með gerð fjárlagatillagna. Skal sú vinna hefjast eigi síðar en í maímánuði ár hvert vegna næsta fjárhagsárs og frumdrög tillagna lögð fram á kirkjuráðsfundi þann mánuð. Fjárlagatillögur skulu sundurliðar í samræmi við ákvæði 4. og 5. greinar. Gengið skal frá fyrstu drögum og fjárlagatillögum og fundi kirkjuráðs í júní og þær kynntar forsvarsmönnum sviða, stofnana og sjóða. Málsmeðferð vegna úthlutunar styrkja sem áður heyrði undir ákvæðum jöfnunarsjóð, sókna og kristnisjóð féllu brott með 4. til 6. greinar laga númer 95 frá 2020 fer samkvæmt 5. til 10. grein starfsreglna þessara. Kirkjuráð skal ganga frá endanlegum fjárlagatillögum vegna næsta árs fyrir 20. september ár hvert og skulu þær þá birtar í samráðsgátt kirkjunnar. 5. grein. Fjárlagatillögur skulu setta fram með áætluðum heildartekjum, þar með tekið sértekjum þjóðkirkjunnar biskupsstofu á fjárlaga árinu, svo með heildargjöldum. Skal sundurliða gjaldalið áætlunar eftir liðum sem hér segir samanber og 5. grein. A. Launa- og starfskostnaður vegna prestsþjónustunnar landinu. Kirkjuþing skal árlega uppfæra fjárhæðir þær sem greiðast sem starfskostnaður vegna prestsþjónustu og prófasta. Kirkjuþing ákvarðar einnig árlagt verð eininga sem notaðar eru til að ákvarða þóknanir sem þóknarnefnd kirkjunnar mæli fyrir þóknanir samkvæmt gjaldskrá greiðslur fyrir prestsþjónustu þjóðkirkjunnar og þóknanir vegna gæslu veiðihlunnanda á prestssetrum. B. Rekstrar- og launakostnaður biskups Íslands biskupsstofu. C. Rekstrar- og launakostnaður vegna starfsmanna sem ráðnir eru til sérstakra verkefna í þágu þjóðkirkjunnar samkvæmt ákvörðun kirkjuþings. D. Rekstrakostnaður vegna prestsetra og annarra fasteigna kirkjunnar. E. Kostnaður vegna kirkjuþings, kirkjuráðs, prestasafns og leikmannastefnu. F. Kostnaður vegna nefnda sem starfa á grundvelli laga, starfsreglna og annarra samþykkta kirkjuþings og samkvæmt ákvörðun biskups Íslands eða kirkjuráðs. 7. grein. Fjárlagatillögur vegna verkefna sem kristnisjóður, samanber 2. kafla laga kristnisjóð og fleira númer 35 frá 1970 og jöfnunarsjóður sókna, samanber 2. kafla laga sóknagjöld og fleira númer 91 frá 1987 syntu skuli setta fram á eftirfarandi hátt.
Fjárheimildir til að styðja hvers konar starfsemi kirkjuna til eflingar kristinni trú, svo sem útgáfu og hjálpargögnum í safnaðarstarfi, kristilegu fræðsluefni, enn fremur félög og stofnanir sem vinna að mikilvægum verkefnum kirkjunar vegum. 2. Fjárheimildir þeirra verkefna sem áður heyrðu undir jöfnunarsjóð sókna, svo sem a. að veita styrki til þeirra kirkna sem hafa sérstöðu umfram aðra sóknarkirkjur þannig að þær vegna sögulegra eða annara sérstakra ástæðna geta talist kirkjur alls landsins. Hér fyrst og fremst átt við Dómkirkjuna í Reykjavík, Hóladómkirkju, Skálholtsdómkirkju, Hallgrímskirkju í Reykjavík og Hallgrímskirkju í Saurbæ. B. Að leitast við að jafna aðstöðu sókna og styrkja sóknir þar sem tekjur samkvæmt lögum sóknargjöld og fleira nægja ekki fyrir nauðsynlegum útgjöldum að dómi sóknarnefndar og sóknarprests að fenginni umsókn héraðsnefndar. C. Að veita styrki til nauðsynlegra verklegra framkvæmda á vegum sókna til að styrkja rekstur kirkna til dæmis til kaupa og nauðsynlegum búnaði til þeirra og til að styðja kirkjulegt starf innan sókna. Enn fremur heimilt að veita styrki til að greiða fyrir sameiningu fámennra sókna og til að styrkja sóknir sem bera sérstakan kostnað. Með styrkjum til verklegra framkvæmda átt við framlög til viðhalds, endurbóta og nýbyggingja kirkna. Enn fremur styrki til bygginga þjónusturýmis og safnaðarheimila þar sem þeirra þörf. D. Að veita styrki til að auðvelda stofnun sókna í nýjum byggðahverfum og greiða fyrir kirkjulegu starfi þar. E. Að styrkja safnaðaruppbyggingu og aðra kirkjulega félags- og menningarstarfsemi innan sókna eða prófastæma og veita héraðssjóðum styrk til verkefna undir þá fjallu samanber 8. grein laga sóknargjöld og fleira. Við mat á styrkveitingum til héraðssjóða skal meðal annars höfðu hliðsjón af því hvort þeir fullnýti tekjustofna sína, samanber 12. grein starfsreglna héraðsfundi og héraðsnefndar nr. 965/2006. Enn fremur heimilt samkvæmt öðrum tölulið 1. málsgreinar að veita styrki til kirkjulegra félags- og menningarstarfsemi og verkefna sem þjóðkirkjan í heild eða einstakar stofnanir hennar standa fyrir. Enn fremur að styrkja landssamtök sem eiga rétt á að tilnefna fulltrúa á leikmannastefnu kirkjunar. 7. grein. Framlag samkvæmt 1. málsgrein 5. greinar skal aldrei vera lægra en 0,5% til fyrstu töluliðar og 10% til annars töluliðar af árlegu gaggjaldi ríkisins á grundvelli viðbótarsamningi Íslenska ríkisins og kirkju frá 7. september 2019. Sé talin nauðsyn á að skerða fjárheimildir þessara töluliða frá því lágmarki sem ákveðir í starfsreglum þessum þarf samþykki að minnstakosti 2/3 atkvæðisbærra kirkjuþingsmanna miðað við fullskipað þing. 3. kafli. Umsóknir framlög og styrki. 8. grein. Umsóknir styrki samkvæmt 5. grein skulu berast þjóðkirkjunni biskupsstofu fyrir 1. september ár hvert. Umsóknir skulu rökstuddar og þeim skulu fylgja greinagerðir þar sem meðal annars skal gerð grein fyrir fjárþörf og þeim verkefnum sem sótt styrk til ásamt ársreikningum. Kirkjuráð annast framlög og styrkveitingar samkvæmt 1. málsgrein 5. greinar. Úthlutun skal lokið fyrir 1. febrúar ár hvert. 4. kafli. Málsmeðferði styrki samkvæmt 2. málsgrein 5. greinar. Kirkjuþing kýs nefnd í 4 ára sem úthluta styrkjum samkvæmt 2. málsgrein 5. greinar. Kjósa skal 3 aðalmenn og 3 varamenn sem taka sæti til í röð sem þeir eru kosnir til. Kirkjuþing ákveður hver formaður nefndarinnar og varaformaður. Hlutverk úthlutunarnefndar að fjalla styrkumsóknir og veita úrlausnum þar samanber 1. málsgrein. Úthlutunarnefnd ber að fjalla allar umsóknir og skal rökstyðja niðurstöðu sína í hverju tilfelli. 10. grein. Úthlutunarnefnd skal hafa lokið yfirferð yfir allar umsóknir fyrir 15. desember og skulu tillögur á úthlutunum þá sendar til umsagnar héraðsnefnda. Umsóknir styrki til nýbygginga kirkna og annarra fjárfreka framkvæmda skulu að jafnaði berast áður en hafist handa framkvæmdir. Umsóknum skulu fylgja nákvæmar kostnaðar og framkvæmdaráætlanir ásamt teikningum. Úthlutunarnefnd getur leitað álits sérfróðra aðila fyrirhugaðar framkvæmdir, sérstaklega hafi það ekki þegar verið gert. Heimilt að veita greiðsluloforð til alltaf 4 ára. Kirkjuráð staðfestir úthlutun úthlutunarnefndar, telji kirkjuráð þörf á að endurskoða ákvörðun úthlutunarnefndar skal svo ákvörðun færð þá til bókar í fundargerð og rökstudd. Nú starfandi prestur í kirkjuráð og honum þá óheimilt að fjalla umsókn sóknar og prestakallar sem hann þjónar þegar kirkjuráð fjallar þá umsókn. Sé leikmaður í kirkjuráði í sóknarnefnd honum óheimilt að fjalla umsókn þeirra sóknar. 5. kafli. Framkvæmd fjárlaga. Fjárlög skulu samþykkt á haustþingi. Kirkjuráð annast ásamt biskupi Íslands framkvæmd fjárlaga og eftirlit með útgjöldum. Skal eftirlit meðal annars haga þannig að
haga þannig að bera að lágmarki sama rauntölur og fjárlög á 3 mánaða fresti. Komi fram frávik frá samþykktum fjárlögum þannig að gjöld séu umfram tekjur eða tekjur lægri en áætlað var skal kirkjuráð þegar í stað gera nauðsynlega ráðstafanir til að bregðast við þannig að samþykkt fjárlög haldi. Ársreikningur sem er 7. kafli, 11. grein. Ársreikningur Þjóðkirkjunnar biskupsstofu skal gerður fyrir hvert almanaksár. Reikningsskil skuli verið í samræmi við viðurkenndar bókhalds- og reikningsskilareglur, skal reikningurinn áritaður í kirkjuráð og endurskoðar að löggiltum endurskoðanda. Kirkjuþing kýs endurskoðanda eða staðfesti kjör þess sem fyrir er á vorþingi ár hvert. Ársreikningurinn skal lagður fyrir kirkjuþing að vori. Hérna hefur álíklegast að vera 7. kafli því allt kemur 5. kafli aftur, en ákvæði til bráðabirgða. Verð hverjar einingar samanber lið 4. greinar starfsreglna þessara skal vera krónur 10.176 frá 1. júlí 2020 til 31. desember 2020. Gildistaka starfsreglu þessar sem settar eru grundvelli heimildar í 59. grein laga stöðu stjórn og starfshætti Þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi 1. október 2020. Aðeins að grípa niður í greinagerðina. Tillögu þessar eiga að marka málsmeðferð kirkjuþings hvað varðar gerð árlegra fjárlaga fyrir Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Árlegt heildar endurgjald ríkisins greiðist nú eingöngu til Þjóðkirkjunnar biskupsstofu í stað þess að renna til sjóða kirkjunnar auk biskupsstofu sem áður var. Markmið starfsregla þessara er að stuðla að ábyrgri stjórn fjármála Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Í því skyni er starfsreglan þessum ætlað að tryggja 1. Heildstæða stefnumörkun í fjármálum kirkjunnar. 2. Vandaðan undirbúning áætlana sem varða efnahag Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og öflun og meðferð fjár. 3. Vandaðan undirbúning við gerð tillagna að starfsreglum sem fela í sig gjöld og eða tekjur. 4. Skilvirka og hagkvæma fjárstjórn og starfsemi Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. 5. Að reikningsskil séu í samræmi við viðurkennda bókhalds- og reikningsskilareglur. 6. Virt eftirlit með stjórn og ráðstöfun fjár kirkjunnar, eigna og réttinda. Tillaga þessi felur í sér eftirfarandi meginatriði. Kirkjuþing setur Þjóðkirkjunni biskupsstofu árlega fjárlög og er óheimilt að innan af hendi greiðslu nema heimild sé til þess í samþykktum fjárlögum kirkjuþings. 2. Gert er ráð fyrir sérstakri fjárheimild sem skal nema lágmarki 1% af heildarútgjaldalegum fjárlaga til að bregðast útgjöldum sem brýna nauðsyn ber að innan af hendi eru tímabundin, ófyrirsjáanleg, óhjákvæmileg og ekki er unnt að bregðast við með öðrum hætti. 3. Gert skal ráð fyrir varasjóð sem safnað skal höfuðstóll hans verður 25% af árlegri heildargaggreiðslu frá ríkinu til Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Varasjóðin er heimilt að nota til að jafna tap á rekstri Þjóðkirkjunnar biskupsstofu sem ekki er hægt að jafna með öðrum hætti og skal ákvörðun greiðslur úr honum tekin á kirkjuþingi og þar 2/3 atkvæða til að hún sé gild. Fjárlagatillögur verða birtar opinberlega í samráðsgátt kirkjunnar á vefnum kirkjan.is. 5. Fjárlagatillögur verða settar fram með áætluðum heildartekjum þar með talið sértekjum Þjóðkirkjunnar biskupsstofu vegna fjárlagaársins og heildargjöldum. Gert er ráð fyrir að gjaldahlið áætlunar sé sundurliðuð samkvæmt því sem greinir í 3. grein tillögu þessarar. Verkefni 2 sjóða, það er Jöfnunarsjóðs sókna og Kristisjóðs er haldið til haga samanber 5. grein og áskilið að til verkefni sem áður heyrðu undir Jöfnunarsjóð sókna renna ekki minna en 10% af árlegu endurgjaldi ríkisins á grundvelli viðbótarsamningsins. Þar samþykkja að minnstakosti 2/3 atkvæðisbærra kirkjuþingsmanna til að breyta því framlagi. 7. Gert er ráð fyrir því að sérstök úthlutunarnefnd verði kosin á kirkjuþingi til að úthluta styrkjum sem áður heyrðu undir Jöfnunarsjóð sókna og skal nefndin rökstyðja niðurstöðu sína í hverju tilfelli. 8. Bera skal saman fjárlög og rauntölur og 3 mánaða fresti til að veita virt aðhald með því að fjárlög séu virt. Ársreikningur Þjóðkirkjunnar biskupsstofu skal endurskoður að löggiltum endurskoðanda og lagður fram á vorþingi kirkjuþings. Hvet ykkur svo til að skoða hér einstaka greinar tillögunnar og við leggjum til að málið verði tekið til annarrar umræðu og farið til umræðu í öllum nefndum. Já. Það er bara að við séum við síðustu vinnslu í þessari tillögu þegar lögfræðingarnir fóru yfir. Þá var klofin ein greinin, 2, en það hefur lágst að leiðrétta vísanir í greinar, þannig að það er mjög víða í plagginu vísan í vitlaus númer.
Takk fyrir þetta, Gísli. Það þarf að taka þetta til greina. Ég bið. Sko, miðað við plaggi sem hún var að lesa og ég prentaði út þá er það rátt, sko. En hvort það er komið eitthvað nýra. Ég bara bið það að við skulum ekki tefja tíman að þetta verði lagfært áður en að við ljúkum umræðinni, en til nú orðið er gefið laust 7. mál. Arna Grétarsdóttir tekur til máls. Forseti, mér langar fyrst til að benda á varðandi skilgreiningar einingum, sko, það er eftirvinnu einingar eða yfirvinnu einingar eða hvernig sem við skilgreinum þær í launum presta sem eru undarskildar þarna, en gjaldskráin er tekin sem sagt einingar verði á gjaldskráni fyrir pressverkin er tekin einhvern veginn úr samhengi, allavega eins og ég skildi þetta. Mögulega er það ætlunin en kannski bara láðst að setja það inn. Síðan langar mig bara rétt aðeins að ég hafði nú tekið eftir þessu misræmi, þannig ég skildi ekki alveg vísanir í greinarnar, þannig að það var gott að það komið fram og það verður nú bara lagað, þetta er nú bara tæknilegt atriði. Og en þá langar mig til þess að benda, já, kannski bara okkur öllum á það að við erum hér að setja á stofn enn eina nefndina, úthlutunarnefnd, sem er kannski bara allt í lagi, en við þurfum að gera okkur grein fyrir að það kostar og við erum með í tillögum okkar að reyna að fækka nefndum, jafnvel sameina. Þannig að við erum með, þannig að við gerum okkur grein fyrir að það kostar að vera með nefndastörfum sem er að úthluta þessum milljónum. Annars bara ætla ég að þakka fyrir þessa miklu vinnu og mig langar til þess að við skoðum vel fjármál og utanumhald fjármagns kallar oft á mikla togstreitu. Það er bara vitað. Og þess vegna langar mig svo að við í öllum nefndunum skoðum hvert er hlutverk kirkjuráðs, hvert er hlutverk forsætisnefndar, hvert er hlutverk biskup Íslands, hvert er hlutverk einhverja nefnda sem við ætlum að ákveða að fá einhver hlutverk og þarna sé alveg skýrt hvað við erum að ætla hverjum hóp fyrir sig sem er að ráðskast í fjármálum kirkjunnar. Ég held að þetta kannski er einhver með það í huga sér nákvæmlega, mér finnst það ekkert rosalega skýrt. Mér finnst ekkert svakalega skýrt kirkjuráð forsætisnefnd biskup Íslands. En kannski sjá aðrir eitthvað betur en ég út úr þessu. Þá er það vel. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og síðan Gísli Gunnarsson. Það er nú ágætt að, forseti, ágætt að biblían sé hérna á stólnum að maður rugla ekki rekamenntunum saman. Ég ætlaði að vekja athygli kirkjuþings á þessum 10% enn á ný sem nefndur þarna, að við byrjum ekki á því að þrengja svo svigrúm kirkjuþings næstu árin að það þurfa að leita þá einhverja afbrigða á því að nýta þessa fjármuni sem við höfum. Bara ítreka það enn á ný. Mér langaði líka að vekja athygli kirkjuþings á þeirri kostnaðaráætlun sem fylgiskjal 1 með þessari tillögu. Hingað til hefur kirkjuráð unnið þetta verk og það er nú þannig með kirkjuráð að það er ekki á kaupi á meðan. Það tekur enga greiðslu fyrir þessa fundi, skilst mér, því að ég hef aldrei fengið greitt fyrir það að sitja í þessari úthlutunar batteríi. Og þess vegna nýt ég í þessa tölu sem er þarna sem kostnaðaráætlun. Ég held að vanta að minnst kosti 1-0 einhvers staðar.
og það bara óskaplega einfalt að sjá það ef það koma 100 umsóknir og þú ætlar hverju umsókn 5 mínútur, þá fjúka þar sirka bát 10 klukkutímar. Þar sem að tekur 10 mínútur á hverjum klukkutími það að pissa og standa upp og hreyfa sig aðeins. Ef það tekur 10 mínútur hverju tillaga eða umsókn, þá ertu komin 20 tíma vinnu. En tillagan gerir ráð fyrir að mér sýnist ekki nema 3 tíma fundi eða svo og kannski eitthvað pínu meira. Þannig að vera vel vakandi við því að lesa tölurnar vel og átta sig vel á því hvað skjalið að segja og hvað síðan reynslan dregur fram. Þannig að með því að stofna þessa nefnd þá erum við að stofna til útgjalda, með því að láta kirkjuráð gera þetta áfram, þá virðist það ekki kosta neitt nema kannski kaffibrauð. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti, aðeins fyrst út frá orðum síðasta ræðumanns, þá styð ég það að það verði sérstök úthlutunarnefnd. Allavega þegar ég var í kirkjuráði og starfaði í fjármálahópi kirkjuráðs við að undirbúa úthlutanir, þá var greitt fyrir þessa fundi sérstaklega vinnu fjármálahópsins. Þannig að ég sé nú ekki að það eigi að auka mjög kostnaðinn þó að úthlutunarnefnd taki yfir þessa vinnu. Varðandi spurningar sér Örnu, þá vil ég benda á hér þykka bók sem heitir Álitsgerð valdmörk biskups Íslands og kirkjuráðs þjóðkirkjunnar, reist á erindisbréfi kirkjuráðs 20. nóvember 2015. Þar kemur allavega reynt að finna út allavega þetta tvennt, þó að þar sé kannski ekki mikið fjallað forsætisnefnd. En ástæðan fyrir því ég stóð hér upp þarna 4. kafli þessara ágætu starfsreglna sem ég held að sé bara mjög vel unnin og þakka fyrir það. Það stendur málsmeðferð við styrki samkvæmt 2. málsgrein 5. greinar og eins það endurtekið í 1. málsgrein 9. greinar. Ég bara spyr, ekki einhver villa þarna? Það ekki nefndin að skoða það að það hefur verið að vísa einhver aðra grein. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson. Nei. Gerðu svo vel, Gísli. Forseti, þetta auðvitað eitt af framtíðarnefndarmálunum sem að ég satt í, þannig að málið mér nú skylt. Við reyndum nú að setja upp svona heildstætt yfirlit, það hefur ekki verið gert áður yfir öll fjármál kirkjunnar. Ég ætla mér ekki þann dul að halda það að það kom ekki einhverjir hnökrar í ljós einhver tíman og eitthvað þurfa að laga í þessu. Þetta nú örugglega ekki alfullkomið plagg en ég tel nú samt að það hafi miðað við þá vinnu sem við lögðum í það og yfirlega þá trúi ég því nú að þetta sé nú bara nokkuð gott og ég segi sjálfur frá. En það hafa nú kannski ekki komið fram margar athugasemdir hér nema það náttúrulega tæknileg mistök þarna sem að Gísli nefndi nú og ég var svona búin að vekja athygli á þann og það bara að fara vel yfir það. Þetta stundu það sem gerist á síðustu metrónum. Þegar maður fara að breyta uppsetningu og númer á greinum að þá gleymist stundum að þau lesa plaggið og leiðrétta í samræmi við það.
Þannig í flestum tilvikum held ég að megi segja þar sem að stendur 5. grein í bæði greinagerð og í reglunum sjálfum, það á að standa 7. Svo eru 2 eða 3 númer önnur sem að þarf að laga sem að eru annars eðlis. En þetta er nú bara tæknilegt. Það er nú aðalega 2 mál sem að hafa verið nefnd hér. Það er annars vegar var þarna aðeins einingarnar. Sko einingar í launum presta eru sóttar í allt aðra átt. Einingarnar þær eru frá kjararáði og meðan ekki gerðu kjarasamningur þá er miðað við þær einingar og þess vegna eru þær að sjálfsög ekki nefndar í þessu plaggi vegna þess að það er allt aðrar einingar að ræða heldur en einingarnar í gjaldskrá og annað. Svo það sé bara útskýrt. Nú svo er þetta með nefndina. Bara fyrir þá sem ekki þekkja til hvernig þetta hefur venjulega verið unnið með undirbúninga úthlutunum, þá hefur það verið þannig að svokölluð fjárhagsnefnd kirkjuráðs hefur farið yfir umsóknir og undirbúið tillögur sem að síðan eru lagðar fyrir kirkjuráð og það er kirkjuráð sem að hefur síðasta orðið og hefur gengið frá þeim á sínum fundi. Í þessum hópi fjárhagshópi þá situr formaður fjárhagsnefndar kirkjuþings ásamt með 2 kirkjuþingsmönnum. Og það er sá hópur sem að fram að þessu hefur undirbúið og hér var vitnað til. Ég sem formaður fjárhagsnefndar hef setið í þessum hóp og verið formaður hans og ég hef á hverju ári verið beðinn að gefa skýrslu fjölda funda og tíma og annað. Þannig ég veit ekki betur en að það hafi farið til fjárlagaskrifstofunnar, hvernig hún hefur svo borgað, samkvæmt þeim skýrslum veit ég ekki, en allavega nafni minn staðfestir það að það hafi verið greitt í hans tíð. Það hefur við þetta fyrirkomulag verið svolítil óánægja oft á tíðum í kirkjuráði vegna þess að þetta fyrirkomulag gerir það verkum að 2 kirkjuráðsmenn eru þá komnir mjög vel inn í öll málin og síðan kemur málið inn á fund kirkjuráðs og þá hafa aðrir þar ekki sömu forsendur að því að þeim finnst og það hefur þess vegna stundum verið gerð jafnvel krafa að það sé farið mjög rækilega ofan í allar umsóknir aftur þannig að allir standi jafnhætis. Þannig að þarna þetta hefur náttúrulega bara verið verklag. Nú er þetta ekki mál sem að snerti mig persónulega minnst í þeirri stöðum sem í dag. Þá væri ég annarkvort með húfuna hægri eða vinstri hendi þar að segja ég væri allt í öðrum hvorum hópnum ef að það væri lagt til að ég yrði áfram í þessari nýju nefnd sem formaður. Það er náttúrulega svo bara aftur annað mál að okkar hugsun sem að gerðum þetta var svo að það væri eins og yfirleitt held ég í opinberum stofnunum og annar stað þar sem að úthluta í slíkum sjóðum að það væri bara sérstök úthlutunarnefnd þar sem að yrði svona fengið fram ákveðin sérfræði þekking sem að vinnur málið upp í hendurnar á stjórnvaldinu. Takið eftir því að það er áfram gert ráð fyrir að kirkjuráð fái allar þessar tillögur og gangi frá þeim með sama hætti og verið hefur. Þannig að kirkjuráð hefur alltaf síðasta orðið og getur þá gengið frá málinu með öðrum hætti og breytt því sem það vill, alveg eins og verið hefur fram að þessu. Þannig að þetta er nú kannski ekki mikil breyting varðandi loka niðurstöðun, en þetta er svona ákveðin breyting varðandi forvinnuna, en ég er ekki sannfærður að það sé sagt, eða rétt sem hér er sagt að þetta breytir svo miklu í kostnaði. Því að ef að þetta er greitt hvort eð er á báðum stöðum. Nú annað er nú ekki svona sem að ég vildi nefna hér nema bara ég þarna trúi því að þetta sé plagg sem að hægt er að leggja stað með og er reyndar alveg nauðsynlegt að við höfum í höndunum núna í vinnunni sem að framundan fram að aukaþingi í nóvember þegar við þurfum að ganga frá fjárhagsáætluninni, þá verður auðvitað þetta plagg að vera liggja fyrir fyrst í að það leggur auðvitað línurnar það hvernig á að vinna fjárhagsáætlunina eða fjárlögin og hvernig þau eiga að vera uppbyggð. Þannig að þetta er auðvitað mikilvægt mál að okkur takist að klára þetta
og gera það bara eins vel og mögulegt er. Og ef að menn koma auga á einhverjan hnökra þá þurfum við auðvitað bara að einhenda okkur í að laga það. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, ég tek hérna aðeins við að Gísla, við vorum báðir í þessari framtíðarnefnd og þetta mál fékk auðvitað mjög mikla umfjöllun þar og það var mikið þetta rætt, diskutera fram og tilbaka akkurat þessi mál og sérstaklega þessa úthlutun og úthlutunarsjóði og hvernig það væri allt saman. Og hér áður fyrir 20-30 árum síðan í stjórnkerfinu almennt hjá ríkinu sérstaklega og sjálfsagt víðar, það var það svo að menn hengu á ímynduðu valdi eins og hundar á roði og það var ekki hægt að delikera nokkur sköpuðum hlut. Það þurfti bara einhverjir örfáir að ráða öllum sköpuðum hluti varðandi svona mál, fjármál og úthlutunir og annað. Þetta gjörbreytt í dag, gjörbreytt. Það var ekki hægt að ríkið var með mjög mikið af úthlutunum úr alls konar sjóðum og það var ekki nokkuð leið að greiða út úr sjóðunum fyrir að ráðherra var búin að fara yfir þetta og þetta tók óratíma. Það tók fleiri mánuði því að þetta var óskilvirkt vont kerfi og fór í gegnum hendunar á mörgum fyrst á einhverju sjóðstjórn og svo á einhverju ráðuneytisfólki og svo endaði með því að ráðherra þurfti að lesa allar umsóknir og þetta er löngu hætt. Það bara kostnar úthlutunarstjórnir í hinum og þessum sjóðum hjá ríkinu til dæmis og þær eru bara fullfærar að þarna afgreiða málin og algjörlega treystandi til þess. Og þetta nú svona í þessu, ég skil það vel að kirkjuráðsfólki finnist verða að taka af sér eitthvað þarna sem að þá vill fá að hafa. En eins og maður hefur heyrt að þarna úthlutanir úr þessum sjóðum að það þurfi við þetta pínu vantraust finnst mér á vandað gott fólk sem að vinnur þessa vinnu. En í samvætti við úthlutanir til svo sjóðum og styrkir og annað slíkt, þetta þannig að það þarf að vera ákveðin stefna í þessu. Þetta vandasamt og þeir alltaf sárir sem ekki fá og stundum úthluta bara hluta því sem sótt og það allir gangur á þessu. En ég held að svona úthlutin eins og úr jöfnunarsjóði eða til sókna og annað slíkt þá væri fínt að fá þar fagfólk, bara fagfólk til þess að vinna það og það eins og Gísli sagði, svo til að kemur svo til kirkjuráðs og kirkjuráð verður þá að vega þá að meta hvort það vill fara ofan í hvern einasta aftur hverju einustu umsókn sem náttúrulega bara eyðsla á tíma. Að þurfa að gína yfir öllu svona, þetta virkar svona á mig. Að fólk geti bara alls ekki hugsað sér það að delikera valdi. Bara nútíma samfélagi það flókið að það verður að gera það. Takk fyrir.
Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og talar í annað sinn. Ég vona að, forseti, ég vona að þið hinn kirkjuþingsfulltrúar hafi ekki skilið orð mér þannig að ég var eins og hundur á roði. Fjarri því, ég var að benda á það fylgiskjal sem fylgir þessari tillögu, að fylgiskjali væri væntanlega rangt og tók inn í það hvernig hlutirnir væru eins og ég hefði komið að þessu. Ég var líka aðili eða þáttakandi í framtíðarnefndinni og það var ekkert í mínu tali þar sem birti það að ég var á móti úthlutunarnefnd. Heldur bara það að ég vildi hafa varan á mig varðandi kostnaðinn við það annars vegar og þá prósentutölu sem við ætlum sem kirkjuþing að láta þessa nefnd hafa til þess að móða úr. Og að tala svona eins og Steindór gerir er ekki til framdráttar vegna þess að við erum að reyna að búa til nýtt kerfi. Og við sem höfum komið að þessu hingað til, við erum með ólíkar skoðanir og það er allt í lagi. En að fara að tala með þessum hætti og ergja mann og maður ergist og lætur þar með affekta stjórna orðum sínum en ekki hugsun, er alveg ástæðulaust. Við þurfum að vanda okkur í tali og eins líka því hvernig við viljum byggja þetta upp. Já. Það er fjarri mér að vilja halda í eitthvað vald og ef ég er ekki sammála einhverjum þá er sagt bara að ég vilja halda og ríghalda í vald og það er komið fram hjá fleirum en Steindór auðvitað. Það er bara fjarri lagi, maður er trúað fyrir verkefni og maður hefur full leyfi til þess að sinna því verkefni eins og maður gerir og þó að maður gerir eitthvað sem er eitthvað andstætt öðrum þá þarf ekki að líkja manni við hund á roði. Og alþjóð skilur þetta auðvitað að maður sé einhver þvergirðingur út í bæ sem ég er ekki. Og meðan ég fæ að sitja í kirkjuræðu og kirkjuþingi þá langar mig að tala eins og ég tala en ekki vera líkt við hund. Það var einn hundur sem gelti við mér í morgun þegar ég fór á Geldingaholti af því hann hélt ég væri annar. Svo þegar hann sá að ég þá bara snautaði hann tilbaka aftur. Svona, hann heiti Kvísl. Og það er eftir á upp á afrétt. Það er kannski vont að heita Kvísl. Hinn hundur minn hét Kisa. Eftir ánni Kisu upp á afrétt líka. Ég ætla að segja ykkur smá sögu af frænda mínum, 4 ára. Hann var í leikskóla og kallaði Kisa þegar hann sá hund. Og leikskólastjórinn sagði við mömmuna, þú ert nú að kenna drengnuðinu mun á hund og ketti. Hann kallar hundin Kisu. Og það vegna þess að hundurinn sveitinni hét Kisa. En ég er ekki hundur á roði, Steindór. Til máls tekur Gísli Gunnarsson í annað sinn og síðan Gísli Jónasson og svo Svana Helen Björnsdóttir. Við ræðum bara að vera svo tilbúna hérna og þurfum við ekki að taka langa tíma. Já, það voru orð Steindór sem fengum mig til að koma hér upp. Ekki hundatal hans samt. Það er varðandi fagfólk í úthlutunarnefnd. Ég svona kengi því ekki alveg hvað á að við með fagfólk. Því að úthlutunarsjóður á ekki bara að úthluta í kirkjubyggingar, viðgerð á safnaðarheimilum og annað slíkt. Hann á líka að úthluta í safnaðarstarf og samningu sókna, ýmislegt. Þannig að þegar talað um fagfólk, og þetta er svona dálítið tíska, að common sense þarf alltaf að víkja fyrir fagfólki. Og það stendur líka í 10. greininni að úthlutunarnefnd getur leitað álit sérfróðra aðila fyrirhuga framkvæmdir. Sérstaklega hafi það ekki þegar verið gert, sem ég skil nú ekki alveg þá viðbútt, en og það á við til dæmis kirkjubyggingar. Þá þarf náttúrulega, eða vera að tala um einhverja 100 milljóna framkvæmdir, þá þarf auðvitað að kalla til
hönnuð og arkitekt og annað slíkt. En að fylla nefndina svoleiðis fólki held ég að sé ekki rétt. Ég held að þarna eigi að vera fólk sem skilur vel kirkjuleg starf, helst sem víðast á landinu, inn í því sem safnaða fólk að fást við og berjast við á hverjum degi sem víðast. Það kalla ég fagfólk. Fagfólk sem veit hvernig kirkjan starfar. Ekki endilega einhverja safna þarna inn einhverjum arkitektum og hönnuðum og öðru slíku ágætisfólki. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson og svo Svana Helle Björnsdóttir. Forseti, ég myndi nú vilja óska þess að við getum reynt að persónu gera ekki umræðuna hérna á. Ég á líka hund og þau sem að fylgjast með mér á Facebook, þau sá kannski að ég setti inn mynd á Facebookin í gær af mér og hundinu þar sem að hundurinn stendur fyrir frammi og ég reyna að skipa honum að sitja og hann reyna að skipa mér að standa upp. En þarna við skulum reyna svona að ræða bara málefnalega og ekki gera þetta svona einhverju persónulegu. Svona ég óska þess mér sástu fyrir mitt leyti og vona að mín innlegg séu þannig. Ég bað nú aðallega orði vegna þess að ég gleymdi hreinlega að nefna eitt atriði áðan sem að við Axel í framtíðarnefndinni höfum nú rætt tölvöld mikið eins og hann vitnaði í að menn var ekki sammála allt og það var akkurat þessi 10% sem að hann myndist svo á hér og við komum nú aðeins inn á þessa umræðu hér á aukaþinginu og þarna og nú á náttúrulega klárlega heima hér við þetta, það að segja núna þegar ríkið borgar einni púlju og lögin sjóðina hafa verið afnumin, þá taldi þá meiri hluti framtíðarnefndar, raunar allir nema Axel kannski, að þetta þyrfti að vera svona til þess að standa vörð þá fjármuni sem að fram að þessu hafa verið greiddir til jöfnunarsjóðs og tekjur jöfnunarsjóðs á sínum tíma voru jú ekki af kirkjujarðasamkomulaginu, heldur voru þær vegna sóknargjaldana. Það að segja fyrir þau sem að kannski þekkja þetta ekki eins vel og við þessi gömlu sem að höldum stundum allir hljóta að vita allt eins og við eða hafa sömu reynslu við allir heldur. Þá það bara þannig að þegar á sínum tíma sóknargjaldið var reiknað sem hlutfall af útsvari eins og það var lengst af. Þá var sérstök heimild fyrir sóknir sem stóð í miklum framkvæmdum eða öðru leyti voru með bágar aðstæður að það var hægt að hækka sóknargjaldið, fá á það álag. Þetta var náttúrulega mikill þyrnir í eigum innheimtunnar oft á tíðum, þegar þetta gat verið flókið til dæmis í Reykjavík, ef að sóknargjaldið í einu hverfi átti að vera hærra en í öðru og þar að leiðandi útsvarið, já það voru gjaldheimtur sveitarfélagana sem að innheimtu. Og þess vegna var það nú til dæmis að Reykjavíkurborg keypti svolítið þetta ákvað af sér strax 1956 með því að stofna kirkjubyggingarsjóð Reykjavíkur, sem að var verið líði mjög lengi og söfnuði gátu þá sótt í staðinn fyrir það að vera að biðja hærra sóknargjald. Svo þegar aftur staðgreiðslu fyrirkomulag var tekið upp og gjaldheimturnar voru lagðar af, þá var fundin þessi leið til þess að það væri áfram hægt að fá greiðslu fyrir þá söfnuði sérstaklega sem að væri í þörf með því að mynda svona jöfnunarsjóð, bara svipað eins og jöfnunarsjóð sveitarfélaga sem að líka var stofnaður sama leyti ef ég man rétt. Þannig að það alveg ljóst að tilurð þessa sjóðs var alfarið tengd sóknargjaldinu og að þetta voru peningar sem voru ætlaðir sóknunum, söfnuðunum.
og við töldum bara mikilvægt meiri hluti framtíðarnefndar að þessi yrði haldið til haga í þeim reglum sem að smíðar væru og þess vegna þessi 10% tala sett þarna inn sem að svona nokkurn veginn það hlutfall af heildartekjunum sem að tekjujöfnunarsjóðs voru áður. Að vísu þá var reiknað frá kostnaður og annað sem að núna fer bara inn í almenna reksturinn. En svona hlutfall þeirra fjármuna sem að fóru til úthlutunar. Og við þarna gerum okkur þó grein fyrir að það gætu hugsanlega komið upp einhverjar aðstæður sem að kölluðu á það að það yrði með einhverjum hægt að fara inn í þetta fé eins og reynda gerðist eftir hrunið. Þá var tímabundi tekið úr jöfnunarsjóði til þess að bjarga málum. Það var að vísu svo endurgreitt. Þannig að við setjum þann varnagla að ef að þurfa að grípa til þess þá þurfi það að vera aukin meirihluti kirkjuþing sem að samþykki slíka gerð. Þannig að það sé ekki bara hvenær sem hægt að redda málunum svona með því að seilast í þessa peninga ef að menn ekki sjá aðra leiðir, heldur að það þurfi þá að minnst vera aukin meirihluti. Þetta nú svona kannski stóra ágreiningsmáli sem var í nefndinni. Þessi ágreiningur núna hvort að þið vera stjórn eða ekki, hann var kannski ekki ræddur eins mikið í þessari nefnd og kom ekki eins mikið fram og þó að vísu eitthvað. Það svo sem ekki stærsta máli í mínum huga, en ég tel nú samt rétt að það sé sérstök stjórn og það sé búin til. Í mínum huga var það aldrei þannig, Gísli nafni hins vegar að þetta ætti að vera einhver arkitektar að annað. Heldur bara við fáum þarna hóp sem skipaður að kirkjuþingi og vinnur þetta upp í hendurnar á kirkjuráði, en að þetta sé ekki hópur kirkjuráð sem undirbúað undir fyrir sig sjálfa. Það var svona ákveðið prinsip sem við höfðum í huga. Það kæmi að óháður hópur sem að vegna þess að þeir veljast í þetta auðvitað verða smá saman að einhverju leyti með gæsalöppum sérfræðingar að sjálfsögðu, þar að setja sig inn í þessi mál. En í mínum huga það auðvitað eitthvað gott og gengt kirkjufólk sem að þekki starfið og annað, og ég reikna nú ekki með að kirkjuþing færi að velja aðra einstaklinga heldur einhverja slíka. En þetta getum við náttúrulega bara rætt. Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, mér langar að upplýsa aðeins verklag við styrkja umsóknir. Ég veit nefnilega að það eru ekki allir sem gera sig grein fyrir því hvernig þetta unnið og mér heyrist á umræðinni hér að fólk hafi kannski ekki alveg fullan skilning, svo mér langar aðeins að útskýra að verklag við úthlutanir til dæmis úr jöfnunarsjóði hafa verið með ýmsum hætti, þar að segja, það hefur verið fjármálahópur starfandi stundum sem að fer yfir umsóknir með starfsmönnum biskupsstofu og gerir tillögu til kirkjuráðs, og þegar að sú vinna hefur verið unnin, svona undirbúningsvinna, þá fyrst og fremst verið að rýna fyrirliggjandi gögn. Það verið að skoða að hafa allir ásetningar borist sem fylgja, eru formsatriðum fullnægt, hver fjárþörfin, hvernig hefur gengið með verkefni á liðnum árum verið að sækjum aftur og svo verið að tala við fólk til að fá fyllri upplýsingar, biðja gögn ef að menn vilja fá svona skýrari mynd. Þannig að þetta svona, eins og ég segi, þetta svona rýnivinna, gagnavinna sem að formaður fjárhagsnefndar kirkjuþings hefur unnið með 2 fulltrúum kirkjuráðs í svona, í svona rýnivinnu. Svo hefur kirkjuráð farið alveg yfir allar umsóknir og ákveðið hvernig úthlutað Svo hafa alveg komið þau tímabil að kirkjuráð hefur hreinlega ákveðið að það myndi allt vinna þessa rýnivinnu saman, og þetta verður auðvitað reynst gríðarlega tímafrek vinna. Við ætlum núna í kirkjuráði að vinna þetta allt saman.
þar að segja allt kirkjuráð fer yfir allar umsóknir saman. Það er nýlega búið að þróa nýtt umsóknarkerfi sem á að tryggja það að allir skili inn nauðsynlegum gögnum fyrir tiltekinn tíma og það sé gætt jafnræðis í því að allir uppfylli formskilyrði og fái líka upplýsingar tilbaka stöðu umsókna. Það hefur kostað talsverða fjármuni að þróa þetta kerfi, en ég held að það sé til bóta og við sem höfum komið að því að rýna þessar umsóknir, að við auðvitað vöndum okkur, við gerum okkar besta og það verður líka að segjast eins og að frá 2008-2009 að þá hafa sóknirnar verið í erfiðleikum og við vitum það. Þá var mörkuð sú stefna í kirkjuráði að veita helst umsóknum í greiða lán og styrkja sóknir sem væru í miklu vandræðum en láta nýbyggingar til dæmis, svona ný verkefni bíða. Vegna þess að neyðin hefur einfaldlega verið mjög mikil víða og menn gerðu ráð fyrir því að hafa sóknargjöld að ákveðinni fjárhæð til þess að, og hefðu tekið lán til ýmiss konar viðhaldsframkvæmda og svo var ekki staðið við að greiða þessi sóknargjöld til sóknarna, þannig að margir lentu því að komast í vanskil og við sem erum að vinna í sóknarnum, við þekkjum það að við erum ekki að fá neitt greitt fyrir þetta að vinna í okkar sóknum og þetta var bara mikil angist hjá mörgum að þurfa að horfast í augu við svona óleysanlega vanda og þá var tekin þessi ákvörðun í kirkjuráði að reyna að láta það fjármagn sem var auðvitað skert í jöfnunarsjóði renna í þessi neyðarverkefni, greiða niður lán eða koma sóknum til hjálpar, láta þessi nýju verkefni bíða. Svo hefur sem betur fer verið hægt að veita styrki í nýri verkefni líka, en þetta er svona ákvörðun sem tekin hverju sinni og þetta verður til þess að það er aldrei öllum gert til hæfis og það er aldrei veitti styrkir til fulls samkvæmt ósk. Það þarf alltaf að taka niður vegna þess að styrk óskirnar eru alltaf langt hærri heldur en það fé sem er til ráðstöfunar. Og ég vil bara að það sé engin misskilningur það heldur að við erum öll að vanda okkur sem höfum komið að þessu, öll. Og starfsmennirnir eru auðvitað alltaf til eftirlits og það er ekkit bara 1 eða 2 starfsmenn, það myndi auðvitað spyrjast út ef við værum eitthvað að hygla okkar eða okkar fólki á eitthvað hátt, Ég kannast ekki við það, svo ég segi það nú. En ég vil auðvitað að þetta sé unnið áfram faglega, þetta er mjög mikilvægt, sóknirnar þurfa á því að halda að fá réttláta málsmeðferð og góða rýni, en við þurfum líka að gæta okkar að því að allir sitja við sama borð og sumir sem að senda umsóknir á síðustu stundu og eftir að frestir eru liðnir og vilja gjarnan fá afgreiðslu, þannig að það er til mikið af ýtnu fólki líka sem vil fá sérmeðferð og þá er auðvitað vandi að segja því miður, það er bara næsta ár og þetta skapar líka óánægju hjá sumum. Ég vildi að útskýra þetta bara aðeins. Til máls tekur Steindór Haraldsson í annað sinn. Forseti, ég má nú bara til með að koma hérna upp og bera mig sakir og það kannski ekki til fyrsta skipti og hefði þess átt að gera það mikið oftar. Það sem ég var að segja áðan, svo það sé kristaltært. Ég sagði, ég var að lýsa stjórnkerfi ríkisins eins og það var. Ég var ekki að tala um fólk hér inni þegar ég var að tala að menn hengju á valdinu svo hundar og róði. Ef einhver tekur þetta til sín, þá get ég ekkert að því gert. Ég var að lýsa þess eins og þetta var, við þekkjum það öll. Svona var þetta á Íslandi í stjórnkerfi ríkisins og það var það sem ég sagði. Og ég ætla bara að taka þetta fram að ég var ekki að hnjóða í einasta aðila hér inni, alls ekki. En eins og ég sagði, þá get ég ekki gert að því ef fólk tekur eitthvað til sín. Til máls tekur Árný Herbertsdóttir.
Mig langaði til þess að bara segja að þetta er stór mál, þetta er miklir peningar og þetta er marga sem vantar fé og kostar auðvitað kirkjuna líka að koma þessu í gagnið. Mig langaði reyndar að segja að mér finnst þetta góð tillaga í heild og mér finnst gott að setja að eyrnamerkja aðeins pening því að það er líka gefin varnagla á það megi fara leið til að taka úr sjóðnum. Við kjósum kirkjuráð og treystum því fólki, mér finnst eins og það fólk hafa óskaplega mikið á sinni könnu og þurfi að taka miklar ákvarðanir og stórar og bera þunga ábyrgð á kirkjunni í raun. Og það sem ég bara aðalega hugsa er að ég held að enginn á vantreysta neinum, ég held að allir sé að gera kirkjuráð vinni mjög góða vinnu og ég held að sé svolítið sniðugt að hafa svona fleira fólk í þessu, að það sé hægt að vinna mál upp í hendurnar á kirkjuráð og kirkjuráð tekur svo síðustu loka ákvörðun af því að þá eru bara fleiri sem eru að koma að mjög þungum og stórum og miklum málum og þetta er rökstutt og það er margir sem geta eru inn í málunum og vita hvað þeir eru að tala. Það er nefndin, hún veit hvað hún er að segja, hún er búin að fara yfir þetta allt og hún hlýtur náttúrulega þá líka að fyndist manni eðlilegt og það sé aldrei hægt að segja að eitthvað sé eðlilegt af því að maður veit aldrei hvernig fólk virkar en ef ég var í svona nefnd þá myndi ég auðvitað þurfa að hugsa ef það væri eitthvað mál sem ég myndi endilega vilja styrkja þennan aðila af því að hann þyrfti að fá styrk og rökstyðja það og allt ég væri inn í nefndinni en það væri eitthvað vafamál þá hlyti ég að þurfa að ræða það við kirkjuráð líka ég hlyti að þurfa að benda á það sem þætti vera vafamál, hvað ég meina. Þannig að rauninni sé þarna komnar 7 manneskjur sem séu að deila út þessu fé en ekki bara það er ekki bara 4, það er komni fleiri með ábyrgðina og ábyrgðin er samt að lokum kirkjuráðs. Þannig að mér langaði bara að segja þetta. Takk. Margrét Eggertsdóttir tekur til máls. Forseti, bara örstutt, ég satt í framtíðarnefndinni þegar við vorum að fjalla einmitt þetta og mér finnst umræðan hafa verið þannig að það var ekki vantraust á nokkurn aðila, heldur að þetta væri bara betri stjórnsýsla, að það væri sér nefnd og það sem ég þekki til, þar sem úthlutanir eru úr svona sjóðum, þar er alltaf sérstök nefnd sem sér að undirbúa umsóknir og síðan eru þær þá samþykktar af öðrum aðila. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljós og þá gef ég framsögumanni orðið. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir tekur til máls. Þakka fyrir og þakka ykkur fyrir umræðuna. Hún er verið mjög góð og fullt af athugasemdum komið fram sem ég reikna með að nefndirnar taki með sér. Ég vil taka undir það sem Margrét segir, þetta tillögurnar er ekki til að lýsa vantrausti á einn eða einn heldur bara til að auka faglega meðferð mála, hjálpa til, vinna upp í hendurnar á fólki, það var hugsunin bak við þetta. Ég ætla að fá að nýta tækifæri til að þakka framtíðarnefndinni, þetta er það mál sem við unnum þegar búið var að ganga frá starfsfólkinu í kringum áramótin. Þá er þetta líklegast það mál sem mestu tíminn fór í og mest rætt og mest útpælt og unnið og þetta eru tillögur sem ég held við séum öll sátt við. Þetta eru hluta af þessu, þetta eru málamiðlanir. Ég hugsa ef ég hefði gert þetta einn litið öðruvís út, ef Gísli hefði gert þetta einn litið öðruvís út en ég held við séum að skila ágætis grunni að fjárlögum þjóðkirkjunnar. Eins og ég sagði áðan, þá leggjum við til að þetta fari í allar nefndir og til annarar umræðu og ég reikna með að þetta fái bara fína meðferð og umræðu inn í nefndum. Takk fyrir. Ég ætla aðeins að geta þess að það er búið að lagfæra það sem misræmi sem var í skjalinu
og þá fyrri umræðu lokið 7. mál. Það tillaga af starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar og lagt til að máli fari í síðari umræðu þeir sem geta samþykkt tækifærisvöldgjafarmerki. Takk fyrir, ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Það lagt til að það fari í umræðu í öllum nefndum. Þeir sem vilja samþykkja tækifærisvöldgjafarmerki, takk fyrir. Þá tekið fyrir 7. mál til fyrri umræðu. Það tillaga af starfsreglum starfskostnað vegna prestþjónustu og prófastarfa, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Já, þá komið á 7. máli. Tillaga af starfsreglum starfskostnað vegna prestþjónustu og prófastarfa. Fyrsti kafli, rekstrar- og aksturskostnaður, 1. grein, skrifstofukostnaður vegna starfa sóknarpresta og prestagreiði sem hér greinir. Þar sem íbúar eru 3.500 eða fleiri greiðast 306.072 krónur á ári. B. 1.500 til 3.500 greiðist 327.941 á ári. C. 1.500 eða færri greiðast 357.091 krónur á ári. Auk þess greiðast vegna síma, póst og fatakostnaðar 1.800 og 7.131 krónur á ári. Þessar fjárhæðir skuli sundurliðar og jafnaðar niður í mánaðarlega greiðslur. Héraðsprestar og sérþjónustuprestar fá greitt samkvæmt A-lið. 2. grein. Til árleg starfskostnaðar vegna prófastarfa greiðist til viðbótar starfskostnaði samkvæmt 1. grein krónur 260.604 krónur. Árlegur aksturs- og ferðakostnaður vegna prest- og prófastarfa greiddur samkvæmt eftirfarandi flokkun. Fyrsti flokkur krónur 303.631 krónur á ári vegna starfa. A. Sóknarpresta og presta með eina sókn eða fleiri og þar sem 2 eða fleiri prestar starfa saman í prestakalli. Sérþjónustupresta, héraðspresta, prófasta að frátöldum þeim sem getið í öðrum flokki. Annar flokkur 461.528.000 krónur á ári vegna starfa. A. Sóknarpresta á höfuðborgarsvæðinu sem starfa einir og fleiri með eina sókn. B. Sóknarpresta og prest í þéttbýli eða þar sem stærstu hluti íbúa býr í þéttbýli með eina eða 2 sóknir. C. Sóknarpresta í dreifbýli með eina sókn. D. Sérþjónustupresta sem hafa aðalega þjónustuskyldur á höfuðborgarsvæðinu og prófasta í víðfeðmum prófastæmum. 3. flokkur krónur 728.743.000 á ári vegna starfa. Sóknarpresta og presta í dreifbýli með 2 sóknir eða fleiri og þar sem sóknir hafa verið sameinaðar og messuskylda helst. Sérþjónustupresta með fasta þjónustuskyldu allt land, presta erlendis, héraðspresta í dreifbýli og víðfeðmum prestaköllum. 4. flokkur alltaf 850.000 á ári vegna sóknarpresta og presta í víðfeðmum prestaköllum. Biskup Íslands annast flokkun starfa svo endurskoðun vegna sameininga eða annarra breytinga sem áhrif geta haft samkvæmt framangreindu að höfðu samráði við stjórn Prestafélags Íslands. 4. grein. Starfskostnaður vegna presta og prófasta greiðist að hálfu vegna aukaþjónustu og veikindaleyfa en ekki komið til sérstaka greiðslu vegna sumaraflýsinga. 5. grein. Greiðslu vegna 1., 2. og 3. greinar eru inntar af hendi mánaðarlega vegna næstliðins mánaðar. Heimilt að sækja undanþágu frá föstum mánaðarlegum akstursgreiðslum og fá í stað þess greiddan akstur samkvæmt akstursdagbók sem prófastur staðfesti mánaðarlega. Til að geta sótt slíkt þarf að leggja fram akstursdagbók vegna 3 mánaða aksturs í þágu prestakalls. Biskup Íslands metur þörf á viðkomandi prest á því að fá þessa undanþágu, endurskoða þarf undanþáguna árlega. Greiðslur samkvæmt akstursdagbók geta aldrei orðið hærri en hámarksfjárhæð samkvæmt 4. flokki. Prestur sem hyggst sækja undanþágu skal tilkynna það prófasti. Annar kafli annar rekstrarkostnaður, 7. grein. Leggja skal prestum til hempu og kraga samkvæmt nánari ákvörðun biskup Íslands. 7. grein. Greiða skal hæfilegan kostnað vegna flutnings búslaða milli landshluta allt að 250.000 eða eftir framlegum fullnægjandi gögnum. 8. grein. Ferðakostnaður presta og prestastefnu og vegna starfa í fastanefndum kirkjunar til viðbótar öðrum greiðslum í starfsreglum þessum. 9. grein. Fjárhæðir í starfsreglum þessum skulu breytast í samræmi við ákvarðanir kirkjuþings fyrir hvert fjárlagaár kirkjunar. 3. kafli gildistaka 10. grein. Starfsreglu þessar sem settar eru samkvæmt heimild í 59. grein laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi 1. október 2020.
Helstu breytingar frá gildandi starfsreglum eru þeirra text er einfaldaður þar sem þess er kostur og allar fjárhæðir eru uppfærðar til ársins 2020. Kirkjuþing mun síðan eftirleiðis ákvarða fjárhæðir starfskostnaðar árlega. Starfskostnaður vegna prestsþjónustu og prófasta sem hét áður embættiskostnaður hafði ekki verið uppfært uppreiknað í einhver ár, skilst mér, þannig að þetta er í takt við það. Við leggjum til að máli verði tekið til annarar umræðu og fari í allar nefndir eins og aðrar tillögur sem framtíðarnefndin leggur fram. Þá er orðið gefið laust og til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir, biskup. Forseti, best hefði mér þótt og best þykir mér að prestar þurfi ekki að fá að launaseðli sínum eins og þetta sé launaræða þessa greiðslu sem hér eru til umfjöllunar. Þegar ég var prestur fannst mér næstum því óþolandi að fá það á launaseðli minn eins og þetta varðaði bara mig sjálfa þegar þetta varðaði embættið. Ef að það er hægt svo, en þar fyrir utan þá vil ég aðeins ræða 3. greinina. Árlegur aksturs og ferðakostnaður vegna press- og prófastarfa er greiddur samkvæmt eftirfarandi flokkum. Ég hefði kosið að það voða gott ef ég væri einráð í kirkjunni. Það er ekki þannig. Og auðvitað er alltaf best að vera ekki einráður. En stundum hugsa ég að ég bara geti ráðið þessu öllu. Það myndi gera þetta svona, þurfi ekki að spura neitt að því. Þess vegna er ég að leggja þetta hérna til að við hugsum aðeins þetta árlegan aksturs og ferðakostnað. Getum við farið að taka það upp að þetta verði eins og í sumum öðrum kirkjum í öðrum löndum. Að þar sem fólk fær bara borgað eftir því sem að það ekur og keyrir og ferðast. Það sé skilað inn bara akstursdagbók eða einhverju slíku. En ekki að því ég held að það sé þannig að sumir prestar keyra miklu meira heldur en þetta segir til og eru það að borga með sér starfi og það kann að vera að einhverju aðri sé ekki keyra svo mikið eins og þeir fá borga fyrir eða þau fá borga fyrir. Það kann að vera. Ég er ekkert búin að rannsaka málið þannig lagað. En síðan er í 5. greininni þá er talað að sé hægt að sækja undanþágu frá þessu og senda þá inn akstursdagbókina. Ég held að þessi undanþága ætti að fara og þetta ætti bara að vera almenn regla. Til máls tekur Þuríður Víum Árnadóttir og eftir Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég er að velta fyrir mér 7. greininni. Eru engin takmörk á því hversu oft þjóðkirkjan greiðir fyrir búferlaflutning starfsmanns eða flutning búslóðar eins og breytingin segir til Mér finnst eins og að hafa einhvern tímann verið reglur sem sögðu að slíkur kostnaður væri greiddur í upphafi en að starfsmaður þyrfti að vera búin að vera í embætti í 5 ár eða lengur áður en að veri greitt aftur. Er ég kannski eitthvað að rugla? Ég velti bara fyrir mér hvort það þurfi ekki að vera skýrari reglur þetta. Fá prestar sem að sinna aflýsingu kannski 1 ár greiddan búferlaflutning fram og tilbaka og prestar sem að sækja nýtt embætti eftir 2 ár og flytja aftur greiddan þennan kostnað aftur 2 árum seinna. Þetta gæti orðið mjög dýrt ef það er engar hömlur á þessu og ef þetta er ekki skýrt. Og svo langar mér líka að benda á að þó að það sé kannski þessu óviðkomandi að við erum í dag að greiða þennan styrk til presta sem að taka við nýju embætti en ekki annars starfsfólks þjóðkirkjunnar. Og ég velti fyrir mig hvort það sé eðlilegt en það er kannski umræði sem að á heima einhverstaðar annars staðar. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og síðan Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, ég langaði að gera athugasemd við 1 lítið R í greinargerðinni. Það sem stendur í lokakafla hennar
lagt til að 10. grein gildandi starfsreglna falli brott. Þar segir biskupsstofa stendur skil á tryggingargjaldi. Væntanlega á að standa tryggingagjald þarna. Við getum ekki fellt þetta niður vegna þess að þar með værum við að brjóta landslög. Ég fór að gluggi þetta aðeins sjálfur og það alveg skýrt að samkvæmt landslögum þá á launagreiðandi að standa skil á tryggingagjaldi en ekki launþeginn. Þannig að ég vona að ég verði ekki rekinn tilbaka með þessa hugmynd mína. Við getum ekki farið gegn landslögum. Það er annað líka sem ég langaði að nefna ég skil það svo að við séum að festa núna í starfsreglum það sem var byggt á lögum áður. Það býður okkar að breyta þessum starfsreglum til að merkja starfskostnaður vegna skrifstofukostnaðar. Það er eitt af því sem þykir mörgum viðkvæmt en excel-lega séð þá er þetta óskaplega einfalt mál. En það býður betri tíma en ég geri athugasemdir við tryggingagjaldið sem við viljum fella niður en getum væntanlega ekki gert því að við erum ekki með löggjafarvaldi í landinu. Til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir og svo Gísli Gunnarsson. Forseti, mér langar til að byrja á því að þakka framtíðarnefndinni fyrir að gríðarlega miklu vinnu sem hún hefur greinilega lagt í þessar tillögur sem hafa verið lagðar nú fyrir. Hins vegar að þá hefði mér fundist miklu vitulegra að í staðinn fyrir bara að uppfæra þessar tölur að hugsa upp alveg nýtt kerfi og tala kannski við fólk sem hefur þjónað bæði í þéttbýli og dreifbýli. Það hef ég gert til dæmis. Ég hef þjónað 3 mjög ólíkum embættum innan kirkjunar. Ég hef verið prestur í þéttbýli og ég hef verið prestur í sveit og síðan er ég búin að vera núna síðastliðin 8 ár vígslubiskup á Hólum. Þegar að ég var á Seltjarnarnesi þá útvegaði sóknarnefnd mér fullbúna skrifstofu með öllum þeim tækjum og tólum sem ég þurfti á að halda og allur skrifstofukostnaðurinn sem ég fékk í beinar greiðslur fór beint í vasa minn. Akstursgreiðslurnar meðan ég var á Seltjarnarnesi, þær svona helmingurinn þeirra fór í akstur en annað fór bara beint í vasa minn og skatt auðvitað. Þegar ég var á Möðruvöllum þá þurfti ég algjörlega að sjá mína skrifstofu sjálf enda fékk ég útborgaðan embættiskostnað og skrifstofukostnað og það var svo sem nokkurn veginn á pari en aksturinn var borgaður að hálfu leyti. Það er að segja ég fékk akstur borgaðan fyrir svona sirka helmingin af því sem ég ók. Þannig að þessar tölur ef þær eru uppfærðar núna eins og þær voru að þá eru þær kolvitlaust reiknaðar með við þörf. Aðeins að segja frá reynslu minni í þessu embætti sem ég er núna, ég fæ engan embættiskostnað greiddan, ég fæ engan skrifstofukostnað og engan aksturskostnað, ég fæ bara endurborga þar sem ég legg út fyrir embættið. Er það ekki það rétta? Ég fæ borga bara eftir akstursdagbók, þangað til að ég fór að spara kirkjunni 1 milljón á ári með því að fá bílaleigubíl, nota bene. Og síðan fæ ég bara allt sem ég legg út fyrir mitt embætti, fæ ég endurborga frá biskupsstofu. Ég legg til að framtíðarnefndin skoði þennan möguleika fyrir allt starfsfólk kirkjunnar. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og þá Gísli Jónasson og svo Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, svona framtíðarnefndinni til varnar, þá vil ég minna á það að þegar við vorum í að undirbúa nýja samningin, viðbótarsamningin við ríkið og taka yfir þessi mál, þá var alltaf talað um það að fara hægt í breytingar. Við myndum svona feta okkur áfram skref fyrir skref
og nota kerfi sem við hefðum og hefði reynst svo sem þokkalega, en síðan bæta það svona jafnóðum. Það var aldrei talað um það að fara í einhver taka þetta í stórum stökkum. Nú varðandi orð vígslubiskups bílaleigubíla og sparnað, þá kannski það leið bara að prestarnir fái svoleiðis líka og hætti þessu að fá þessar greiðslur þannig. En mér langar nú til að biðja biskupinn að setja ekki þá skyldu á okkur að fara að skrifa akstursdagbók. Það það leiðilegasta sem ég hef skrifað. En mér finnst ágætt að það sé heimild fyrir þá sem telja sig keyra meira en borgað að þeir geti fengið undanþágu til þess að skila inn akstursdagbók. Þannig að fyrir mitt leyti þá myndi ég nú frekar kjósa að hafa þetta bara eins og þetta í starfsreglunum. En ég stóð upp aðalega vegna 7. greinarinnar. Leggja skal prestum til hempu og kraga samkvæmt nánari ákvörðun biskups Íslands. Þetta náttúrulega ekki stórmál finnst flestum, en þetta samt dálítið mál að allt frá því skömm eftir hrun þá hafa prestar ekki fengið sem sagt nýjar hempur þegar þeir vígjast. Heldur þurfa þeir að fara niður á biskupsstofu þar sem prestar hafa skilað inn af lögðum og vel brúkuðum hempum og þar reynt að finna svona einhverja sem passa svona best. Yfirleitt þessar hempur að sverum köllum, en svo koma nettar konur og þurfa að taka við þessu. Mér finnst þetta bara ekki nógu mikill metnaður hjá okkur. Og ef hempan á að vera okkar embættisklæðnaður, þá finnst mér það algjört lágmark að nývígður prestur, hann fær sína hempu, fær nýja hempu sem hann sjálfur liðkar til og mótar í sínu starfi. Hér áður fyrir var þetta nú þannig að mér minnir að nafni leiðrétti þetta nú ef það ekki rétt, hann mann þetta allt saman, að eftir 5 fyrstu árin þá gátu presta fengið endurnýja hempuna sína. Og síðan var talið nú að messu árátta myndi minnka hjá þeim, þannig að þetta var lengt upp í 10 ár eftir það. En það var þannig að presta gátu fengið nýja hempu á 10 ára fresti og margir gerðu þetta. Ég nú búin að vera prestur í áratugi og með mína númer 2 og hef þvælst með þetta út allt og í alls konar faratækjum, að ég held að það svona ein hempa dugi alveg í 20 ár. Ég held að það, ef það vel með hana farið og ekki alltaf verið að fara í hana. Takk fyrir. Til máls tekur Gísli Jónasson og síðan það Kolbrún Baldursdóttir og þá Stefán Magnússon. Forseti, svo ég blandi mig nú fyrst í stóra hempumáli, þá það eins með mig og nafna. Ég á 2 hempur og í dag að nota hempu númer 1 sem óslítandi því að hún var saumuð hjá Úlftíma í Kjörgarði á sínum tíma og alvöru hempað, nýþung og úr alveg óslítandi efni, svona svipað eins og stúdentsfrakkinans pappa mín sem ennþá til alveg eins og sé nýr þegar menn voru með alvöru efni, en þetta eru náttúrulega miklar byrðar hins vegar. Hempa númer 2 var saumuð upp og löguð einhvern tímann hjá einhverjum jarðarberjum eða hvað það nú var, man ekki hvað fyrirtæki hétu, en það vill bara svo illa til að hún heldur þröng svona á ákveðnum líkamspörtum, þannig að en hvort hún passar á nettar konur veit ég ekki. En þetta alveg rétt, það voru þessi ákvæði og það sama, Þuríður,
ætlaði bara að staðfesta við þig að ég er svo gamall að ég man þá tíð að það voru einmitt svona samsvarandi ákvæði varðandi flutningskostnaðinn í gamla daga þegar þetta var nú allt í ráðuneytinu. En einhvers staðar á leiðinni hafa þau ákvæði þá greinilega týnst að það voru ákveðin tíma ákvæði hversu oft menn fengju greiddan þennan flutningskostnað. Nú, en annars stóð ég nú aðallega upp til að vekja athygli á því að framtíðarnefndin fékk auðvitað það verkefni að flytja yfir allt sem að hugsanlega hefði ekki lagastoð og grunn eftir breytinguna og þess vegna þurftum við náttúrulega að flytja þetta þannig að þessar starfsreglur eru þó uppfærðar og inn í þær settar þær heimildir og annað sem að þarf að vera til þess að hægt sé að uppfæra tölur og annað. En ég vek hins vegar athygli á því að það er annað mál fyrir kirkjuþingi, númer 34 rétt, sem að hefur sömu yfirskrift, þar að segja starfsreglum starfskostnaðar vegna prestsþjónustu og prófastarfa og þar er náttúrulega verið að breyta upp á miklum breytingum og að gera hlutina öðruvísi eins og hér hefur að í máli sumra. Og það er hitt besta mál og hugsanlega verða þessi mál skoðuð sem eitt í þingnefndum, ég veit það ekki en það kemur bara í ljós. En í öllu falli er alveg ljóst að það varð að flytja þetta til þess að flytja núverandi reglur. Nú vilji menn svo breyta þeim, þá kemur til kasta þess að skoða mál 34 og reyna að vinna þetta saman. En ég vil nú reyndar telja, nú er ekki varaformaður prestafélagsins hér í salnum, en þarna ég hefði nú talið að það væri nú ráðlegt áður en að væri farið í þær róttækubreytingar að það yrði nú eitthvað samtal við prestafélagið það. Þannig að kannski þarf 34. málið aðeins meiri meðgöngu og þá þurfum við auðvitað að hafa í milltíðinni reglur sem eru uppfærðar og eru þá í lagi og þess vegna er þetta mál náttúrulega flutt. Þetta er allt í lagi. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og svo Stefán Magnússon. Forseti, já ég ætla nú ekki að fara að vera óvinsalasta mannskjan hérna í salnum en ég hef samt svolítið svona skondið að lesa hana lista og þennan kostnað við allt þetta. Mér langar samt aðeins að ræða bara sparnað og í hvernig ástandi og aðstæðan við erum núna í þjóðfélaginu. Nú er náttúrulega COVID-afleiðingar að koma skýrari ljós og fólk er að lenda í miklum erfiðleikum. Það eru mikla þrengingar og það er rétt að byrja. Og þegar að svoleiðis er í kringum okkur þá fer maður alltaf að hugsa svona kannski þessi hlunnindi og það ekki bara við kirkjuna. Það líka við alþingismenn og borgarfulltrúa og maður er svona að skoða hvað er aukareitis sem að fólk er að fá vegna starfsins. Einu sinni voru allir læknar í læknasloppum. Nú er maður fann að hitta lækna sem er bara á skyrtunni eða á kjólnum eða pilsunni eða hvað það er. Þannig að það er svo margt að breytast og ég er svona að hugsa hvernig ef ég er að fara í kirkju eða hitta prestinn minn og ef hann væri ekki í þessum skrúða þá er hann samt alveg jafn gildur fyrir því, góður prestur og sinna sínu hlutverki vel. Ég er talsmaður í mínu starfi að skoða sparnað og höggva í þá sem er að eyða í óþarfa og hef fengið bátt fyrir það frá mörgum. Ég var til dæmis einu sinni mjög á móti þegar ég var formaður barnaheilla að það var verið að borga þessa dagpenninga. Mér fannst það hinn mesta vitleysa, þetta voru oft bara gríðamikli peningar sem fólk var síðan þurfti ekki á að halda og ég veit það sjálf þegar ég fari í þessar ferður og fengi dagpenninga þá var ég ekkert að nota þessa peninga alla. Þannig að ég vildi nota svona viðskiptakort þar sem maður bara eins og bankarnir stundum nota, bankarnir sem í rauninni eiga nú mesta peningin, þeir láta sitt starfsfólk fá svona viðskiptakort. Þannig að það er bara greitt samkvæmt því sem þú þarft, samkvæmt ákveðnum reglum og þaki.
Þetta var ekki vinsælt og fólk fannst verið að höggva í launin sín sem var hluta launum og alls konar í sambandi við það. Bílaleigubíl, þið muni eftir málun á þingi meðan Ásmund, var það ekki Ásmundur, þetta var náttúrulega bara sorglegt, þetta svo kom í ljósa með því að nota bílaleigubíl, þá var kostnaður allt annar. En það sem ég er kannski að segja er bara einfallega það að við þurfum kannski að hugsa þetta allt saman í svolítið öðru samhengi, ekki það ég er að leggja til einhverja róttæka breytingar en það er það ekki mitt, ég er leikmaður hér og klæðist aldrei í svona skrúða. En við þurfum að hugsa þetta í samhengi við aðstæður í samfélaginu núna og hvernig vera, eins og ég var kannski að segja í gær, reyna að vera sem næst fólkinu og gera það auðvitað í bara eðlilegum hægum skrefum eins og fólki líður vel með en kannski hafa markmið að gera ákveðna breytingar þegar framlíða stundir. Við vitum svo sem ekkert hvað afleiðingar COVID á eftir að vera lengi. En hvað varðar atvinnumálin þá held ég að það sé ansi langt í að hlutirnir komist í gott eða eðlilegt horf. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Steindór Haraldsson. Forseti, ég langar bara að árétta það sem svo sem hefur komið hér fram áður að þarna er verið að færa mál yfir til kirkjunnar sem voru annar staðar og ég held við eigum bara að reyna að halda okkur við það dálítið stíft. Það að í þessum texta sé eitthvað sem við viljum breyta sem er algjörlega þannig, við skulum takast á það á öðrum tíma en samþykja þetta bara hratt og örugglega og reyna að taka svo málið til efnislegra umræðu í framhaldinu. Til dæmis þennan starfskostnað sem er eins og þetta hefur verið praktiserað greiddur tvöfaldur fyrir sumstaði, það er að segja sumstaði fá með skrifstofu plús skrifstofu kostnaðinn meðan að annar staðar er það ekki og þetta bara þurfum við að laga í góðu tómi og gera það vel. Hugsanlega er það ein versjónin þá þegar það er að kemur að greiða þennan starfskostnað til þeirra sókna sem leggja til skrifstofu. Það var ein leiðin en ég er ekki endilega að leggja það til núna en við skoðum það örugglega í fyllingu tímans. Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan Gísli Jónasson. Forseti, Stefán sagði nú nánast það sem að ég var með í huga, eins og oft vil nú verða hér, að framtíðarnefndin fékk þetta er eitt af þeim málum sem að þurfti að bregðast við snöggt og þá var ákveðið bara að taka þetta og færa þetta svona nokkurn veginn yfir í starfsreglur vegna samningsins sem við vorum að gera og þeirra breytingar sem að urðu áramótin. Að prestar væri ekki í lausu lofti, heldur væri þetta bara tryggt áfram og svo yrði farið ofan í kjölinn á því síðar. Þetta leiði maður hugun að mörgu og nú er það svo að prestar skila almennt af sér skilmerkilega starfskýrslu og það er ekkert erfitt að sitja í starfskýrsluna hvar þeir hafa verið að embætta og þjóna og þá kemur það í ljós hvað þeir hafa keyrt. Og það er best að akstur og annar kostnaður sem greiddur er sem næst því sem hann í raun er. Ekki ætla ég að segja það að prestar skrifa eitthvað annað en raunin er, en það er ekkert stór mál að skanna það hvað er mikill akstur að meðaltali hjá presti út landsbyggðina sem að þarf kannski að keyra ansi langt.
Allavega er svo í mínu prestakalli að það er talsverð akstur þar. Og það er engin vandi að taka hvert prestkall fyrir. Þetta er bara ekki mikið mál og finna út nokkurn veginn hver aksturinn er. Auðvitað kemur auka akstur ef kallað er eftir þjónustu press, kannski 100 kilometra í burtu og svo framvegis. Það getur gerst og hefur oft gerst. Það er merkilegt þegar að meðan fara að ræða hérna hempurnar. Ég nú búin að klæða marga presta í hempur tíðina. Þessar hempur, séra Pétur heitinn Ingjörnsson sagði mér það, hvernig stóð á því að hempur urðu til. Það var svo kalt í kirkjugörðunum. Og menn þurftu hempur og þetta var gamall embættismannabústaður, jafnvel sýslumenn hér áður fyrir voru í hempum með að dæma menn út á viðangi. Og þetta er svona gömul tíð og ég finnst alltaf að segja þetta alveg fáránlegur klæðnaður. Og en það er annar handleggur, ekki ætla ég að fara að hafa hennar skoðun því hvort að menn eiga að vera að klæða sig í þetta, í þennan kjól, eður ei. En sko hempur voru, ég geri ráð fyrir því, annars ég hafi neitt sérstætt meira fyrir mér í því, að hér til þess að fyrir hluta síðustu aldar, þá voru prestar svo illa settir fjárhagslega, að þeir átt ekki fyrir matnja klæðum. Ég vona að það sé ekki svo í dag. Og trúlega hefur þetta komið þar upp, sko. Allavega er það svo að ég hef þurft að kaupa mér fatnað til þess að vinna í alla minna tíð. Og ég hef verið með presti og með þeim betri sem ég hef unnið með. Það er nú að vera með þeim nokkrum. Og henni datt ekki í huga, hún á ekki hempu, af því henni hann svo vant að vera í henni. Þetta er samt með betri presti sem ég hef verið með. Hún átti ekki hempu. Og það eina sem hún gat ekki gert og mátti ekki gera víst, að hún mátti ekki fara í prósessýr. Og henni fannst það reyndar ekkert leiðinlegt. En það er annað mál. Ég hef enga skoðun á því hvort að prestar eiga að vera í hempum eða ekki, mér er alveg sama. Ég sé ekki, ég held að það sé liðin tíð að þurfum við að skaffa þeim vinnufatnað. Að lokum tekur til máls Gísli Jónasson og síðar framsögumaður. Held að allt sé komið fram í málinu. Forseti, ég tala í annað sinn og ég sá að þú fölnaðir í framan þegar ég bað orðið. En ég bara áttaði mig á því hér þegar Kolbrún kom að ég svo sem gamall kall er fallin í þá gryfju að tala hér himnesku, þar að segja þá yfir það að stundum tölum við og höldum allir viti allt sem við vitum og hafi þá þekkingu og göngum út frá því og þá kannski verður oft til misskilningur. Og þess vegna vildi ég bara aðeins, að því að ég hrökk svo við þú nefndi orðið hlunnindi. Sko, það getur vel verið og það má örugglega færa rök fyrir því að einhver embættiskostnari í dag sé orðin hlunnindi hjá ákveðnum prestum. En til þess að átta sig á því hvað við erum að tala þá verðum maður að þekkja svolítið forsöguna. Nú byggja þessar reglur sennilega á lögum frá 1934 ef maður rétt. Þannig að við erum að tala næstu öld aftur í tíman. Þá var þannig statt þessa embættismenn sem prestarnir voru nú lengst af og alveg til síðustu áramóta, að þetta voru einu embættismenn ríkisins sem að ríkið lagði ekki til embættisskrifstofu með búnaði og öllu því sem tilheyrir. Heldur var prestunum ætlað að koma þessu upp sjálfir,
gegn því að fá það endurgreitt með afgreiðslum, húsgögnin á 10 árum og svo framvegis. Þannig náttúrulega þessi skrifstofukostnaður upphaflega komin til. Sú breyting að sumir söfnuðir hafi lagt prestum til skrifstofur verður ekki fyrir undir aldamótin þegar safnaðarheimili fóru að verða algeng, sérstaklega í þéttbýlinu. En við erum í raun og veru hér að eiga við mjög gamlar reglur sem að menn hafa kannski plástrað á leiðinni en aldrei umbylt. Og tillagan þannig númer 34 kannski fyrsta tilraunin til þess að gera það svona í einhverjum verulegum mæli og þess vegna hljótum við að skoða hana. En núna þurfum við auðvitað bara, eins og hér hefur komið fram, að framlengja þessum reglum sem hafa verið gildi þannig að það sé áfram löglegar og framkvæmanlegar. Hempa og skrúði var nefnt hérna líka, þá verðum við átt að segja á því hempan ekki skrúði. Helgiskrúðan leggur söfnuðurinn til og hann tengist ekki persónu pressins. Hempan hins vegar embættisbúningur, alveg svo lögreglumaðurinn fær sinn embættisbúning. Það svo auðvitað kirkjunar svo sem ákveða á einhverjum vettvangi hvort að við höldum því að hafa embættisbúning eða ekki. En á meðan það þá hljóta þessar reglur að þurfa að taka til hans. Nú svo varðandi aksturinn, ég var nú einu sinni kjarafulltrúi prestafélagsins og þurfti að sitja langa fundi með bíla og vélanemnd sem að þessum eldri eru muna nú og við fórum yfir hvern einasta prest í landinu og vorum að reyna að reikna það út. Þetta var mikil vinna og mikil fyrirhöfn og kannski kom stundum jafnvel skakt út úr dæminu samt. Þannig að menn styttu sér á einhverjum tíma leið með því að búa til einfaldara kerfi og nokkra flokka sem auðvitað aldrei geta verið að mæla einstaklingana. Þannig að kannski eigum að fara út í akstursdagbókina og sjálfur ég ekkert afhugað því. En það allt skoðað í því samhengi sem að 34. málið sett fram. Núna erum við bara eins og hér var nefnt af þeim sem var hér á undan mér, við erum bara að framlengja það sem verið hefur þannig að við höfum gildar reglur á meðan ekki aðra reglur taka við. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir og síðan framsögumaður. Ég ætla eftir að þær hafa talað þá ætla að gefa 5 mínútna kaffihlé. Og aðeins geta reist sig við. Forseti, ég ætla ekki að ræða skrifstofukostnað eða embættiskostnað. Ég ætla að gera það í nefndinni. Ég ætla að ræða hempur. Nei, ég ætla ekki að ræða hempur. Agnes, má ég biðja um að standa upp? Má ég biðja um að standa upp? Agnes í jakka sem að pressvíðar konur í Finnlandi klæðast sem einkennisbúning. Við það pils fyrir neðan hné eða skósít eða buxur. Ekki til fullt af flottum fatahönnuðum á Íslandi sem að gætu hannað einkennisbúning íslensku þjóðkirkjunar fyrir þjóna íslensku þjóðkirkjunar, samsvarandi jakkaföt og dragt fyrir hver pressvíðar konur. Væri það ekki svolítið smart? Ég ætla ekki að biðja um að þetta verði sett inn í nefndina, en ég ætla að kasta þessu hérna út í salinn og velti þessu fyrir ykkur með kaffinu og skoðið Agnesi. Takk. Og þá tekur framsögumaður til máls, Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Takk ykkur fyrir. Það var ákveðið síðasta haust þegar skrifað var undir samningin að við myndum ekki fara í viðamiklar eða drastískar breytingar á kjörum presta. Þess vegna erum við að leggja þetta fram bara svona óbreytt meðan þannig að það sé ekki verið að velta við einhverjum stórum steinum svona strax í upphafi. En eins og ég heyra umræðum að þá held ég að þessi kannski eitthvað sem við komum til með að gera jável bara næsta þingi. Flutningskostnaðurinn, það var ekki þak á flutningskostnaði, það er sett þak á það núna og mér er tjáð að flutningskostnaður hafi verið greiddur á 5 ára fresti til eins einstaklings. Það hafi verið tryggingagjaldið, ástæðan fyrir að við tökum það út er að það þótti, þar sem þetta er í lögum, það þótti ekki þurfa að hafa það í starfsreglum, en ef það þykir rétt að hafa það í starfsreglum til að árétta það að við greiðum skatta og gjöld og annað, þá er sársaukalaust að setja það inn. Ég var beðin um að taka það fram,
að komið að framfæri að hér á eftir verður flutt 34. mál sem fjallar líka starfskostnað þar sem eru kynntar vissar breytingar. Þetta mál vist ekki komið inn í gáttina en það verið að kippa því í liðin og það verður komið inn í síðasta lagi hádegi. Ég hafði afskaplega gaman að heyra hempu vandamál presta. Hempan, það að endurnýta hempur vil ég meina að sé í fullu samræmi við umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar. Textiliðnaðurinn ekki sá umhverfisvænasti, þannig að þetta þannig ég held við séum bara í góðum málum þarna. En ég skil hins vegar vel að það ekki alltaf, það passi ekki allir í sömu klíkina. Þá ætla ég bara að vísa þessu áfram í aðra umræðu og nefndir. Þá fyrri umræðu lokið 7. mál og lagt til að málið fari til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt tækifærisgjafamerki, takk fyrir. Lagt til að málið fari í alla nefndir. Þeir sem geta samþykkt tækifærisgjafamerki, það samþykkt samhljóða. Og þá gerum við 5 mínútur kaffihlé aðeins svo við getum aðeins liðkað okkur.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 8. mál, tillaga til þingsályktunar og gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Það er fyrri umræða á þingskjali 8, flutt af forsætisnefnd og til máls tekur framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Ég ætla svo að biðja þið, okkur gengur mjög hægt á dagskrána og þurfum helst að nýta daginn vel að vera stuttorð og gagnorð þegar þið takið til máls. Já, ég skal taka þetta til mín og reyna að stytta mál mitt. Ég ætla ekki að lesa gjaldskrána. Þetta er gjaldskrá sem er eins og starfskostnaðurinn reiknaður upp. Við notum hins vegar við notum nýjar einingar, kirkjueiningu sem var veit ég hvort þið tókuð eftir því í 6. máli en þar var talað kirkjueiningu. Ég prentaði út málið á miðvikudaginn og var svo bent á að það voru villur í því sem við erum búin að breyta, en það ennþá er ein villa inni á blaðsíðu 3 er kirkjueiningin sögð 10.176 krónur. Hún á að vera 10.388 krónur. En tölurnar í gjaldskránni eru réttar. Við málið er það að bæta að á fundi Alþingis 30. júní síðastliðinn var samþykkt eftirfarandi heimild með leyfi forseta. Brýna nauðsyn ber til að kirkjuráði heimild á grundvelli 59. greinar að setja starfsreglur og gjaldskrá til bráðabirgða með samþykki forseta kirkjuþings. Skulu þær gilda til næsta fundar kirkjuþings, þó ekki lengur en 6 mánuði frá þeim degi að forseti kirkjuþings samþykkir þær. Starfsreglur og gjaldskrá skulu undirritar af forseta kirkjuráðs og forseta kirkjuþings og birtar með sama hætti og starfsreglur kirkjuþings. Ákvæði þetta fellur úr gildi 1. janúar 2021. Kirkjuráð nýtti þessa heimild á fundi sínum 23. júlí síðastliðnum og samþykkti gjaldskrána eins og hún er birt í þessari tillögu. Og þannig að það er eiginlega okkar að staðfesta þessa ákvörðun kirkjuráðs eða hafna. Ég legg til að málinu verði vísað til annarrar umræðu og eins og með önnur mál framtíðarnefndarinnar til umfjöllunar í öllum nefndum. Orðið er gefið laust og til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, ég styð þetta mál, þó ég sé algjörlega ósammála innihaldinu, en þá umræðu skulum við taka á öðrum vettvangi og þetta er eitt af þessum yfirfærslumálum sem við þurfum að taka fyrir og afgreiða og við skulum gera það hratt og vel. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og nema Steindór Haraldsson tekur til máls og síðan framsögumaður ef vill. Forseti, ég hef langar aðeins að benda á eitt sem að mikið hefur rætt. Ég tek undir mál síðasta ræðmanns að þetta er eins og við vitum, við þurfum að afgreiða þetta. Við getum haft einhverja skoðun á því hvað þarna stendur, en ég ætla bara að koma hérna upp og lýsa yfir óánægju minni með það sem ríkið gerði varðandi kirkjugarðana. Þjóðkirkjan sem slík var neydd til að taka þá að sér, þó svo að hún beri í raun ekki ábyrgð á þeim. Og ég bara ætla að lýsa óánægju minni með þetta. Takk fyrir. Þá tekur til máls framsögumaður ef vill. Hún vill það ekki, þannig að þá er fyrri umræðu lokið 8. mál á þingskjali 8 tillaga til þingsályktunar og gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu. Lagt er til að málið verði vísað til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt daggjörsvörgjamerki. Takk fyrir. Lagt er til að málið fari í alla nefndir þeir sem geta samþykkt daggjörsvörgjamerki. Takk fyrir. Fyrir tekið, já, áður en að ég tek fyrir næsta mál allir geta þess að mál númer 34 er komið inn í hólfinn til ykkar.
Fyrir tekið 9. mál, fyrir umræða á þingskjali 9. Tillaga á starfsreglum með breytingu á ýmsum starfsreglum kirkjuþings samkvæmt heimildum í lögum um stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar. Þetta er bandormur, fluttur af forsætisnefnd og framsögumaður er Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og tekur hún út í máls. Já, bandormur svokallaður, þetta er búið að vera mikil höfuðverk hjá mér hvernig er þægilegast að flytja þetta mál. Ég held að einfalda sé að treysta því að þið hafi lesið. Þetta er eitt af þeim verkefnum sem framtíðarnefndin fékk í hendur sér. Það var að fara yfir gildandi starfsreglur okkar með tilliti til þeirra lagabreytinga sem urðu í fyrsta lagi í desember síðastliðnum og svo aftur núna í júní sem að voru nú ekki eins viðamiklar þá eins og við héldum. Það sem að er kannski, hér er mikið verið að bara samræma orðalag starfsreglana við orðalag lagana eins og kemur fram á blaðsíðu 13 í greinagerðinni. Það er tekið til hvaða orð er að breytast, ég ætla ekki að telja þau upp. Það er verið að starfsreglur sem er að vísa í ákveðna sjóði, þá er verið að vísa í staðinn í fjárlög kirkjuþings eða fjárhagsáætlanir en í einhverjum tilvikum þótti réttara að setja inn, skipta alveg út ákveðnum ákvæðum og setja inn í ákvæði í heild sinni. Já, það er þarna reyndarkafli sem kemur aðeins inn á starfslok starfsmanna sem er þá nýtt, en þetta það kemur þarna inn nokkra nýja greinar sem eru vegna þessara lagabreytinga og vegna yfirfærslu starfsfólks frá ríki til þjóðkirkjunnar. Já, held að það er helst, bendur ykkur á að kíkja sérstaklega á einstaka greinatillögunar en það er farið sérstaklega í þær greinar sem er ekki einfallega orðabreytingar. Við vísum til, ég ætla að leggja málið bara, eins og segi, ég treysti því að þið hafi lesið það. Ég las saman og fleiri lásu saman starfsreglurnar og þessi lög, þannig að þetta eiga að vera réttar tilvísanir en endilega ef ykkur farið fram hjá okkur og þið hafið tekið eftir bendið okkur á og ég ætla að vísa þessu til annarar umræðu og allra nefnda. Þá er orðið laust 9. mál. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti, það er bara örstutt að eins og kemur fram í bréfi sem er þarna því að við aðgang að bréf til kirkjuþings og forseti myndi á í morgun, þá fjalla ég þar nokkur orðum embættið og allir geta að fara að lesa það allt upp hér, en ég er á móti því að orðið embætti sé allstaðar hreinsað út úr textum kirkjunnar. Prestar eru vígðir til embættis innan kirkjunnar og ég skil ekki af hverju þessi flótti er undan því að nota orðið embætti þó að prestar sé ekki embættismenn ríkisins. Þá bið ég bara nefndirnar svona aðeins ræði þetta, hvort að þetta sé algjörlega nauðsynlegt og af hverju þarf endilega að hreinsa þetta orð út úr öllum textum starfsreglur og lög kirkjunnar. Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, ég hvet þingmenn til þess að kynna sér þetta mál mjög vel. Þetta er þó nokkuð stórt mál
tekur á ýmsu sem að þurfti að taka á í framtíðarnefndinni, þessi bandormur, margar starfsreglur og svo framvegis. Það var tekist svolítið, það var mikið rætt þetta sem Gísli nefndi hérna áðan, starfsmann eða embættismann. Ég hef búin að mynda með skoðun þetta sjálfur. Það er mín skoðun að starf prests sé öðruvísi heldur en nokkuð annað starf í landinu. Og varla hægt að kalla það starf. Það er miklu meira en það. Og að kippa þessu í burtu, orðið embætti, tel ég að sé mjög varasamt. Að ganga á mörg hundruð ára eða jafnvel 1000 ára arfleifð og skilning á þessu embætti, prestsembættinu, og breyta því svona með einu pennastriki, held ég að sé mjög varhugavert. Og ég ekki að gera það. Það á minnst að gefa sér mikið meiri tíma og mikið meiri umræðu það þegar við tökum svona afdrifaríkar ákvarðanir. Auðvitað er það þannig að prestur sinnir sínu embætti sem er prestsembætti og er þá í raun starfsmaður síns embættis. Þeir sem eru prestar hérna inni minnst að kosti, þeir vita hverju þeir lofa við vígslu sína. Á að breyta vígslunni og sleppa orðinu embætti, prestsembætti þar. Þetta er miklu stærra mál heldur en bara það að þurrka þetta út. Og þetta er mjög varasamt og ég leggst persónulega mjög gegn því og bið ykkur að hugsa það mál mjög vel. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og síðan Kjartan Sigurjónsson. Og svo Hjalti Hugason. Forseti, já, ég tek undir með síðustu 2 ræðumönnum. Ég kann alveg ágætlega við þetta orð embætti og í vinnu sem að hefur átt sér stað síðustu mánuði þar sem að þessi umræða hefur mikil, þá hef ég lagt það inn að embætti, eins og við vitum öll, er í raun og veru bara þjónusta. Starf er í raun og veru líka þjónusta, en einhvern veginn þá hefur lögfræðin og ríkið einhvern veginn tekið yfir þetta orð, embætti. Við erum að breyta starfsreglum í það átt að tala preststarf og þá er raun og veru að gefa eftir að embætti, ambátt og þessi þjónustu vingill preststarfsins, hann víki. Þannig að við allavega, það er búið að leggja mikla vinnu í þetta og það er búin að ná einhverju sátt það að fara að tala preststarf og við erum orðin öll sem að þjónum sem prestar í kirkjunni orðin starfsfólk og erum að færa okkur í þá átt út úr þessum embættisskilningi, en af hverju ósköpunum getum við samt ekki haldið þessu orði embætti þó við breytum vísaninni í raun og veru nákvæmlega hvað það þýðir, hvað var það starfskjör og utanumhald einhver sjálfstæðs embættis. Þarna hefði ég viljað að við hefðum þor að segja að embætti á sér sína guðfræðilegu vinkla en ekki bara þessa lögfræðilegu sem að varð eiginlega ofan á þessi lögfræðilegi skilningur á orðinu embætti. Takk. Til máls tekur Kjartan Sigurjónsson og síðan Hjalti Hugason og þá Axel Arnarsson Jarðvík.
Forseti, ég stend hér upp til þess að lýsa andstöðuminni við það að fara að útrýma orðinu embætti. Það finnst mér alls ekki rétt og eins og fram hefur komið síðasti ræðumaður sagði þá þetta náttúrulega skylt orðinu ambátt og ambáttir voru að vísu sko ófrjálsir þjónar en enga síður þá og það ekkert búið að taka þetta út úr málinu þó að við myndum fara hætta við þetta hér. Þetta til dæmis í öllum svona leynireglum og svona, þetta allt saman embættismenn, meir og minna. Nei, mér finnst prestastéttin myndi setja mikið niður við það ef hún væri bara starfsmenn. Takk fyrir. Til máls tekur Hjalti Hugason og síðan Axel Árnason Njarðvík. Bara örstutt. Ég vona að orðið embætti komi til með að lifa áfram góðu lífi í kirkjulegu samhengi, einmitt þar sem það á við. Það að segja að prestar og þeir sem það á við komi áfram til með að vígjast til embættis, það að segja eins heilaga prédikunarembættis eða hvaða embættis sem það er. En svo förum við yfir úr, guðfræði textunum og yfir í annars konar texta, þar sem eru lög, til dæmis frá Íslenska ríkinu, og þar náttúrulega uppi ákveðin þróun sem tekur ekkert bara til presta, heldur líka annarra starfsstétta. Ég tók nú þátt í því að mín stétt, prófessorarnir, færðust úr því að vera embættismenn yfir í því að vera starfsmenn og þar var alveg sama umræðan og hér. Mönnum þótti þá verið að setja niður og það væri verið að gera lítið úr frelsi þeirra og hvað eina með því að breyta embættum þeirra í störf, ef við getum orðað þannig. En þetta raunverulega kannski bara lagatæknileg þróun sem við verðum að taka þátt í. Og gerir á engan hátt lítið úr henni guðfræðilegu merkingu orðsins í sjálfu sér. Þannig að kirkjan hlýtur að halda áfram að nota það orð þar sem það á við, en það kannski óþarfi að nota það í öllum mögulegum samsetningum eins og embættismaður. Þannig að ég vil bara taka það fram að þessi umræða embættið í þessu sambandi, það eiginlega ekki guðfræðileg umræða, heldur þetta svona meira lagatæknileg umræða. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, þetta eru margar blaðsíður af smá leiðréttingum hér og þar og orðalagsbreytingum og maður þarf að vanda sig og eins og til dæmis þegar ég var að benda á R-ið og ég hafði lesið texta þannig að kirkjan ætlaði að hætta að borga tryggingagjaldið. En þegar textin var að segja mér það að kirkjuþing telur ástæðulaust að nefna það í starfsreglum að kirkjan ætla að fara landslögum. Svona getur einn misskilningur hjá einum orðið að kannski sameiginlegu misskilningi fleira. Ég vil halda í þetta orð embætti, kannski takt við það sem Hjalti var að segja, sums staðar á það við og annars staðar ekki, og kannski á það vel við á mörgum stöðum þessum breytingum þar sem við erum strekað út. Það nú þannig að á hátíðisdegi þá segir biskupinn við NN: ég afhendi þér hið heilaga prests- og prédikunar embætti. Að prédika Guðs orð til iðrunar, afturhvarfs og hjálpræðis. Við reyndar kannski ættum að sinna því betur, þetta með iðrunum afturhvarfið. Að veita heilög sakramenti, skírnar og kvöldmáltíðar. Að hlýða skriftum og boða í Jesú nafni fyrirgefningu syndanna. Og svo beðið. Biskupinn segir: almáttugur Guð, nokkur orð. Við biðjum þig að gefa kirkju þinni trú að þjóna eftir vilja þínum. Þetta er þetta svona orðapar bæði þjónusta þarna og embætti.
Og svo var ég að googla hérna embætti á biblíuappinu þar sem ég tók við mínu fyrra embætti en hinn var hengdur, segir þarna í einum staðnum. Þannig að þetta er við dauðans alvara mála að halda embættinu. Takk. Til máls tekur Guðmundur Þór Guðmundsson. Já, forseti, mér var sýnt að traust að taka sæti í þessari framtíðanefnd og ber því ábyrgð á þessu máli eins og öðrum. Það var mikil umræða þetta í nefndinni og til að skýra aðeins hvað býr að baki hjá þeim sem vildu draga úr þessari orðnotkun, þá held ég allavega og ég held fleiri að í huga flestra þýði þetta 19. aldar yfirstétt að vera embættismaður. Þó að ég viti vel að skilningur, guðfræðilegur skilningur á þessu kann að vera allt annar og ég veit vel að orðið embætti dregið af orðinu ambátt. En ef að þau farið út í þjóðfélagið og fólk spurt hvað er embættismaður? Það er einhver valdsmaður ríkisins sem hefur vald yfir öðru fólki jafnvel. Ég er búin að hlusta á þessu umræðu og kannski ekki væri möguleiki að koma orðinu henni og heilaga embætti inn í einhverjar starfsreglur presta á 1 að 2 stöðum. Það var hins vegar lögð rík áhersla á það í starfi nefndarinnar að útrýma málfari sem að vísar til kyns. Þess vegna er ekki, vonandi hefur okkur tekist vel upp þar að hætta að tala starfsmann, við tölum starfsfólk, starfslið og svo framvegis. Og það þýðir þá í mínu skilningi, og þetta er byggt meðal annars á jafnréttisstefnu kirkjunnar, að það er dálítið erfitt allavega að tala embættismann. Og mér fannst allavega hafi ég skilið Dr. Hjalta Hugason rétt, þá fannst mér hann vera að tala frekar á þau nótum að ræðum embætti einhver staðar en ekki embættismenn endilega. Svo skemmtilega til að fættist einhver staðar til að gera málamiðlun þetta ef við viljum endilega tala embættismenn og þá verður það að vera embættiskraftur eins og starfskraftur. Svo ég legg það bara fram til umhugsunar. Takk. Fleiri hafa ekki, já, Gísli Gunnarsson, tekur til máls. Forseti, þetta verður nú rætt í nefndunum, en ég vil bara taka það fram að ég er ekkert að tala það að orðið embættismaður þurfi að hanga inni, alls ekki. Ég er hins vegar að tala að orðið embætti mætti einhvers dag koma fram og spurningum svona orð sem eru tengd við embætti, margs konar orð sem við notum tengd embættinu og svo kemur eitthvað annað orð á eftir. Það mætti hugsa það en í sjálfu sér skil vel það að við erum ekki viljum ekki vera upphefja okkur sem einhverja embættismenn ef fólki skilur orðið embætti þannig að sé einhver upphefð í því. Þannig bara til að leiðrétta misskilning þá er orðið embættismaður má alveg fara út mín vegna. Þá tekur framsögumaður til máls Anna Guðrún Sigmundsdóttir. Takk fyrir. Ég var að reyna að leita að setningu sem við skildum eftir í þeim tillögum á breytingum til þjóðkirkjulaga sem við gerðum á þinginu hér 2019. Haustið 2019. Þá héldum við inni setningunni í þjóðkirkjulagunum að prestar vígjast til, og það er aðstoð frá prestunum. Já. Og því að okkur fannst það vera nauðsynlegt að hafa það inni, það fór út í ykkur orðaðarhreinsun niður í ráðuneyti, en það má að sjálfsögðu halda inni eins og kom fram í máli einhvers í ráðuneytinu einhver tíma hann sagði kannski þið stjórnum sem sjálf. Þannig að nú ræðum við þetta bara í nefndum og stjórnum sem sjálf hvað við höfum okkar starfsreglum. Takk. Þá er fyrri umræðu lokið 9. mál og lagt til að málið fari í síðari umræðu þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölugjafmerki. Takk fyrir. Lagt til að málið fari í alla nefndir þeir sem geta samþykkt daggjörðsvölugjafmerki. Takk fyrir.
Þá er fyrir tekið 10. mál til fyrri umræðu, tillaga af starfsreglum breyting á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði númer 1026 frá 2007, það Hvanneyri Reykholt. Það flutt af biskup Íslands og framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég legg fram tillögu sem forseti kynnti hér. Með nafni, 1. greinin, eftirfarandi breytinga verða 12. grein starfsreglana. Lagt til að Hvanneyrar og Reykholts prestakall Vesturlandsprófastsdæmi sameinist í eitt nýtt prestakall, Reykholts prestakall. Og starfsreglur þessar eru settar með heimild í 50. grein, samanber 50. grein laga stöðustjórn og staðsætti þjóðkirkjunnar. Biskupsfundur ákvað á fundi sínum 10. ágúst síðastliðinn að leggja til við kirkjuþing að Hvanneyrar og Reykholts prestakall sameinuðust í eitt nýtt prestakall, Reykholts prestakall, og þar starfi einn prestur, sóknarprestur. Í vísitarsíu fyrr á þessu ári þá kynnti ég þetta bæði fyrir sóknum í Hvanneyri prestakalli og Reykholts prestakalli, en fyrir 2 árum var send tillaga að Borgarfjörðurinn sameinaðist í eitt prestakall. Og heimamenn tóku því ekki vel að svo stöddu þá, en núna eru sóknirnar á því að sameinast í eitt prestakall og inn í gagnaherbyggi eiga að vera bréf sem að staðfesta það sem ég er að segja hér þeirra vilja. Það er sennilega ekki inn í gagnaherbygginu komin bréf sem prófastur sendi núna í gær eða fyrradag að fitjasókn, forsvarsmaður fitjasóknar væri líka þessu sammála. Er það komið líka, já. En ég ætla að vekja athygli ykkar á þessu síðustu setningunni hér. Gert er ráð fyrir að afgreiða tillöguna á framhaldskirkjuþingi 2021. Það er vegna þess að héraðsfundur Vesturlandsprófastsdæmis fyrir árið 2020 á eftir að fara fram, hann fer fram 4. október. Og það hefur verið svona talað það að tillagan er ekki afgreidd á kirkjuþingi fyrir en eftir þann fund. Þrátt fyrir það að það væru allir sammála þetta sem máli varðar. Og ég vísa þessu þá til annar umræðu og legg til þetta fara í löggjafarnefnd. Orðið er laust. Steindór Haraldsson tekur til máls og síðan Guðlaugur Óskarsson. Forseti, ég lýsi ánægju minni með þessa tillögu og veit að þarna þessar sóknir eru sammála þetta og vilja þetta. En þetta er ánægilegt, en ég sé nú ekki annað en að það ef að verði þing aftur í nóvember þá sé hægt að klára þetta. Ég ætla að spyrja aðeins út í, að því ég veit það ekki, en ég veit af því að það er einhver áhöld Gilsbakkasókn líka þarna. Er hún komin inn í Reykholt, kannski veit Guðlaugur það, ég veit það ekki. Ég ætla að spyrja það. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson. Forseti, ég fagna í rauninni þessari tillögu. Ég veit að það hefur verið unnið að því núna undanfarið missir að finna eitthvað farveg fyrir það að áfram yrði prestur í uppsveitum og prestakall í uppsveitum Borgarfjarðar. Og mig langar hins vegar að koma því á framfæri, þó ég viti það að þetta eigi að þurfa að bíða héraðsfundar sem verður í byrjun október, að það verði gengið þannig frá málinu þegar það kemur til umræðu á aukaþinginu okkar í nóvember, að
þessi sameining eigi sér stað áður en prestur lætur á starfi þjónandi prestur sem í Reykholti núna og þjónar jafnframt Hvanneyri. Þannig að þegar að auglýst verður eftir nýjum presti, þá viti hann eftir hverju að sækjast. Það verði sem sagt gengi frá sameiningunni áður en nýtt prestakall auglýst. Varðandi fyrirspurn Steindórs er það að segja að þetta í farvegi eins og sagt það hefur komið fram óskir það að frá Gilsbekkingum eða Hvítsýingum að sameinast Reykholtssókn og það fer fyrir héraðsfund líka. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og gef ég þá ef að framsögumaður ef að Agnes Sigurðardóttir vill bregðast við því sem fram hefur komið, það ekki. Þannig þá fyrri umræðu lokið 10. mál á þingskjali 10 og það lagt til að það fari í löggjafarnefnd og þeir sem geta samþykkt að máli fari í síðari umræðu gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir og að máli fari til löggjafarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Fyrir tekið 11. mál. Tillaga starfsreglum breytingu á starfsreglum skipulag kirkjunnar í héraði, nr. 1026 frá 2007 með síðari breytingum, það eru sóknarmörk. Flutt af biskup Íslands, það á þingskjali 11 og framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún nú til máls. Forseti, hér þessi tillaga lögð fram að breytinga verði á 12. grein starfsreglana að lögbýlin Auðsholt 1, 2, 3, 4 og 5 sem nú tilheyra Skálholtssókn í Skálholtsprestakalli tilheyra eftirleiðis Hrepphólasókn í Hraunaprestakalli og felst í þessu breyting sóknamarka milli téðra sókna og prestakalla. Og svo önnur greinin hefðbundin, starfsreglur þessar eru settar með heimild í 50. grein samanber 59. greins laga stöðustjórn og starfshætti. Þessi bæir njóta núna þjónustu frá Hrepphólasókn og sóknaprestinum í Hraunaprestakalli. Þetta arfur frá gamalli tíð þegar áru voru óbrúaðar og þá tilheyrir þetta Skálholti. Það fylgja gögnin í gagnaherbyggi sem fylgja þessari tillögu bæði frá aðalsafnafundi Hrepphólasóknar og uppdrættir frá Sigurgeir sem liggja þar inni og skýra þetta mál. Hins vegar vil ég segja það að ég ætla hérna á seinna blaðinu einstök ákvæði tillögunar aðra grein. Lagt til að tillagan ef samþykkt verður öðlist gildi 30. nóvember í samræmi við ábendinga þjóðskrár á sínum tíma þessa dagsetningu í gildistöku sem fylgt hefur verið undanfarin ár. Svo dagsetning miðast við að öll ráðstöfun sóknargjalda og réttindi sóknarmanna miðast við 1. desember ár hvert. Því eðlilegt að gildistakan miðist við þennan dag. Það nú þannig að þetta skrifað fyrir nokkrum dögum og í gær fékk ég beiðni það að þetta yrði ekki afgreitt svona hratt á kirkjuþinginu vegna þess að það væri ekki búið að kynna þetta og það að segja vígslubiskupinn í umdæminu sem að þjóna núna á embætta og ekki hér akkurat núna. Hann fékk þessi boð að þetta yrði ekki afgreitt sem sagt núna í þessari lotu þingsins vegna þess að það von á fleiri gögnum málið. En engu að síður þá það lagt fram hér og það mín tillaga að þetta fari í aðra umræðu og fjárhagsnefndina af því hér
svolítið fjármál að ræða. Það er að segja eins og stendur hérna ráðstöfun sóknargjald og réttindi sóknarmanna sem miðast til 1. desember. Þess vegna leggjum til að fara í fjárhagsnefnd en að þetta verði sem sagt ekki afgreitt til endanlegrar afgreiðslu hér í þessari lotu þingsins. Takk. Orðið er laust ef einhver vill taka til máls. Svo er ekki, þannig að þá er fyrri umræðu lokið 11. mál á þingskjali 11. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt tækjur, svo vil ekki að merki takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða. Lagt er til að máli fari til fjárhagsnefndar þeir sem geta samþykkt tækjur, svo vil ekki að merki takk fyrir. Þá ætla ég að biðja fyrsta varaforseta að taka við. Tekið er til umræðu 12. mál, tillaga starfsreglum breytingar á starfsreglum þingsköp kirkjuþings, flutt af forsætisnefnd og framsögumaður Drífa Hjartardóttir. Forseti, það liggur hér fyrir tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum þingsköp kirkjuþings, nr. 949 frá 2009 með síðari breytingum. Og ég ætla bara að taka það fram að í gagnaherbygginu og trúlega getur Herma setta upp að skrifstofustjóri kirkjuþings Ragnhildur Benediktsdóttir er búin að fella inn alla breytingarnar þannig að þið getið séð þær. Þannig er þetta 1. grein við 7. grein starfsreglana bætist ný málsgrein sem orðast svo. Við birtingu starfsreglna og ályktana kirkjuþings má ekkert undanfella sem þar á að standa og fram hefur komið á þinginu og hljóðupptaka ber með sér. Engar efnisbreytingar má gera nema leiðrétta þurfi auðsæjar og sannarlegar villur sem teljast sjálfsögð leiðrétting. 2. grein, eftirfarandi breyting verður 8. grein starfsreglana. A. Á eftir 1. málslið 2. málsgreinar kemur nýr málsliður sem orðast svo. Forsætisnefnd skal við tillögugerð sína gæta þess að fylgt sé jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar. B. Við 3. málsgrein bætist nýr málsliður sem orðast svo. Telji forsætisnefnd að breytingartillaga kunni að leiða til niðurstöðu sem andstæð er jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar skal forsætisnefnd skýra kirkjuþingi frá þeirri niðurstöðu sinni áður en gengið er til atkvæðagreiðslu. 3. grein, við 10. grein starfsreglana bætist ný málsgrein sem orðast svo. Heimilt er forseta kirkjuþings mæli engin kirkjuþingsfulltrúi gegn því að ákveða þingmál megi afgreiða með einni umræðu og án umfjöllunar fastanefndar kirkjuþings. Skal forseti kynna þá tillögu að ákvörðun svo skjótt sem kostur er og áður en umræðu þingmálið hefst. Heimilt er kirkjuþingsfulltrúum að óska umfjöllunar fastanefndar kirkjuþings og seinni umræðu málið allt fram til þess að forseti lýsir umræðu mál lokið. 4. grein, eftirfarandi breytingar verði á 12. grein starfsreglnanna. Við 3. málslið 2. málsgreinar bætast við orðin nema annars sé ákveðið í öðrum starfsreglum kirkjuþings. B. Við 4. málsgrein bætist nýr málsliður sem orðast svo. Jafnframt skal þess gæta að hafa hliðsjón af jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar svo að þeirri jafnréttisviðmiða sem kirkjan vill byggja á, svo sem jafnræðis kynslóða og þátttöku fulltrúa frá öllum landshlutum. Í 5. grein, í stað orðsins kirkjumálasjóður í 3. málslið 1. málsgreina 14. greina starfsreglna kemur þjóðkirkjan biskupsstofa. Í 7. grein, við 15. grein starfsreglana bætist ný málsgrein sem orðast svo. Ef efni þingmáls getur að einhverju leyti varða jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar skal þess geti í greinagerð og jafnframt hvernig tryggð skuli að jafnréttisstefnunni verði fylgt í hvívetna. Forsætisnefnd fer yfir hvert mál með hliðsjón af því samanber 17. grein starfsreglna þessara. 7. grein, við 21. grein starfsreglnanna bætist ný málsgrein sem orðast svo. Leggi fastanefnd meiri hluta eða minni hluta
Minni hluti til breytingar á þingmáli sem gæti varða jafnréttisstefnu þjóðkirkjunnar skal gerð grein fyrir því í nefndaráliti hvernig jafnréttisstefnunni verði fylgt. Forsætisnefnd fer yfir þær breytingatillögur og kynnir kirkjuþingi ef þurfa þykir álit sitt á því sem betur mætti fara. 8. grein við 22. grein starfsreglnanna bætist ný málsgrein sem orðar svo. Heimilt forsætisnefnd að ákveða að störf kirkjuþings fari fram með fjarfundabúnaði þegar sérstakar aðstæður krefja þess. Forseta kirkjuþings heimilt að samþykkja að einstakir kirkjuþingsfulltrúar sem þess óska geti tekið þátt í störfum þingsins með notkun fjarfundabúnaðar, kosið og greitt atkvæði með handaruppréttingu eða rafrænum hætti. Þetta erum við reynda búin að gera núna á þessu kirkjuþingi í fyrsta sinn. Við erum með 3 fulltrúa fyrir austan og þannig að þetta hefur bara gefist vel. 9. grein. Við fyrri málsgrein 23. grein starfsreglnanna bætist nýr málsliður sem orðar svo. Starfi kirkjuþing með notkun fjarfundabúnaðar fara kosninga fram með rafrænum hætti. 10. grein. Eftirfarandi breytingar verða 33. grein starfsreglnanna. A. Við 1. málsgrein bætist nýr málsliður sem orðar svo. Starfi kirkjuþing með notkun fjarfundabúnaðar fara atkvæðagreiðslur fram með handaruppréttingu eða með rafrænum hætti. 11. grein. Við greinina bætast 2 nýjar málsgreinar sem orðar svo. Kirkjuþingsfulltrúar skulu í störfum sínu fylgja ákvæðum öðrum kafla stjórnsýslulaga númer 37 frá 1993 með síðari breytingum sérstakt hæfi eins og við getur átt. Forsætisnefnd gæti þess að fulltrúi eða fulltrúar sem kunna að vera vanhæfir til meðferðar tiltekins þingmáls víki sæti. Þetta gildir þó ekki ef það leiðir til þess að kirkjuþing verði ekki ályktunarhæft. Skulu þá allir kirkjuþingsfulltrúar taka ákvörðun hæfi kirkjuþingsfulltrúa þeirra sem í hlut eiga. Þrátt fyrir ákvæði annarra málsgreinar kirkjuþing ályktunarfært þó fleiri en 1/3 kirkjuþingsfulltrúa víki sæti. 12. grein. Við 2. málsgrein 35. grein starfsreglnanna bætist nýr málsliður sem orðast svo. Heimilt að fresta afgreiðslu máls úr þingnefnd og seinni umræðu til næsta kirkjuþings á eftir. 13. grein. Starfsreglur þessar sem settar eru samkvæmt heimild í 59. grein laga stöðu stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum og öðlast gildi við birtingu. Ég ætla ekki að fara yfir greinagerðina, þið eru trúlega búin að fara yfir hana öll, þannig að ég legg til að máli fari til síðari umræðu og til löggjafarnefndar. Þakka fyrir. Orðið laust. Arna Grétarsdóttir. Já, forseti, þetta eru bara ljómandi góðar starfsreglur og bara að það er virkilega vel unnið, en það í 10. greininni þar sem ég algjörlega ósammála því að það sé nokkuð tíman gefur undantekninga á því að mál fari í 2 umferðir. Fari í 2 umræður og inn í nefndir. Að það sé mögulega einhvað mál sem getur farið í eina umferð og ekki til umræðu í nefndum finnst mér óhugsandi. Og ég þarf ekkert að segja meir það. Takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Axel Árnason, Njarðvík, gjörðu svo vel. Forseti, ég nú ekki með sjálfa tillöguna heldur þetta fylgiskjal sem rauðleitra líka. Það sem segir að heimilt að fresta afgreiðslu máls úr þingnefnd og seinni umræðu til næsta kirkjuþings á eftir. Ég á móti þessu. Ég held að það sé farsælla annaðhvort að hafna máli eða samþykkja en ekki geyma. Ég hef oft heyrt það að það sé gott að mál þroskist í nefnd, en væntanlega eiga mál að vera
fullþroskuð þegar lögð eru fram og þá á kirkjuþing í raun og veru að samþykkja eða hafna eða gera breytingu á, en að geyma finnst mér ekki rétt að gera. Mér finnst að vera vott einhvers konar fælni eða ótta við að segja nei, reyna að laga hlutin á meðan. Ég held að það sé ástæðulaust, því að ef málið er þannig að það þurfa að laga það, þá bara á að koma með nýtt mál að ári eða næsta kirkjuþingi. Það er kannski, þetta ber kannski óma því að vera hræddur að segja nei við einhverju vitleysu til dæmis. Segja bara nei, takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Steindór, fyrirgefðu, Steindór, þú varst búin að biðja orðið, biðja afsökunar. Forseti, ég styði nú þessa tillögu svona vissulega og hún kemur svo til umræðu í nefnd og það má vera að það geti einhverjum breytingum, ég veit það ekki. Það geta komið mál varðandi eina umræðu, sko, auðvitað er þetta sérstakt, en það geta verið mál þess eðlis sem að þurfa, allir eru sammála jafnvel og þurfa ekki umræður og við þurfum að vera kannski svolítið sveigjanleg, ég veit það ekki, það þarf sjálfsagt að setja einhverjar skýringar betur á þetta. En ég kom nú ekki út af því, ég kom út af 5. greininni. Sko, ég legg bara hreinlega til að við tökum á því hérna á þinginu og ég held að við verðum að gera það þó það sé ekki beint mál það. Það er það orð sem sett var á kirkjumálasjóð eða á kirkjuna, þjóðkirkjan biskupsstofa. Þetta hefur aldrei verið samþykkt eða tekið fyrir hérna. Nú ætlum ég ekki að tjá mig það hvort að mér finnst það gott orð eða ekki gott orð eða hvort það eigi að vera svona einhvern veginn öðruvísi. Mér finnst ekki ganga að það sé sett orð ég veit ekki alveg hvað þjóðkirkjan biskupsstofa stendur fyrir, en sé sett svona orðin yfirstjórn kirkjunar eða hvað sem er, án þess að það fái umræðu hérna á þinginu og að það sé samþykkt. Ég vildi bara koma hérna upp til þess að það sé pottþétt hver mín skoðun er á því. Ég vil að þetta verði tekið fyrir og rætt. Takk fyrir. Takk fyrir. Næst tekur til máls Hjalti Hugason. Forseti, vegna þess aðeins hefur verið talað gegn 2 ágætum tillögum þarna ég var að segja, einföldun málsmeðferða á kirkjuþinginu, þá vil ég nú biðja fólk að skoða tillögurnar mjög vel. Í mínum huga er þetta nú þannig að þetta er nú gert til þess að geta nýtt tíman betur, það er að segja ef er fullkomin samstaða mál í fyrstu umræðu, þá er það spurning, er það ekki fullmikill ritualismi ef það þarf að keyra það í gegnum 2 umræður bara vegna þess að þingsköpin heimila ekki annað. Og eins er það með mál sem gætu verið þannig að þau væru mjög góð og gild og menn væru komnir mjög langt með afgreiðslu máls, en það vinnst ekki tími á yfirstandandi þingi, þá er svolítið ömurlegt ef að málin geta ekki fengið að lifa til næsta kirkjuþings og þurfa að endurvekja þau alveg upp á nýtt. Þannig að það er gríðarlega mikill öryggisventill í þessum tillögum, það er að segja, það þarf ekki nema 1 atkvæði á móti, þá er þetta ekki gert. Þannig að með þessum umbúnaði þá finnast mér þetta mjög athyglisverða tillögur og menn ættu að hika við svona að fella þar allavega án mjög góðrar athugunar. Næstu tekur til máls Stefán Magnússon.
Forseti, hér á ferðinni ágætis tillögur og ég sé heldur ekkert að því að mál séu færð milli þinga í einhverjum tilteknum undantekningum tilfellum. Við getum séð fyrir okkur að það sé tekið inn mál á marsþingi með afbrigðum og það þurfi meiri vinnslu heldur en hægt að framkvæma á kannski þeirri helgi. Máli liggur þá í nefnd fram að þingi haustið eftir og kemur þá ágætlega þroskað til afgreiðslu og ég held að þetta sé skynsamlegt heldur en að máli komi ekkert fram eða sé fellt og þurfa að koma aftur fram haustið og þurfa þá tiltekna vinnslu í fastanefnd sem síðan tekur tíma og við erum þá búin að eyða mörgum mánuðum sem við hefðum getað sparað okkur. Mér finnst líka reyndar þetta að nýta þarna jafnréttisstefnu þarna inn. Mér finnst það svolítið ankannalegt. Þjóðkirkjan hefur jafnréttisstefnu og við reynum að fara eftir henni. Við höfum ýmsar aðrar stefnu líka, ef við þá ekki að nýta þeim þarna líka, sko. Ég held ekki, sko. Við skulum bara sleppa þeim öllum í sjálfu sér, sko, og við eigum að hafa þetta hugfast þegar við erum að vinna hérna, að það eru tilteknar stefnur í gangi og gæta fjárhagsáætlun og allt þetta. Og mér finnst það skjóta svolítið skokku við að nýta jafnréttisstefnunni þarna inn svo ágætt sem hún er. Næsti tekur til máls Guðlaugur Óskarsson. Forseti, ég vil að það sé hægt að fresta afgreiðslu máls eða meðferð til aukaþings þegar það á við af sömu ástæðu og Stefán var að tala um. En nú er annað. Það liggur fyrir núna að við þurfum að koma fram með mál með innan ákveðna tímamarka ef að leggja fyrir þingið. Og þá fór ég allt í einu að hugsa, það sem við gerðum í gær, það kom allt í einu fram hugmynd og tillaga að yfirlýsingu sem var samþykkt, rædd og samþykkt, nánast saumuð á tjaldinu og samþykkt og send fjölmiðlum. Þurfum við að hafa inn í þessum reglum heimild til þess að mega taka fyrir svona mál eða mál þessa eðlis án þess að þau hafi komið fram með þessu, innan þessa tímaramma sem að gefin almenna tímaramma. Ég veit það ekki, en ég tek undir það líka í lokin að ef mál svo kýrskýrt og allir sammálum að þá sé það ekki rétt að taka tíma frá öðrum málum með því að fara með það í nefndir og 2 umræður. Takk. Næst tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ég styð allt sem myndi gera þingið svona skilvirkara og markvissara og bara þannig að gangi vel og snurðulaust fyrir sig og
En það er svo mikið efni sem að verið að fjallum á þessum fáu dögum að þið sjáu það að það má ekki mikið út að bera, það er allt komið í höng kannski. En síðan kannski fundist mér vanta að það sé hægt að hafa önnur mál. Ég held að sé rétt hjá mér að það er ekki hægt að hafa önnur mál. Oft enda svona þingar það ekki á að það er boðið upp á önnur mál og þá geti það verið það sem einhverjum dettur í hug. Á þeirri stundu það geti hafa komið upp einhver ákveðnar aðstæður bara síðustu daga, aldeilis veður válind stundum í heiminum og sem að, já, einhver geti vilja taka upp undir önnur mál. Þannig ég held kannski ef það væri hægt að skoða það, þá væri það flott. En ég er líka alveg sammála því ef það náttúrulega er 100% einhugur í einhverju máli, það geti, ég myndi eftir ekki hug hvernig tegundamál það væri, en þá er kannski alveg óþarfi að vísa því til annar umræðu. Það er bara til þess að tefja málið eða tefja nefndirnar. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Þá ætla ég að bjóða framsögumanni að taka til máls, Drífa Hjartardóttir. Já, forseti, takk fyrir þessar góðu umræðu og bara varðandi 3. greinina að þá með eina umferð, þá gerðum við það nú reyndar í gær að við vorum með ályktun frá kirkjuþingi sem að hefði verið orðin eiginlega ónýtt ef að hún hefði átt að fara í nefndir og yrði ekki afgreidd fyrr en á þriðjudag. Það varð að bregðast við strax. Og það hreyfði því engin mótmælum, þannig að við gerðum það þó að það sé ekki í þingsköpum að það sé heimilt. En það er svona, ef að upp á koma svona atriði að það þarf að bregðast við, að þá er það mjög gott að það ef að allur þingheimur er sammála. En það er líka varnagli í þessu, það þarf ekki nema einn til að mótmæla og þá fer það í þingnefndir. Og varðandi það sem Kolbrún Baldursdóttir var að segja önnur mál, að þá held ég að það sé bara mikið betra að vera með svona þingfund eins og við vorum með á föstudaginn. Og síðan hefur mér líka stundum dottið í hug því að það sé hægt að vera með eitthvað fyrirspurnatíma til þá bæði ekki bara biskups og kirkjuráðs heldur líka til formanna nefnda. Og það gæti orðið svolítið skemmtileg bara umræða kannski í klukkutíma eða svo. Og þetta er svona það sem að ég hef verið að hugsa og mér fannst til dæmis bara föstudagurinn gera okkur mjög gott þar sem við gátum talað saman eins og við værum á einum nefndarfundi sem að var lokaður fjölmiðlum og ég held að það hafi bæði hjálpað okkur að ræða málin og líka bara svolítið að kynnast hvert öðru því að það voru svo margir sem tóku til máls, það voru 22 ræðumenn og sem var aldeilis frábært. En ég ætla bara ekki að nefndin fer bara vel yfir þetta og vonandi kemur bara gott út úr því svo bara við óskum öll eftir að það geri. Þá ætla ég að leggja til að tillaga starfsreglum breytingar og starfsreglum þingsköp kirkjuþings verði vísað til annarar umræðu þeir sem að samþykkja það gefamerki. Er einhver á móti? Þá telst það samþykkt og að reglunum verði vísað í löggjafarnefnd. Þeir sem að samþykkja það gefamerki. Er einhver á móti? 2 á móti en meiri hlutin með því þannig að það er samþykkt. Við tökum núna matarhlé.
Fundi er framhaldið og fyrir tekið 13. mál á þingskjali 13 til fyrri umræðu. Tillaga til þingsályktunar kaup og sölu fasteigna flutt af kirkjuráði, framsögumaður Stefán Magnússon og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér 13. mál. Tillaga til þingsályktunar kaup og sölu fasteigna. Þetta er þetta hefðbundna að afla sölu heimildar kirkjuþings sem nota bene sölu heimild en sjálfur sér ekkert annað á þessu stigi. Og tillagan er þannig, kirkjuþing Þetta stendur nú svolítið í mér. Kirkjuþing 2020 ger ég ráð fyrir þetta að vera heimilar sölu eftirtalinna fasteignar í eigu þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Það í Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastsdæmi og er að ræða Syðra Laugaland og Brúnir sem eru samliggjandi jarðir. Heimildarákvæði sölu gildir fram að kirkjuþingi 2022. Nú okkur til upprifjunar þá var á síðasta þingi þá samþykkti kirkjuþing að fella niður skylda til að leggja fram prestbústað og þar með fellur niður búsetuskyldan einnig og í framhaldi að því rétt talið að óska eftir heimild kirkjuþings til sölu jarðarinnar. Þetta er ekki jörð sem í sjálfu sér í kirkjulegu tilgangi. Það er ekki kirkja þarna og það er ekki, þetta bara hefur verið jörð með aðsetri prests en ekki kirkjujörðum heimskilningi. Nú og heimildin gildir jafnframt fyrir jörðina Brúnir sem aðliggjandi. Og ég legg til að þetta fari í fjárhagsnefnd og aðra umræðu. Þá orðið laust 13. mál til málstöku Gísli Gunnarsson og síðan Þuríður Víum. Forseti, yfirleitt það þannig á kirkjuþingi að það lagður fram listi eignir sem gefin söluheimild fyrir og þessi listi yfirleitt endurskoðaður á hverju kirkjuþingi. Við erum með lista í gildi frá því í fyrra og þar sem eru heimildarákvæði þessa sölu fram að kirkjuþingi 2021. Mér hefði þótt eðlilegra að listin allur lagður fram og þá væri Laugalandi bætt þar við og þá höfum við það meira vitum við betur hvað til umræðu. Reyndar nú á listanum núna sem í gildi bæði Hraungerði og Laugaveg 31 þannig að ég reikna með að það verði mjög fljótlega þá tekið út af listanum en það eru nokkrar aðrar eignir þarna inni og eðlilegt að þessi listi yrðu uppfærður og lagður þannig fram hér heldur en að veri tekið svona eitt mál út úr. Svo spurning það hvort að við eigum að vera að selja jarðir nema það nauðsynlega þurfi og það séu okkur kostnaðarsamar. Ég ekki viss að það sé svo í þessu tilfelli
Og svo aðeins skildi ég betur núna hvað Steindór hefur verið að tala þetta með þjóðkirkjan Biskupsstofa. Mér fannst dálítið skrítið að lesa allt í einu sko að Laugaland væri eign þjóðkirkju Biskupsstofu. En svona ég bara meldi þetta því þetta nýtt svona, hvort að þetta sé rétti mitt að segja þetta svona eða hvernig þetta kom til. Ég hugsa að Guðmundur Þór sé nú geti útskýrt það og fleiri jafnvel. En þetta kannski einhver niðurstað sem framtíðarnefndin hefur komið í stað og maður fær örugglega að vita það í nefndastarfinu. Takk. Til máls tekur Þuríður Víum Árnadóttir. Forseti, mér langaði bara aðeins að koma hérna upp og útskýra ákveðið atriði eða kannski óska eftir skýringum. En kirkjuþingsmenn fengu sent bréf fyrir þingi frá sóknarnefnd Skeggjastaðasóknar þar sem þau vitnuðu í fund kirkjuráðs þar sem að því var beint til kirkjuþings að samþykkja söluheimild á jörðinni Skeggjastöðum og í þessu bréfi voru þau að óska eftir að kirkjuþing samþykti það ekki í ljósi aðstæðna sem voru útskýrð í bréfinu. Sko ég var ekki á þinginu í fyrra og hvorki ég sem sóknarprestur þarna né sóknarnefndin eða ábúendur á Skeggjastöðum höfðu verið upplýst að þetta mál hefði þegar verið samþykkt á þinginu í fyrra. En það var að minnsta kosti ekki tekið fyrir á framhaldsþinginu núna eins og við heldum að það yrði gert. Við heldum að því hefði verið frestað og það ætti að taka það fyrir núna. Og ég bara svona velta fyrir mér vinnubröðunum. Er það alveg eðlilegt að það sé verið að samþykkja söluheimild á jörðum og fasteignum án þess að upplýsa fólki á staðnum það? Eitt símtal hefði verið alveg nóg. Eða við allavega, þau að minnsta kosti upplýðu þetta svona. Og ég gerir mér alveg grein fyrir því að söluheimild ekki það sama og sala en þetta þýðir samt óvissa og óþægindi fyrir þau. En ég veit ekkert hvort að þetta sé staðan með Laugaland og ég held reyndar ekki en ég vildi bara benda á þetta og kannski hjálpa fólki að skilja þetta bréf sem að barst hérna fyrir þingið og ánáttúrulega ekki við lengur þá. Takk. Ég hef ekki tekið eftir, Axel Árnason Njarðvík tekur til máls. Forseti, bara örfá orð. Brúnir eina af þessum eignum sem ég held að við höfum ekkert vitað við áttum einu sinni. Það liggur fyrir nokkru mál á þessu þingi sem snúa fasteignum. Mín orð til ykkar eru þau að við förum afskaplega varlega í það að losa fasteignir kirkjunar. Þetta ákveðin arfur sem við fáum í hendur til að væntanlega til þess að reka eða starfrækja kirkjulandinu. Kannski ekki rétt orðalag en fara varlega, þetta er höfuðstóll og það hefur verið kannski tilhneiging að ganga á höfuðstól þegar illa gengur í staðinn fyrir að laga rekstur að tekjum. Ef maður lítur til Bretadrottningar þá virðist auður hennar felast í jarðeignum og ef maður lítur til sögunar þá hefur alltaf skipt miklu máli að eiga land. Og framtíðin mun alveg örugglega vera með líku sniði að það er ómældur auður sem felst í því að eiga land til að nefna matvælaframleiðsla, til að nefna vatn. Og við erum þannig í dag að við þurfum í raun og veru ekki að selja þessar eignir, held ég. Við erum líka þannig í pottbúin eða nestuð að við getum átt þetta og rekið frá ári til árs án þess að steypa okkur í djúpar skuldir eins og gerðist sem Hraungerði sem reyndar frá 1977 og löng saga þar á bakvið svo sem. En bara ítrekkaði við ykkur að stíga nú varlega þarna söluheimild ekki sala en sala þarf söluheimild. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og þá tekur framsögumaður til máls Stefán Magnússon.
Já, forseti, aðeins að bregðast við athugasemd Gísla þar sem hann hefði sagst vilja fá listan til að hafa þetta, halda þessu öllu til haga og það er réttmætt ákvörðun eða réttmætt álit og það væri held ég bara skynsamlegast að setja téðan lista inn á málið sem fylgigagn og það kemur ábyggilega von bráðar, þannig að minn hafið þetta hjá sér þegar málið verður tekið til afgreiðslu nefndarinnar. Þá fyrri umræðu lokið 13. mála á þingskjali 13. Lagt til að málið fari til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt tækjarsólgermerki. Ykkur á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt til að málið fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt tækjarsólgermerki. Takk fyrir. Þá erum við búin að fá hingað til okkar góðan gest, Bjarna Gíslason, forstöðumann Hjálparstarfskirkjunnar og hann ætlar að segja okkur frá starfinu. Gjörðu svo vel. Forseti og aðrir kirkjuþings þáttakendur. Kæra þakkir fyrir að fá að koma hingað í dag. Frábært tækifæri fyrir okkur í Hjálparstarfi kirkjunnar aðeins að fá að segja frá starfinu. Við erum 50 ára á þessu ári. Það var á prestastefnu 1969 sem að prestar lögðu til og sögðu að það væri komin tími til að setja á legg hjálparstofnun sem sinnti hjálparstarfi og líknarmálum á vegum kirkjunnar. Og prestarnir þeir ákveðu jafnframt að leggja 1% af launum sínum til þessara stofnunar. Og Sigurbjörn Einarsson biskup, hann segir hér í skýrslu til kirkjuráðs 1969: það nægir ekki í heimi nútíma að vakna upp með andfælum þegar neyð hrópar svo að jafnvel dauður hljóta að heyra, en sofna svo á milli. Þetta skilur kirkjan í öllum löndum í vaxandi mæli. Vér skiljum það líka. Íslenska kirkjan þarf að eignast sína hjálparstofnun eða hjálparsamtök. Þetta sagði hann í þessari skýrslu 1969. Svo var það á fundi kirkjuráðs 9. janúar 1970 að það var formlega ákveðið að stofna hjálparstofnun kirkjunnar. Og séra Jónas Gíslason, sem að síðar var vígslubiskup, hann var fyrsti framkvæmdastjóri stofnunarinnar. Og hann hélt áfram því starfi að safna fyrir hungursneyð í Biafra, hérað í Nígeríu, þar sem var ríkti mikil hungursneyð og mikil neyð. Ég fæ næstu glæru. Og hér sjáum við mynd frá flóttamannabúðum í Jórdaníu. Fólk sem flýr vegna vandans í Sýrlandi. Þegar hjálparstofnun kirkjunnar var stofnuð þá var það Biafra. Síðan hefur það haldið áfram því miður. Alls konar neyð, þörf fyrir mannúðar aðstoð og við erum ennþá á hinni glærunni og þar höfum við sem hjálparstarf kirkjunnar tekið þátt í mannúðar aðstoð. Núna á síðasta starfsári í Sýrlandi, Jórdaníu, Írak, Malaví. Vandamálin í dag eru óeirðir eða ófriður, þurrkar, oflítið rigning, flóð, of mikil rigning, alls konar pólitískar óeirðir og ójafnvægi og þannig höfum við tekið þátt allt til dagsins í dag í að mæta þörfum þeirra sem að upplifa slíka neyð, slíkt neyðarástand. Og börnin eru þar. Fókusinn, konur, mæður,
að mæta þörfum að bjarga mannslífum og reyna að tryggja framtíð þeirra sem að búa við þannig aðstæður. Við erum hluti af ACT Alliance sem að ACT, Action by Churches Together, kirkjutengdar stofnanir, 155 samtök og stofnanir í 140 löndum. Það er einn af styrkum hjálparstarfskirkjunnar að vera kirkjutengd. Vegna þess að það er varla til land þar sem ekki er einhver sem tengist þessum samtökum sem eru bara í landinu, sem að kunna tungumálið, sem þekkja menninguna og geta þar með veitt þá aðstoð sem þarf, þá aðstoð sem að fólk skilur, þá aðstoð sem fólk biður um. Við erum líka að starfa með lúterska heimssambandinu, sem er önnur kirkjutengd samtök sem starfa allan heim. Aftur tryggir það tengsl við grasrótina, tengsl við þá sem að standa í þeim aðstæðum sem að við viljum reyna að bæta. Alltaf í samráði við fólkið og í samstarfi við fólkið, í samstarfi við staðaryfirvöld og yfirvöld hvers lands fyrir sig til að reyna að tryggja bjarga mannslífum og reyna að tryggja betri lífsafkomu og að fólk geti séð sig sjálft til framtíðar. Og næsta glæra. Í dag þá erum við með starf í nokkrum löndum, þróunarsamvinnuverkefni. Í Eþíópíu, þar erum við með stórt verkefni sem að snýr að mörgum þáttum lífsins. Þetta er í austur Eþíópíu, á múslimasvæði eða á svæði þar sem að 98% eru múslimar. Trúin og hvaða lífsafstöðu fólk hefur kemur ekki hjálparstarfi og þróunarsamvinnu við. Það eru þeir sem eru verst staddir, það er þar sem þörfin er mest, þar viljum við vera. Þarna á þessu svæði í austur Eþíópíu er mikill þurrkur, lítil rigning, margir mánuðir sem líða og engin rigning kemur. Og þarna eins og alltaf þá er unnið í samstarfi við staðarfólk. Það er lúterska heimssamband í Eþíópíu sem við erum í samstarfi við. Síðan erum við í samstarfi við staðaryfirvöld og staðarfólk. Við förum áður en verkefni byrjar, þá förum við með staðaryfirvöldum á svæði þar sem að þeir segja þörfin sé mikil. Síðan hittum við öldunga og samfélagið á hverjum stað. Hvað segið þið? Hvaða forgangsröð myndu þið setja upp ef við getum komið hingað með verkefni? Hvað er brýnast? Ef það er engar konur mættar, þá segjum við, við viljum líka fá að heyra frá konunum. Hvar eru þær? Sækið þær. Og svo fá þær líka að koma með sína punta. Og svo er það staðaryfirvöld og lúterska heimssambandið og hjálparstarf kirkjunnar sem að skoða hverjar eru þarfirnar, hver er forgangsröðun fólksins, hver er forgangsröðun staðaryfirvalda og yfirvalda í Eþíópíu, hvernig getum við látið þetta púsla saman þannig að við náum árangri. Yfirleitt er ekki erfitt að forgangsraða. Mjög oft er vatn nefnt. Og það er svo erfitt að ná í vatn. Það er svo langt að fara með varandi vatn. Vatnið er svo óhreint, getum við gert eitthvað í því. Og þá, eins og þið sjáu hérna myndinni, þá vatnið er brúnt og kannski bara hálfgerður drullupolla sem er nýttu til þess að fá vatn þegar það er ekki rigningatími. Og ef það er hægt, þá gröfum við brunn. Og þá kemur hreint og tært vatn upp á brunnum. En frá fyrsta degi, og þá við allt starf bæði á Íslandi og erlendis, þá snýst málið að hjálparstarf kirkjunnar ætlar ekki að vera hér. Þið eigi að taka yfir og þið berið ábyrgð. Eignarhald verkefnisins er tryggt frá upphafi. Þetta er ykkar brunnur. Það þarf viðhaldsnefnd, það þarf nefnd sem að safnar örlitlum peningum og svo þegar þarf að skipta gúmmí eða handfangi brotnar eða eitthvað þá þýðir ekkert að hringja til hjálparstarfs kirkjunnar eða til staðaryfirvalda, þið verða út við ykkur það sjálf.
og þannig strax starfandi viðhaldsnefnd. Þar eiga konur að vera með fulltrúa og þau taka á málum ef eitthvað kemur upp. Strax þetta okkar brunnur sem við berum ábyrgð á og við leyfum ekki neinum að fara í ganga illa hann þannig að hann eyðileggist. Þannig byrjum við frá fyrsta degi að tryggja að eignarhaldið sé þeirra. Þegar við horfum á þessa mynd þá sjáum við að það eru stúlkur og konur sem eru við brunnin. Það er langvíðast þannig. Stúlkurnar og mæðurnar, konurnar bera ábyrgð á að sækja vatn. Ef það er langt að fara, tekur 3-4 tíma, þá missa stúlkurnar af skólagöngu. Mjög víða í Eþíópíu er tilboð skólagöngu. Misgott, en það er mjög víða í nánast alls staðar hægt að fara í skóla. En ef að stúlkurnar þurfa að fara að sækja vatn, og það bara koma klukkan 12 þegar skólinn að vera búinn, þá missa þeir af skólagöngu. Þannig að vatn ekki bara vatn, vatn líka skólaganga fyrir stúlkur. Og vatn ekki bara vatn, vatn líka meiri tími fyrir móðurinn að sinna fjölskyldunni og börnunum heima fyrir, en ekki að nota langan tíma í að ganga. Á sumum svæðum getur líka verið hættulegt að sækja vatn seint á kvöldin. Það getur verið ráðist á konur og stúlkur. Þannig að öryggi líka aukið með því að þær geta farið að degi til og stutta leið og sótt vatn. Þannig að það eru margar hliðar á því að reisa brunn eða þar sem ekki er hægt að reisa brunn, þar eru grafnar vatnsþrær eins og stórar sundlaugar sem að safna rigningavatni þegar það rignir. En þess að þegar það rignir, þá rignir mjög mikið. Sums staðar er mjög erfitt að ná í vatn, mörg hundruð metrar og jafnvel saltvatn undir. En þá er hægt að grafa vatnsþrær sem að þau eru vön sjálf að grafa litlar vatnsþrær, þá gerum við miklu stærri og miklu dýpri og miklu sterkari og þannig endist þetta í áratugi og gefur minnst kosti vatn langt inn í þurrkatíman af því að það safnast svo mikið þegar það rignir. Við tökum næstu glæru. Vatn er ofarlega á forgangslista. Fæðuöryggi, matur er líka nefndur mjög fljótt. Þannig að í verkefninu er landbúnaðarþáttur þar sem er verið að efla landbúnaðinn. Þetta eru þau hafa dýr, búfé og þau rækta líka land. Þarna vinstra megin sjáum við mynd af manni sem er að plæja, nota ennþá plóg og þá er í samstarfi við landbúnaðaryfirvöld á staðnum hönnaður nýr plógur, nýr járnoddur sem að ristir dýpra og virkar betur og gefur betri vöxt. Þá er þessi plógur kynntur til sögunar. Svo eru korntegundir sem að þola meiri þurrk og korntegundir kannski sem þeir hafa ekki ræktað áður og þá er það kynnt til sögunar. Og þannig bætu við fæðuöryggi. Það þarf minni rigningu, tækin eru betri og svo framvegis. Þau eru með dýr og búfé. Við þjálfum það sem við köllum dýraliða, ekki dýralæknar, ekki svo góð menntun, en það eru dýraliðar. Þeir geta bólusett dýr, þeir geta fundið út á svona einföldustu sjúkdóm, við erum með töflur líka og alls konar lyf sem hægt er að gefa dýrunum, þannig að þau verði heilbrigðari og gefi meira af sér og fái fleiri heilbrigð afkvæmi og svo framvegis. Þar hefur líka reynt að koma konunum að, við höfum þjálfað dýraliða sem eru konur, sem er algjörlega nýtt á þessum svæði. En þá sjáum við að konurnar geta líka gert þetta og það verður samþykkt í samfélaginu. Og þannig reynum við að taka heildstætt á aðstæðum í samstarfi við fólk og mæta þeim þörfum sem að þau nefna og með staðaryfirvöldum að standa fyrir framförum sem að koma öllu samfélaginu til góða. Og ná má skipta. Þarna er einn eldri maður við Akur, hann hefur aldrei ræktað sítrónur áður og þarna fekk hann korn eða fræ og gat ræktað það. Konur, ég hafa þetta hafa mynd af konu, konur fá sérstaka fræðslu og læra það að byrja með einhvern akur, byrja kannski að rækta lauk eða að kaupa geitur og láta þær fjölga sér og selja geitur á fæti eða byrja með litla búð eða hvað sem þeim dettur í hug. Þau fá smá þjálfun og fræðslu
viðskipti og sparnað og að standa fyrir litlum atvinnurekstri og síðan fá þeir örlán, kannski 20.000 krónur íslenskar. Það eru bara allt aðrar upphæðir í gangi á svona svæði. Og þá kannski byrja einn með búð, hún fær smá tekjur og við fylgjum því eftir að sjálfsögðu hvort að hún fái tekjurnar eða hvort að kallinn hirðir þetta allt saman. Við höfum rannsakað það aftur og aftur og talað við konurnar, þær fá að ráða yfir þessum peningum. Og þannig erum við að efla konurnar, þannig jafnrétti og valdefling kvenna blár eða rauður þráður í gegnum verkefnið. Og þannig komast þær til áhrifa með samþykki kallana, með samþykki samfélagsins á staðnum að þær fá að afla tekna sem þær ráða yfir. Ég hef sagt það ofta áður, Maríam er besta dæmið, tók þátt í verkefni upphafi í Tjítsika héraði. Í dag er hún bara, ég segi næstu því viðskipta jöfur á svæðinu. Hún var svo fyrsta sem keypti úlfalda, úlfaldar eru svona landkrúsararnir þarna, sem bara kallar hafa keypt hingað til. Hún keypti fyrstu úlfaldan, ég man ekki törðan lengur, hvort hún á 25 úlfalda í dag og 40, 80 geitur og 40 naut og svo framvegis og framvegis. Hún er búin að kaupa hús í bænum og líka með búð út í héraði og farin að selja föt og hleðslutæki fyrir farsíma og svo framvegis og framvegis. Frábær fyrirmynd fyrir allar hinar konurnar að það er hægt að ná framförum, þær geta fengið völd og áhrif og það er öllu samfélaginu til góða. Hún sagði áður, hélt ég að ég ætti bara að sitja heima og sinna störfum hér. Þetta verkefni opnaði augum mín. Nú veit ég hvað ég get og ég er stolt af sjálfum mér. Og svo er hún alveg frábær fyrirmynd og vill tala við allar hinar konurnar og tekur þátt í fræðslu og verkefninu bara sjálf af því hana langar til að segja og hvetja hinar konurnar. Í dag er hún algjörlega sjálfstæð og sér allt sjálf. Ég var einu sinni í búðinni hjá henni og ég var að spyrja hana svona svolítið fyrir framan, hópur í kringum okkur, en færð þú að ráða yfir peningunum? Já, sagði hún og þá var maðurinn hennar, hann satt hann á gólfinu með Kalashnikov, riffilinn sinn, hann stóð upp, sjáðu þessa skyrtu hérna, ég keypti hana hjá konunum minn, ég þurfti að borga fyrir hana, sagði hann. Og ég held þetta að vera satt, þetta var ekkert leikrit. Þannig að þetta er satt og þeir segja, jú, þetta er ágætt, það er nú bara, getur konan stundum borgað og þarf ekki að biðja mig pening. Þannig að þetta verður svona samþykkt innanfrá og svo vonandi fá þær meiri völd og meiri áhrif, það er bara að fara að gerast og þar með nær samfélagið árangri. Í hvað fara peningarnir þegar konurnar fá peninga? Í börnin, í heimilið, í menntun. Það er staðreynd. Hún held ég, Maríam held ég 7 börn og hún sagði það, ég vil tryggja börnunum mínu menntun. Ég vil að stelpurnar mínu fara í skóla. Maríam kann bara skrifa nafnið sitt og lesa nafnið sitt. Og hún hefur ekki lagt það á sig að læra að lesa ennþá, eða það er nokkur ár síðan ég talaði við hana. En hún vildi tryggja að börnin hennar getu það. En þvílík kona og þvílík fyrirmynd fyrir þetta samfélag og það getur ímyndingu hvað þetta hefur sterk áhrif í kringum hana. Og þannig eru tugir kvenna sem hafa tekið þátt í þessu verkefni, ekki alla með þessum árangri, en margar hafa aflað tekna og fengi áhrif og völd. Það er betra að hafa smá fjármuni, því við þekkjum það sjálf. Sá hefur mest völd sem að getur líka haft svolítið pening á bak við sig. Það eru þær að byrja að gera í þessu verkefni. Áfram. Svo vona ég að þið spyrjið það eftir. Ég get örugglega ekki nefnt all atriði sem að ég ætti að nefna í þessu erindi mínu, en þá bara spyrjið þið á eftir. Úganda. Við erum með þróunarsamvinnuverkefni í Úganda, í Rakhine og Lyantonde hérað. HIV alnæmi var mjög útbreitt á þessu svæði, einmitt sennilega mest útbreitt í heiminum á sínum tíma, einmitt í Lyantonde og Rakhine. Og við erum í samstarfi við Lútherska heimssambandið og staðarsamtök sem að kalla sig Rak og Bá. Og þau eru þarna með verkefni og búin að vera með í mörg ár fyrir munaðarlegs börn sem hafa mist annað eða báða foreldrana úr alnæmi og það er verið að reyna aftur að taka heildrænt á vandamálinu. Aftur förum við til staðaryfirvalda og til samfélagsins
og það eru miklu fleiri sem þurfa aðstoð. Þess vegna þarf að hafa þetta í samráði og í samþykki samfélagsins á staðnum. Og þá haldnir fundir og þá eru bara öldugarnir og konundar ákveði, hver á að fá næst aðstoð. Og þá allir samanlega, jú, það er þessi fjölskylda, hún hefur það rosalega slæmt. Við skulum byrja á þeim og þeim og svo búum við til röð og svo reynum við að sinna þessum fáu sem við getum sinnt. Þá samfélagi búið að samþykja það. Þessir eiga að fá þessir og þessir, þannig samvinnan tryggð. Þar eru margir sem búa við ömurlegar aðstæður. Þegar að foreldrarnir veiktust, þá byrjuðu þau að selja einhver húsgögn og eitthvað sem var til á heimilinu, að því ekki var hægt að vinna eða afla tekna til heimilisins, og þá var byrjað að selja ofan að sér. Að sjálfsögðu engin peningar í viðhald á kofanum, og þannig eru aðstæður hjá mjög mörgum að þau byggu þessu hreysi sem við sjáum hann á myndinu til vinstri. Og í verkefninu þá erum við aftur að reyna að mæta þessum fjölskyldum sem að fá aðstoð á heildrænan hátt, og þau fá nýtt hús með steyptu gólfi og gluggum og öllu sem til þarf, og svo má skipta. Og aftur eru það stúlkur sem skipta máli, að tryggja þeim sömu réttindi, sömu möguleika og strákum. Það eru þær sem þurfa að giftast eða fara í hjónaband allt og snemma. Það eru þær sem ef einhver færi að fara í skóla, þá er það kannski strákarnir, og þá er það þær sem sitja eftir. Það er búið að rannsaka það, stúlkur sem færi í skóla, þær giftast síðar en þær sem ekki færi í skóla, til dæmis. Þannig að það er verið að reyna að tryggja betri aðstæður, skjól, svo eru sjálfboðaliðar sem vinna með hverri fjölskyldu fyrir sig, og að sjálfsögðu strákar og stúlkur að þeir fari í skóla. Þegar að fjölskylda verður munaðarlaus, þá er það oftast og alltaf elsta systkini sem að tekur foreldrahlutverkið, ef engin annar er. Og þá, hvort sem það er strákur eða stelpa, þá fer ekki sá eða sú í skóla og reynir svo að taka ábyrgð á börnunum. Þegar það er tryggt að stúlkurnar komist í skóla, þá vitum við að þær eflast, þær geta að fara að lesa sjálfar, þær geta kynnt sér lög landsins og þær geta smám saman haft meiri áhrif á sitt eigi líf. Og næsta. Í verkefninu þá er reist hús, eins og við sáum áðan. Það er fræðsla um sjúkdóma og smitleiði sjúkdóma, hvernig getur borist með óhreinu vatni. Það er kamar, þarna er þvottagrind, það er verið að fræða hvernig á að þrífa og hreinsa allt sem maður notar. Það er vatnstankur reistur við húsið sem að safna rigningavatni, þannig að þá er aftur þetta sama, þá er til vatnminnskosti svolítið langt inn í rigningatíman. Oft fá nágrannar líka að taka vatn úr tanknum, þannig að það er allir sáttir. Og síðan útveguðum kannski hænur eða geitur, fjölskyldan á kannski smá landsbyldu og þá er hægt að rækta geitur, stundum við byrja með grænmetis, garð og svo framvegis til að tryggja fjölskyldunni einhverja afkomu, einhverja tekjur. Tryggja að ef einhver er með HIV-veiruna eða ef annað foreldri lifir, tryggja að viðkomandi fái lyf, það er hægt að fá lyf ókeypis, en það þarf að sækja það, það þarf að tryggja það, það þarf góða fæðu og næringu með lyfinu til þess að virki sem best. Þannig að það verður að tryggja að ef einhver er veikur, þá fá hann þann stuðning sem hann þarf, fái góða næringu, fái lyfin frá heilsugæslustöðinni, ef það er langt að fara þá er reynt að finna út úr því og þannig tryggja fjölskyldinu í heild betra líf. Við höfum séð að þetta er búið að vera í gangi í mörg ár, þá höfum við séð börnin hafa farið í menntun, fengið menntun og svo eru þau farin að sinna foreldrunum sem kannski eru með HIV-smitt en eru heilbrigð og svo eru börnin sem eru orðin stór, þau eru farin að sinna einhverju starfi og eru að sinna móður sinni eða ömmu sinni sem hefur hjálpað þeim í gegnum lífið. Og næsta mynd. Og það er sem sagt allt útvegað, allt inn í húsið, rúm og búsáhöld og allt sem til þarf og svo er ráðgjafi sem kemur, þarna eru 2 úr verkefninu fyrir miðri mynd og sinnir fjölskyldunni eftir því sem við best getum. Oft er þetta ömmur sem að sjá barnabörnin sín, oft 3 börn og oft 10 börn sem að ömmurnar er að sjá Já, pabbi, hann fekk HIV og smitaðist, hann smitaði mömmu og þau eru bæði látin, en amma, hún sér okkur. Stórkostlegt að sjá ömmur sem að taka ábyrgð og sinna börnunum sínum
og tryggja þeim betri framtíð. Og við tökum þátt í því í þessu verkefni. Á næsta. Þetta er hún Harriet. 2010 þá var ákveðið að hjálpa henni. Hún var með HIV-smitt og 4 eða 5 börn, ég man það ekki alveg núna. Og ég man að okkur var sagt, ég hitt hana svo síðar, að hún sagði við starfsfólk verkefnisins þegar hún var mjög veik: jæja, það er allavega frábært. Nú veit ég að börnin mín fá skjól og hús og þetta sem þið eru útvegað þeim, nú get ég eiginlega bara dáið sátt. Þetta var það sem hún sagði, af því að þannig leit framtíðin út fyrir henni. En hún fekk aðstoð og fekk lyf og hún þurfti ekki að hugsa það að börnin fengi það sem að fylgdi verkefninu, heldur gat hún flutt inn í nýja húsið. Hún náði heilsu og hún er mjög dugleg, mjög svona, ég hitt hana, hún svona veit hvað hún vill segja og liggur mikið á hjarta. Og fólki í kringum hana sagði: herðu, þú býður þig fram til sveitarstjórnar, við viljum kjósa þig. Og núna er hún í sveitarstjórn í Rakhæ-héraði og vinnur að málefnum barna og málefnum tengt HIV. Frábært dæmi valdeflda konu. Og ég hef hitt hana oft og það er frábært að fá að heyra sögu hennar, og þegar hún segir: í dag er ég stolt, ég er ánað að fá að taka þátt og láta rödd mína heyrast þeim sem að standa verst til heilla. Næsta. Í Eþíópíu erum út á landi, lengst í burtu, einangrunsstöðum í Uganda líka, en það eru líka vandamál í borgunum. Í Uganda, í Kampala höfuðborginni, þarna sjáum við mynd frá fátækrahverfi. Það er víða þannig að út á landi þegar það eru þurrkar og það er mikil fátækt og erfiðleikar, að þá er farið að hugsa: það er kannski elsti sonurinn eða elsta dótturinn, getur þú ekki farið í borgina, getur þú ekki farið í bæinn og reynt að fá vinnu? Við bara höfum ekki nóg mat handa ykkur öllum. Svo fer einhver, 1 eða 2 úr fjölskyldunni og ætlar að freista gæfunar í höfuðborginni. Mjög oft þá býður ekki betra líf þar. Mikið atvinnuleysi, erfitt að fá húsnæði, erfitt að fá vinnu og mörg börn og ungmenni lenda á götunni. Og þegar maður þarf mat þá kannski byrjar maður bara að hnupla, það er bara nauðsyn eða stela. Eða maður fer að selja sig á götunum til þess að fá smá tekjur. Og það gerist allt of mikið. Þetta verkefni í Kampala snýr að ungmennum 13 til 24 ára sem að búa á götunum eða lifa við mjög erfiðar aðstæður, búa í fátækrahverfunum. Og það er verið að reyna að finna þau, fá þau til þáttöku í smiðjum þar sem þau geta byrjað að læra eitthvað uppbyggilegt og þannig tryggt sér kannski vinnu eða tekjur út frá því sem þau fá að læra í þessum smiðjum. 3 smiðjur í 3 fátækrahverfum Kampala. Ungmennin koma, það er alltaf að byrja með leikfimi og dansi. Þau þurfa líka að fá að svona létta á sér og gera eitthvað skemmtilegt. Og félagsráðgjafar eru á störfum í öllum miðstöðunum og börnin fá ráðgjöf kynheilbrigði og heilsu og geta tala við félagsráðgjafanum það sem þeim liggur á hjarta. Margir hafa lent í kynferðislegu ofbeldi og misnotkun, þannig að það er ráðgjöf og það er verið að mæta ungmennunum þar sem þau eru og síðan getur þau lært, kannski getur þau lært að gera við gemsa eða tölvur, svona smáviðgerðir, þá getur þau verið í 1 ár á námskeiði tengt því, eða hárgreiðslu og hárskurði og þá taka þau þátt í því, eða klæðskera eða saumar, að fara að hanna sín eigin föt eða opna lítil saumaverkstæði eða fá vinnu einhvers staðar. Og næsta mynd. Nú eða veitingastörf, læra þjónustustörf og að baka og elda mat. Það er verið að kalla þau frá götunni og segja: heyrðu, hérna geturðu, hvað hefur þú áhuga á? Viltu fá þau smá þekkingu þessu eða hinnu? Og síðan er verið að byggja þau upp og kenna þeim og þegar að námi loknu þá hafa þau betri tækifæri til að fá vinnu eða byrja einhvern smá rekstur. Ég hitti þessa stúlku hérna sem er hérna á myndinni til hægri frá mér. Hún er farin að vinna á hótel
og við fengum að hitta yfirmann. Hún frábær, sagði hann. Hún mjög dugleg, hún veit mikið hvað hún að gera, hörku starfskraftur. Og ég líka að tala þetta því að við fylgjum eftir verkefnunum. Við fylgjum eftir verkefnunum, förum í verkefnin og svo erum við ekki bara að hlusta á yfirmenn eða stjórnendur verkefnisins árangurinn. Við viljum fá að hitta fólki sjálft. Og ef við förum á staðinn og það enga konur, þá segjum við, heyrðu, hvar eru konurnar? Við viljum fá að hitta konurnar. Og svo fáum við að heyra frá þeim, þegar þær eru eina með okkur, ekki fyrir fram að kallana, hvað segir þið? Hvernig finnst ykkur verkefni? Þannig fekk ég að spjalla við hana, eina, og hún sagði svona feimin frá náminu og hvað hann væri ánað og hvað henni finnist við hafa gert mikið fyrir hana, þannig að hún geti fengið sér vinnu. Þannig reynum að fylgja eftir að árangurinn sé raunverulegur, ekki bara skýrslur, heldur að við fáum að hitta fólki sjálft og það fá að segja sjálft. Og við segjum mjög oft í þessum heimsóknum, jæja, allt er lagi, hvað er nú ekki nógu vel gert? Segið okkur nú það. Þannig við reynum að vera opin og reyndar eins og í Eþíópíu, þetta er Sómalí fólk, þetta er Sómalíu fylki við landamæri Sómalíu og þau eru svo hreinskilin, segja hlutina beint út, líka konurnar. Þannig að það fáum við skilaboð tilbaka og þetta tökum við með okkur í okkar skýrslum og okkar starfi. Og þarna aftur fókusin á stúlkur og stráka, sérstaklega stúlkur, vegna þess að það þær sem oft verða undir. Það oft ofbeldis sambönd stúlkna, kallar sem að misnota þær og gefa þeim eitthvað smottari til þess að geta misnota þær. Þannig að félagsráðgjafarnir vinna mikið í því að efla stúlkurnar og gefa þeim ráð og jafnvel fara inn í samtal við fjölskyldur og maka eða sambýlismenn að leysa málin og finna út úr hlutunum þannig að þau komist á betri stað. Það líka verið að vinna sambandi við getnaðarvarnir og upplýsingar kynheilbrigði þannig að unga fólkið fái betri fræðslu og betri þekkingu, vitum réttindi sín þannig að þau fái betra líf í það heila. Og næsta. Þetta frá Indlandi. Meira en 30 ár höfum við verið með verkefni þar. Ég ætla að tala stutt það vegna þess að núna næst síðasta skólaári sem við sinnum þessu verkefni. Það líka hluti af þróunarsamvinnu að hætta, að halda áfram. Og það eiginlega komið þangað í starfinu á Indlandi. Við erum í 4 ár búin að trappa niður og svo taka þau alveg við sjálf. En þarna eru núna 200 börn sem fá heimavist og skólagöngu og framhaldsskólagöngu og það hefur verið í gangi meira en 30 ár. Og næsta. Þá er ég komin að innanlandsstarfinu og kannski tíminn búinn. Ég vonandi nú eitthvað tími eftir. Innanlandsstarfið er líka mjög öflugt í hjálparstarfi kirkjunnar. Ég veit að það hefur komið fram á þessu þingi að núna stendur til að opna dagsetur eða sem við köllum opið hús fyrir konur. Það er bara í fullum gangi undirbúningu fyrir það og þakka biskupi fyrir frábært frumkvæði í því. Er til betri leið að markera afmælið, 50 ára afmælið, en með því að byrja nýtt verkefni fyrir konur. Fyrir þær sem eru verst staddar á Íslandi, kannski. Það er frábært og það erum við mjög þakklátt fyrir að fá að þetta frumkvæði komið frá biskup og við fáum að taka þátt í því. Þannig viljum við halda upp á afmæli, gera eitthvað meira fyrir þá sem þurfa á því að halda. Og það er frábært. Þarna er mynd af sjálfboðaliðum. Við erum með marga sjálfboðaliða sem koma til hjálparstarfskirkjunnar í hverri viku og gera mögulegt að gera miklu meira en við gætum ella. Við erum með fataúthlutun á skrifstofunni eða á lagarnum þannig hjá okkur í Kjallara Grensáskirkju og það koma sjálfboðaliðar á miðvikudögum og sortera og raða upp í hillur og stærðir og karlar og konur og svo framvegis og það er mikil vinna. Fáum mikið af fötum og sorterum þetta og síðan er þessu komið á réttan stað og svo á þriðjudögum eru aðri sjálfboðaliðar sem að mæta og taka þátt í úthlutuninni á fötunum. Við seljum ekki föt, við úthlutum föt. Félagsráðgjafarnir stýra þessu starfi og þeir sem að þurfa á stuðningi að halda og vilja fá föt, þeir fá þá afgreiðslu með stuðningi sjálfboðaliða og svo verða að finna út úr hvað
hvað þarf og finna réttu stærðirnar og þannig fær fólk, og mjög mikið af þeim sem kom í fatahútlun eru útlendingar, 95% eru útlendingar, innflytjendur, vegna þess að við höfum sterkt tengslanett, við eigum foreldra og kannski afömm og við eigum frændur og frænkur og systur og bræður sem að láta okkur fá föt. Hérna er ný úlpa frá þessum með hinum, hann er hættur að nota hana, þú mátt taka hana. Innflytjendur okkar, útlendingarnir, þeir hafa ekki þetta sterka net, þeir eru kannski bara ein hérna fjölskylda eða tvær. Og þá er dýrt að kaupa föt fyrir skólabyrjun fyrir 3-4 börn. Og þá er þetta að fá fín föt sem við öll myndum sjálf vilja nota, ókeypis. Þannig fá þeir þann stuðning sem þeir þurfa og þannig myndum við líka tengsl og fáum samtal við þá sem að búa við erfiðar aðstæður á Íslandi og getum reynt að taka á þeim málum með þeim í framhaldinu. Og næsta. Starfið á Íslandi er öflugt. Við höfum haft sumarbúðir á Úljótsvatni í samstarfi við Hjálpræðisherinn. Bæði Íslendingar og innflytjendur hafa mætt þar. Það er eitt af því sem að fjölskyldur sem að búa við kröpp kjör gera lítið af, það er að fara í frí eða vera einhvers staðar saman. Þannig að það kostar. Þarna fær fjölskyldan að koma á Úljótsvatn, allir í fjölskyldinni og eru saman í nokkra daga og það er alls konar starf í gangi og síðan samveru á kvöldin, svona léttar kvöldvökur og svo er matur á staðnum og fólk getur bara notið þess að vera með hverju öðru og fjölskyldan að vera saman. Frábært verkefni. Við höfum líka verið með nokkur sumur og svona garðaverkefni í Breiðholti þar sem að fjölskylda getur komið og ræktað grænmeti og við fengum einmitt á skrifstofuna hjá okkur uppskeru frá einum þáttakanda sem við fengum að smakka, frábært grænmeti. Þannig að það er verið að sinna þeim sem þurfa föt, það er verið að bjóða upp á alls konar úrræði fyrir eins og fjölskyldur. Í sumar buðum við líka upp á sumarfrí, þar sem að fjölskyldur gátu komið til okkar og gátu kannski tekið svona kampersbíla, ég man ekki hvað þetta heitir, svona bíl sem hægt að búa í og ferðast í, eða kannski jafnvel gistingu á einhverjum hótelum. Og þetta fjármögnuðum við, fengum stuðning og sóttum pening og tókum frá okkar söfnunarfé til þess að nokkra fjölskyldur gátu farið í bara almennilegt sumarfrí eins og allir hinir Íslendingarnir gerðu í sumar. Við erum að reyna að mæta þörfum fjölskyldna þannig að börnin þurfi ekki að finna og líða fyrir skortin. Það er lykilatriði. Og næsta. Við erum með alls konar námskeið, SMS-námskeiði, Stattu með sjálfri þér, 2 ára verkefni fyrir konur, öryrkja sem að kannski hafa haft börn og svo eru börnin að vera stór og eru að flytja af heimilinu og það er svona ákveðið tómarum sem myndast þegar að börnin eru farin og tekjurnar minnka meira að segja við það. 2 ára verkefni þar sem að 15, ég held að sé skráðar 18 konur núna í 2 ára verkefni sem er nýhafið og það er alls konar hlutir sem er búið upp á. Bæði sjálfstyrking, konur eru konum bestar, fjármálaumræða, fjármálalæsi, alls konar hlutir einu sinni í viku í 2 ár. Og félagsmálaráðuneyti hefur stutt okkur í þessu verkefni, ég held að sé 3. eða 4. skipti sem við erum með þetta verkefni og góður árangur. Þær sem að fara á svona námskeið, þær halda hópinn og eignast nýja vini og efla hver aðra í því að ná betri árangri, kannski komast í menntun, kannski standa sig á einhverju sviði sem þær hafa haft mikinn áhuga á, vinnur gömlu vandamálum og svo framvegis og framvegis. Þar sem er haldið utanum hlutina í lengri tíma. Félagságjafi stýrir verkefninu og veitir hverjum og einum einstaklingsbundna ráðgjöf eftir þörfum. Þannig að það er frábært verkefni. Hjálparstarf kirkjunnar tók þátt í því að stofna Íslandsdeild EAPN, European Anti-Poverty Network, Íslandsdeild, og þar er það bara fólk sem hefur búið við fátækt eða býr við fátækt sem er að vinna í samtökum þar sem þau sjálf stýra öllu. Og PEP er hópur innan EAPN á Íslandi, People Experienced Poverty heitir það á ensku. Þarna er PEP-hópurinn að veita einhverjum fjölmiðlamanni
verðlaun fyrir frétt sem að fjallaði að verðugan hátt fátækt á Íslandi. Þannig tökum við þátt í að efla fólkið sjálft. Í Kampala eru félagsráðgjafar sem eru að hitta ungmennin. Á Íslandi eru félagsráðgjafar sem hittir ungmenni og aðra til þess að ræða við fólk. Hvar ert þú staddur? Hvaða drauma hefur þú? Hvert vilt þú fara? Þannig viljum við helst vinna. Og þá svarar hver fyrir sig. Og ef einhver segir, já, byrju, ég ætla bara að koma til að fá eitthvað frá þér, þá segja, bara hugsaðu, veltu fyrir þér og svo þarf þú að hafa frumkvæði. Við viljum valdefla og hvetja hvern og einn til að sækja sinn styrk og til að sjá að hann er dýrmætur og mikilvægur og hún getur margt. Og svo skulum við sjá hvert við getum farið saman. Það er aðferðin sem við beitum, ekki að við séum svo rosalega góð og getum gefið þér eitthvað. Það er ekki þannig. Þú getur mikið, hvernig ég má hjálpa þér að komast þangað sem þú vilt komast. Og þannig reynum við að starfa með hverjum og einum og að sjálfsögðu störfum með prestum, djáknum, námsráðgjöfum allt land og á höfuðborgarsvæðinu. Og þeir eru líka ráðgjafar og þeir eru líka kontaktpersónur sem að veita þjónustu og geta svo sendt pappíra eða haft samband við hjálparstarfið og stundum kemst á tengsl beint við viðkomandi eða í gegnum prestin. Frábært að hafa þetta net allt land og það ber að þakka það hvað prestar og djáknar og aðri starfsmenn kirkjunnar sinna þessu vel og eru oft í sambandi við okkur í tengslum við þessi verkefni. Og næsta. Þarna til vinstri frá mér séð, þar tókum við þátt í umhverfisráðstefnu í Norræna húsinu vegna þess að við erum með verkefni sem heitir Töskur með tilgang. Það er í samstarfi Hjálpræðisherinn, þar sem að konur, útlendarkonur, innflytjendur, það geta verið hælisleitendur eða aðrir sem hafa verið hér lengur, koma einu sinni í viku, en leyndar er það núna árið 2 sinni í viku. Ég held að sé 70-80 konur á skrá, 40-50, gæti verið miklu fleiri ef við getum haft fleiri sem mæta og tösku með tilgang, við köllum það vegna þess að við fáum afgangsefni frá IKEA og mörgum öðrum og fólki og svo saumum við poka eða þær sauma poka. Þannig að þá er þetta umhverfisvænt, það er að nýta efni sem annars hefði kannski farið í ruslið og síðan þegar við förum í búð þá erum við ekki að fá poka eða plastpoka heldur nýtum við þennan poka aftur og aftur. Þannig koma þeir og sumar kunna mikið, sumar kunna ekki neitt en allir fá verkefni og allir fá hlutverk og svo endað á að borða saman og þannig kynnast þær öðrum, þannig komast þær út af heimilinu, þær segja það margar, eða væri ekki fyrir þetta verkefni þá væri ég alltaf heima. Það eru mjög þakklátir fyrir að fá að komast út úr húsi og fá að taka þátt í einhverju verkefni. Og þarna eru líka snertiflötur sem er mjög dýrmætur, þarna geta konur fara að tala við aðrar konur, þær geta fara að tala bakgrunn sinn og sagt hvaða réttindi eiga konur á Íslandi, hvernig á lífið eiginlega vera. Og þá eftir að hafa kynnst og eftir að félagsráðgjafarnir okkar sem eru þarna og annað starfsfólk frá Hjálpræðishernum, þá er þetta að veita alls konar ráðgjöf og stuðning. Gagnvart konum sem kannski sumar hverjar búa við mismunandi aðstæður og í mismunandi samböndum. En reyndar hafa kallarnir líka, fyrst þá voru sumir kallar sem vildu koma með konunum sínum og það var ekki leyft, en þær hafa sagt að núna erum við búin að vinna inn traust hjá kallarnum líka, vegna þess að þeir eru bara ánægðir, hafa lýst yfir ánægði með verkefni, margir sem hafa tengst þessu verkefni eða komið með konunum sínum og þeir sjá að konunum líður vel og þær fá mikið út úr þessu verkefni. Og næsta. Svo má ekki gleyma öllum hópunum sem prjóna og gefa okkur öllum Rotary og Lions og nú má maður ekki byrja að nefna þess að þá gleymar einhverjum öllum þessum hópum og samtökum sem að koma til hjálparstarfsins færandi hendi, með fjármuni, með bækur, með föt, með alls konar hluti. Frábær stuðningu sem við fáum til að sinna þessu innanlandsstarfi eins vel og við getum. Og það er góður stuðningu sem við fáum og ég má ekki gleyma að tala að í þróunarsamvinnuverkefninu þá fáum við góðan stuðning frá utanríkisráðuneytinu, við leggjum inn umsókn og ef þeir samþykkja þá fáum við góðan stuðning frá þeim í neyðaraðstoð
mannúðaraðstoð, þá góður stuðningur frá utanríkisráðuneytinu í það og eins og ég nefndi áðan félagsmálaráðuneyti hefur veitt okkur stuðning fyrir verkefni og gaf okkur líka stuðning vegna tómstunda barna. Þannig að við fáum, og líka núna síðast vegna COVID, þá fengum við góðan stuðning frá ráðuneytinu til að reyna að mæta þörfum þeirra sem við erum að sinna í verkefni okkar. COVID. Það eina sem við þurftum að hætta að gera vegna COVID voru saumaverkefnið og fataúthlutun. Það var of mikil nánd og margir sem kom í einu og biðstofan alltaf full af þriðjudögum þegar úthlutun er. Þannig við hættum því í mars. Erum byrjuð aftur núna með skipulegum hætti og færri í einu og heyrðum í sjálfboðaliðum okkar, höfðum fund og sjálfsögðu voru þeir tilbúinir að koma og reyna að finna út úr því að úthluta fötum. Þannig að það byrjað aftur sem betur fer. Saumaverkefni líka byrja aftur og aftur við hafa svona fjarlægðar mörk og kannski færri í hóp og svo framvegis. En þetta fólk hafði samband og saknaði þess þegar þetta lagðist af. En þetta líka það eina sem við hættum alveg. Öll önnur þjónusta hefur verið í gangi allan tíman. Þegar að COVID kom upp og það var ekki hægt að fylla setustofuna eins mikið og áður, þá báðu fólk að hringja og panta viðtal við félagsráðgjafa eða afgreiða meira í gegnum síma. Jafnvel fengum við sjálfboðaliða sem fóru með mat og verslaði inn fyrir fólk og fóru með mat til þeirra. Og breyttum aðstæðum og reyndum að sýna sveigjanleika til þess að geta mætt þeim beiðnum sem að við fáum á hverjum tíma. Starfsfólk hjálparstarfsins það sé frábærlega vel, verið sveigjanlegt og tekið á sig mikið álag til að geta haldið allir í þjónustu áfram. Það var engin prestur sem sagði, herru, þú getur ekkert fengið viðtal núna. Allir stóðu vaktina og reyndu að styðja og hafa samband þrátt fyrir COVID. Ég er svolítið stoltur af því. Það var ekki þessi megin þjónusta í inneignarkortunum í matvöruverslunum. Hjálparstarf kirkjunnar veitir stuðning efnaminni fjölskyldum sem að ná ekki endum saman og stór partur af okkar stuðningi er þessi inneignarkort. Þannig að fólk fær kort. Þú getur fengið Arion-kort, ef þú þarft að fá oftar en einu sinni, þá getur þú fengið svona Arion-bankakort og það er samstarf við Arion-banka, þar sem að hægt að leggja inn á kortið og það kort virkar bara í matvöruverslunum. Eða þú fær bónuskort og það tekið við gögnum, presturinn gerir það út á landi, sendir kannski til okkar eða þú kemur að skrifstofunni til hjálparstarfsins og svo er verið að skoða hverja voru tekjur og gjöld síðasta mánaðar, hvar ert þú í þessu rófi, við erum ákveðin mörk sem eru frá umboðsmanni skuldara hvað þarf að eiga eftir til þess að geta lifað af. Og ef þú ert undir mörkunum, þá reynum við að gefa þér einhvern stuðning. Ef þú ert yfir mörkunum, þá byggjum við bara að skilja að það er aðrir sem að hafa það verra og þannig tökum við gögnum. Í COVID-tímanum þá var þetta gert kannski meira svona munnlega, ekki viðtal og afhent gögn, heldur reynt bara að vera sveigjanlegur til þess að geta mætt þörfum fólks þó að við getum ekki farið eftir ítrustu pappirsreglum okkur að fá gögnum hitt og þetta og svo framvegis. Framtíðarsjóðurinn, þetta er endalaust, framtíðarsjóðurinn fyrir ungmenni, 40-50 ungmenni fá stuðning til að fara í framhaldsskólanám á hverju ári. Þegar að lítill peningur er til heima, þá er bara 50.000 kall fyrir fartölvu og mikið. Og þá getum við hlaupum tilbaka með það. Þegar að þú ert í dýrunámi, kannski í tækniskólanum sem þarf þetta og hitt, verkfæri og alls konar hluti, þá getum við hlaupum tilbaka. Sjáum þið rauða þráðinn gegnum verkefnin heima á Íslandi og erlendis. Við erum öll sköpun Guðs, við erum öll manneskjur. Það er eiginlega ótrúlegt hvað við höfum sömu þarfir, sömu langanir. Og það er eiginlega ótrúlegt hvað er hægt að gera mikið fyrir hvern og einn ef við leyfum honum að njóta sín og við leyfum honum að leggja fram sínar hugmyndir hvað er hægt að gera og hvað ber að gera og þá er ótrúlegt hvað er hægt að ná miklum árangri. Já, tökum bara síðustu myndina, hún getur verið þetta er náttúrulega COVID. Ekki getur maður talað á kirkjuþingi á þess að tala fjármál og það.
Hjálparstarfið veltir kannski 280 til 350 milljónum á ári. Svolítið rokkandi vegna þess að ef við fáum 80 milljónir í neyðaraðstoð eins og við fengum í ekki núna þessu starfsári sem er liðið heldur þar áður, þá náttúrulega hækka tölurnar mjög mikið. Við sendum peninga sem við fáum frá ráðuneytinu beint út og ef það er aðeins minni neyð eða hittir þannig á að það er minni mannúðaraðstoð þá lækkar kannski upphæðin niður í 30 milljónir. Það er bara inn og út veltan sem að getur rokka svolítið mikið upp og niður. En brúttóveltan svona getum við sagt 300 milljónir, pluss og mínus. Ég sagði upphafi að prestar lögðu til á prestastefnu 69 og þeir lögðu fram 1% launa sinna. Í dag erum við með 2300 reglulega gjafara sem að borga mánaðarlega til Hjálparstarfskirkjunnar. Fyrir nokkrum árum, 5 árum, þá lögðumst við í átak í að breyta þessu og það eru 50 milljónir á ári sem koma, meðal annars var prestum, í reglulegum stuðningi til Hjálparstarfskirkjunnar. 50 milljónir, það er mjög dýrmæti peningar. Við köllum þetta hjálparliða. Og þá bara skrifar upp á að taka vísakortinu eða einhverju korti mánaðarlega og þetta er einn af burðarásum í fjáröflun okkar núna fyrir Hjálparstarfskirkjuna, það er þessi hjálparliðar. Þið megi verið með okkur í því, bætast í hópinn og fá fleiri til að bætast í hópinn og verða hjálparliðar Hjálparstarfskirkjunar. Gjöf sem gefur, .is, gjafabréfa síðan okkar, hún hefur skilað svona 8 milljónum svolítið rokkandi. Við erum að reyna að endurnýja síðuna núna. Alls konar gjafabréf, geitur og hænur, innanlandsaðstoð, framtíðarsjóðurinn er þar og svo framvegis hægt að gefa einhverju sem á allt, hlutdeild í brunni og svo fær hann bara afmæliskveðjuna en við fáum peningin og fólki fær vatn. Frábær síða, hjálpaðu okkur að auglýsa hana áfram og efla hana enn frekar. Og svo er ég búin að nefna yfirvöld bæði á Íslandi og utanríkisráðuneytið, félagsmálayfirvöld og utanríkisráðuneytið veit okkur góðan stuðning sem við erum mjög þakklátt fyrir. Kirkjumálasjóður styður Hjálparstarfskirkjuna 10-11 milljónir á ári í rekstrarstuðning. Kærar þakkir. Húsnæðið sem við erum í, kirkjumálasjóður, við borgum ekki krónu í leigu. Þetta er allt frábært. En ég verð auðvitað að segja betur má ef duga skal. Meira má gera ef við fáum meira. Hjálpum stað og við erum saman í því að afla þessara tekna. Fyrir ekkert gerir við ekkert, nema ef þú ert Guð. Við þurfum pening og ég veit að þér að ræða þetta fram og tilbaka og þetta er ofta ekkert skemmtileg umræða. En við þurfum pening og þá getum við gert svo ótrúlega margt. En ég er fyrst og fremst þakklátur fyrir stuðningin. Ég er þakklátur Guði fyrir að fá að vera í svona góðu starfi, í svona góðu samhengi með svona mikið af góðu fólki sem að vill virkilega vel og vill styðja starfið og efla það eins og hægt er. Svo svari ég gjarna spurningum. Takk fyrir. Kæra þakki Bjarni. En þannig er nú að það verða nú ekki mjög marga fyrir spurning því að við verðum að halda áfram. En að því Kolbrún Baldursdóttir var búin að gefa merki þá ætla ég að leyfa henni að koma með fyrirspurn. Kolbrún, komdu hérna upp svo að það heyrist að því þetta er þessi útvarpað. Já, takk fyrir, Bjarni. Mér langar svo að biðja ykkur að koma meira af svona verkefnum eins og töskuverkefnið. Ég starfa á Göngdeildssóttvarna sem verktaki með sálfræðiþjónustu fyrir hælsleitendur og það var mjög erfitt þegar að töskuverkefnið lagðist af í COVID og það er þetta sem fólkinu vantar, það er einhver afþreying. Það er ágætlega séð grunnþarfinnar og ef einhverju vantar eitthvað í grunnþörfum þá gengur vel að fá það. En hvernig við verja deginum upp á að einangrast ekki, að þá er nákvæmlega þetta eins og töskuverkefnið svo mikið snilld og svo eru fleira sem getur komið til. Til dæmis eru mjög margir ólæsir og óskrifandi og langar til að læra að lesa, hvort sem það eru á ensku eða bara læra stafina og fólk sem er líka undirbúið undir íslensku námskeið.
Og síðan þetta tungumálanámskeið, þau eru mörg yfirfull annar staðar. Þannig að það að hafa tilgang, sem sagt hafa eitthvað svona yfir daginn að gera, það er þetta sem mér finnst fólki vera að virkilega vanta, ef að þið gætu hugað að fleiri slíkum afþreyingaverkefnum. Takk. Ég ætla kannski að leyfa eina fyrirspurn enn ef að brennur á einhverjum. Svo ekki, þannig þá bara... Já, takk fyrir þetta Kolbrún og það er vissulega rétt, við finnum þetta og við erum að mæta mikill í þörf. Við erum samfélagsverur og við viljum fá samskipti og samtal og samveru og það er það sem þetta verkefni nær. Fataúthöldunni líka, stundum koma kallar og eru bara hálftíma að velja ból. Þeir eru ekkert að velja ból, þeir vilja bara hitta fólk og tala. Þannig að ég tek þetta með mér áfram í starfið. Takk fyrir kærlega. Fyrir hönd okkar kirkjuþingsmanna að þá vil ég þakka þér Bjarni sérstaklega fyrir komuna hingað og þakka ykkur hjálparstarfi kirkjuna fyrir öll mikilvæg og merkilegu verkefni sem þið eruð að vinna að og sem eru alveg gríðarlega mikilvæg. Ég hef sjálf verið í stjórn þróunarsamvinnustofnunar og þekki málin í Afríku og þannig og ekki síst náttúrulega verkefnin hérna heima sem verða örugglega ærin núna í vetur þegar að atvinnuleysið knýr á dyr. Þannig að ég bara tek undir hvatningu þína við okkur að við leggjum ykkur lið því að margt smátt gerir eitt stórt. En hafðu kæra þakkir og gefðu þínu fólki góðar kveðjur frá kirkjuþingi. Blessun fylgi starfum ykkar. Og nú tekur varaforseti við. Þá höldum við áfram með dagskrá fundarins og tökum fyrir 14. mál tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðra fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum. Þetta er flutt á forsætisnefnd og framsögumaður Drífa Hjartardóttir. Forseti, tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum pressetur og aðra fasteignir Þjóðkirkjunnar nr. 950 frá 2009 með síðari breytingum. Þetta er flutt af forsætisnefnd og þetta er 14. mál á þingskjali 14. Fyrsta grein. Í 4. málsgrein 4. greinar starfsreglana orðast svo. Kirkjuþing ákveður hvaða fasteignir Þjóðkirkjunnar, biskupsstofu, skulu seldar og hvort Þjóðkirkjan, biskupsstofa, skuli kaupa fasteign eða ráðast í nýbyggingu. Ákveði kirkjuþing ekki annað framfylgir kirkjuráð ákvörðun kirkjuþings samkvæmt þessari málsgrein. Önnur grein við 1. málsgrein 14. greinar starfsreglnanna bætist nýr málsliður svohljóðandi. Prestur skal skila pressetri sínu til Þjóðkirkjunnar, biskupsstofu, eigi síðar en við starfslok nema annað semjist. 3. grein, 3. til 5. málsliðir fyrir málsgreina 23. greinar starfsreglnanna falla brott. Og 4. grein starfsreglu þessar eru settar með heimild í 59. grein laga stöðu stjórn og starfshætti Þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum og öðlast gildi 1. október 2020. Nú greinargerðin samkvæmt núgildandi starfsreglum annast kirkjuráð kaup og sölu fasteigna Þjóðkirkjunnar og nýbyggingar en sala fasteigna Þjóðkirkjunnar, biskupsstofu, skal háð samþykki kirkjuþings. Lögð til sú breyting í ljósi aukinnar og breyttrar ábyrgðar kirkjuþings af fjármálum kirkjunnar að kirkjuþing ákveði hvaða eignir skuli seldar og hvort eignir verði keyptar eða ráðist í nýbyggingu. Verði tillagan samþykkt styrkari stoðum rennt undir ábyrgð kirkjuþings á kaupum og sölum eigna og skýrara að skylt verður að framfylgja ákvörðunum kirkjuþings sölur, fasteigna, kaup og nýbyggingar. Kirkjuþing þarf að hafa svigrúm til þess að ákveða hvort að felur biskupi, kirkjuráði eða öðrum að selja fasteign. Ef sú staða kemur upp að prestur hyggst kaupa pressetur, verður að setja málið í þann farveg að það hafi sé yfir gagnrýni. Lagt er til að sett verði almenn regla þess efnis að prestar skili pressetrum sínum við starfslok. Semja megi þó annað ef aðstæður útheimta. Í haldsbréfum presta er almennt tekið fram að haldsbréf falli úr gildi
Við starfslok er rétt þykir að svo regla sé einnig sett fram í starfsreglum kirkjuþings. Við vissar aðstæður er rétt að veita svigrúm til skila á pressetri, til dæmis ef umræðamaður fellur frá, starfslok eiga sér stað, miðjan vetur eða aðrar aðstæður eru fyrir hendi sem réttlæta frávik. Þá er lagt til að afnumin verði greiðsla til presta vegna Er ég með vitlaust blað? Nei, það verður að bíða og læsir ekki. Já, ég skal ekki gera það. Já. Engar tölur og engar greiðslur, takk fyrir. Þannig að þá bara legg ég til að málið gangi til annarar eða síðar umræðu og það farið síðan til fjárhagsnefndar. Takk fyrir. Orðið er laust. Er einhver sem vil taka til máls? Gísli Gunnarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég vil aðeins gera athugasemd við 3. greinina sem segir að 3. til 5. málsliðir fyrri málsgreina 23. greina starfsreglana falli brott. Svo kemur fram í greinagerð hvað þetta fjallar að það er nefnilega var samþykkt, það er nú ekki nema 2 ár síðan, kirkjuþingi 2018, þá var samþykkt að ábúendur prestar á jörðum sem hefðu mist sín veiðihlunnindi, sem sagt að prestur fekk ekki lengur hluta af veiðihlunnindum, að það var samþykkt að hann fengi ákveðna greiðslu til þess að gæta hlunninda jarðarinnar. Og ég þekki þetta mál vel því ég smíðaði sjálfur þessa ágætu reglu að mér fannst og ég skil ekki akkur á núna bara þegar við erum nýbúin að samþykkja þetta, akkur á að afnema þetta. Það var búið lengi að ræða sem mörgum fannst óréttlæti að prestar myndu njóta hlunninda jarða. En hlunnindi náttúrulega eru þannig hugsuð að það á að nota þau til viðhalds og uppbyggingar staðana, jarðana. Og þá er ég ekki að tala það er kannski 3-4 staðir á landinu þar sem þetta var kannski, voru meiri peningar en þurftu í slíkt viðhald. Núna er þetta sem sagt, öll hlunnindi eru tekin af prestum út á landi. Á sama tíma gerist það að fyrir tilstuðlanstjórnar PÍ að það er hætt við jafnlaunastefnu grunnlauna presta sem búið er að vera í áratugi og grunnlaun prest út á landi sem sett á botnin. Þannig að ég sá fyrir mér að þetta myndi þá aðeins geta svona komið til móts við það, en fyrst og fremst prestarnir bera ábyrgð á jörðunum og þetta væru þá peningar sem þær getur notað til eðlilegs viðhalds á jörðunum. Þess vegna finnst mér ekki rétt að fara að taka þetta út núna. Í greinargerðinni segir bent skal á mögulegt er að kaupa þjónustu sérfræðinga til að sinna hagsmunagæslu af þessum toga. Ég sagði hvernig vinur minn Gunnlaugur Stefánsson myndi spretta upp þegar hann læsi þetta. Mesti sérfræðingur laxveiði á landinu. Það er nefnilega þannig að þeir sem búa á jörðunum eru sérfræðingar jarðirnar. Það þarf ekki sérfræðinga að sunnan til þess að koma út all land og mæta á veiðifélagsfundi eða mæta á fundi þar sem jarðeigendur og fulltrúar þeirra er að ræða ýmsa framkvæmdir, vegalagnir eða sleppa seiðum og annað slíkt. Þeir sem sita jarðirnar bera ábyrgð á jörðunum og þeir eiga að sjá þetta og það er eðlilegt að þeir hinnum sömu
fái smá greiðslu fyrir það. Og við skulum muna það að það eru hlunnindin sem standa undir þessum greiðslum. Á nokkrum og mörgum stöðum eru hlunnindin það lítil að þau standa ekki undir slíkum greiðslum og þá segir í reglunum að aldrei skuli greitt hærra en hlunnindin eru. Þannig að þetta eru kannski, ég myndi giska á 4-5 staður á landinu þar sem þessi greiðsla myndi ná þeim einingafjölda sem þannig er rætt og miðað við. Ég held ég sé búin að koma þessu á framfæri að mér finnst þetta ekki réttlátt og mér finnst algjörlega ástæðulaust að vera sífellt að breyta hlutum hér á kirkjuþingi. Breyta málum sem nýbúið að samþykja, nýbúið að leggja vinnu í og nýbúið að ná góðri sáttum. Takk. Þakka fyrir. Hermann Ragnar Jónasson tekur næstu til máls. Jónsson, fyrir ekki. Forseti, ég stoppa aðeins við greinargerðina, við orðalag sem það stendur í nánast upphafi. Þess sagt, lagt til að sett verði almenn regla þessi efnis að prestar skili prestatum sínum við starfslok. Semja megi þó annað ef aðstæður útheimta, gott og vel. Og þar fyrir ofan stendur líka, ef sú staða kemur upp að prestur hyggst kaupa prestssetur, verður að setja málið í þann farveg að hafið verði yfir gagnrýni. Persónulega er í þeirra skoðunar að prestar eigi ekki að eiga forkaupsrétt á jörðum. Þegar þeir ljúka embætti, af hvaða ástæðu sem það er, ef að kirkjuþing tekur það ákvörðun að selja fasteign eða jörð, fasteign og jörð eða hvort tvekja, þá eigi sú eign að fara á markað og hæstbjóðandi fái að kaupa eignina og annarkvort sé gengið að hæsta boði eða öllum hafnað. Það er mín skoðun að við getum ekki komist fram hjá því að vera gagnrýnd nema með þessum móti. Takk. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Stefán Magnússon. Forseti, bara smá innlegg. Ég held að við verðum að taka fullt tillit til þess sem Gísli Gunnarsson sagði hér áðan. Hann er eldri en 2 vetur í bransanum og ég legg til að nefndin skoði þetta gaumgæfilega það sem hann bendir á. Mér langar líka til að benda á þarna verið að ræða kaup og sölu fasteigna. Hvort það ætti þó ekki vera líka leiga fasteigna. Allavega meðan að er að ræða verulegar upphæðir. Það mætti setja einhver mörk á það til að sé ekki verið með einhver sparðatýning en mér myndi hugnast það að þarna kæmi undir líka leiga fasteigna. Þakka fyrir. Vilja fleiri taka til máls? Svo er ekki. Þá ætla ég að bjóða framsögumanni að taka til máls Drífa Hjartardóttir. Forseti, bara örstutt. Ég þakka fyrir þessar ábendingar og nefndin mun skoða þetta bara og fara vel yfir málið. Öðru leyti bara takk fyrir undirtektir.
Þá lagt til að tillaga starfsreglum breytingar og starfsreglum pressetur og aðra fasteignir kirkjunnar númer 950 frá 2019 með síðari breytingum fari til annarar umræðu. Þeir sem að samþykkir því gefa merki. Einhver á móti? Þá lagt til, þá það samþykkt, þá lagt til að máli verði sett til fjárhagsnefndar. Þeir sem að samþykkja það gefa merki. Einhver á móti? Þá það samþykkt. Takk fyrir. Drífa, ég ætla að biðja þau að taka við stjórnarflokkur. Fyrir tekið 15. mál til fyrir umræðu. Það á þingskjali 15 tillaga til þingsályktunar breytingu á fasteignastefnu þjóðkirkjunnar, flutt af kirkjuráði, framsögumaður Axel Árnason Njarðvík og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar breytingu á fasteignastefnu þjóðkirkjunnar sem flutt af kirkjuráði. Kirkjuþing 2020-2021 samþykkir eftirfarandi breytingar á fasteignastefnu þjóðkirkjunnar. 1. grein. Í stað orðsins kirkjumálasjóðs í fyrra kaflaheiti og 7. til 8. og 10. til 12. og 14. til 16. og 18. til 19. greinar fasteignastefnunar kemur þjóðkirkjunnar. Þetta orðalagsbreyting. 2. grein við 4. grein fasteignastefnunar bætast 2 nýjar málsgreinar sem orðast svo: Verkáætlun umhirðu jarða þjóðkirkjunnar skal vera í gildi á hverri tíð og gerð á grundvelli heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna. Kirkjuráð og eða umhverfisnefnd kirkjunnar skal leggja verkáætlun til samþykktar á kirkjuþingi. 3. grein. 5. grein fasteignastefnuna orðist svo: Við umsýslu fasteigna skal unnið á grundvelli viðeigandi lagákvæða og góða stjórnsýsluhátta. 4. grein. Í stað orðanna embættisbústaði og embættisbústaðir í 14. og 15. grein fasteignastefnunar kemur bústaði og bústaðir. 5. grein. Í stað fyrsta málsliðar 19. grein fasteignastefnunar komi 2 nýir málsliðir. Fasteignir þjóðkirkjunnar skulu ekki leigðar lengur en til 5 ár í senn. Ef jarðir eru auglýstar til sölu eða leigu skal öllum gefin kostur á að bjóða í þær. 6. grein. 21. grein fasteignastefnunar orðast svo: Þjóðkirkjan fjárfestir í uppbyggingu landbúnaðarstarfsemi. Það á náttúrulega að standa þjóðkirkjan fjárfestir í uppbyggingu í landbúnaðarstarfsemi á jörðum í eigu þjóðkirkjunnar, aðeins í tilvikum þegar unnið er að kolefnisbindingu, enda felast í slíku möguleikum tekjumöguleikar til framtíðar. Möguleikar til tekjuöflunar framtíðin, já, kannski betur svona. Svo stendur. Fjárfestingar þjóðkirkjunnar skal byggja á verkáætlun umhirðu jarða hennar og í svega svo sem til mótvæðis aðgerri loftslagsmálum, svo ég lokast, sem og fjárfestingarstefnu þjóðkirkjunnar. 4. grein, 22. grein fasteignastefnunar fellur brott. En hún varðar sölu á kvóta, minni mig. Það ekki rétt, fullveldisrétti. Greinargerð, á ekki lesa hana? Það ekki rétt að lesa hana? Forseti. Ég held að það sé svo sem ágætt að lesa hann en tíminn farin að líða dálítið hratt hjá okkur. Kannski ég lesi bara síðasta paragrafið. Að lokum lagt til að tilgreindum orðum í fasteignastefnu þjóðkirkjunnar verði breytt. Sérbera 1., 3., 4. grein og 20. grein til samræmis við viðbótarsamning þjóðkirkjunnar og Íslenska ríkisins frá 7. september 2019 og viljayfirlýsingu hans, sérbera lög nr. 153 2019 og nr. 95 2020. En greinargerðin tiplar á því af hverju það að gera þetta og auðvitað eigum við að hafa lesið það. En ég læt þetta gott heita. Takk. Þá eru orðin gefið laust og til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir og síðan Guðlaugur Óskarsson. Forseti, aðeins örstutt. Ég tók nú ekki þátt í umræðinni hérna áðan í sambandi við orðið embætti. En ég sé það núna hversu miklum ógöngum við lendum í ef við tökum þetta
orð út vegna þess að þó við tökum út orðið embættismaður, þá höldum við áfram að þjóna ákveðnu fyrirbæri sem heitir embætti. Það þetta og þetta gerir maður fyrir embætti, þetta og þetta gerir maður, þetta embætti sem þetta, það kemur aldrei orðið starf í staðin fyrir þetta. Og þegar við erum allt í einu farin að tala og erum svona hrædd við þetta orð, embætti, varðandi embættisbústaðina, að það sjáum við það að við lendum alltaf í meiri og meiri ógöngum með þetta. Þannig að þó að við tökum út orðið embættismaður, þá getum við ekki tekið út orðið embætti. Takk. Til máls tekur Guðlaugur Óskarsson og síðan Guðbjörg Arnardóttir. Forseti, það aðeins ein athugasemd eða fyrirspurn, það sem segir í 5. grein. Þar segir fasteignir þjóðkirkjunnar skulu ekki leigðar lengur en til 5 ára í senn. Ef jarðir eru auglýstar til sölu eða leigu skal öllum gefin kostur á að bjóði þær. Eftir að embættismennirnir, prestarnir, eru orðnir starfsmenn með ótímabundin samning, hvernig má það þá fara saman að þeir séu með ótímabundin samning en hafi húsið leigt til 5 ára í senn? Ég held að það hljóti að vera bara á meðan að þeir eru í starfi og svo er þá leigunni sagt upp með eðlilegum fyrirvara. Til máls tekur Guðbjörg Arnardóttir. Forseti, það bara að hugsa hérna með, ég veit að þetta bara eitthvað, þegar ég var að lesa þetta að þá fannst mér eitthvað skrítið þarna við 3. greinina að við umsýslu fasteigna skal unnið á grundvelli viðeigandi laga ákvæða og góðra stjórnsýslu hátta. Minnst eitthvað svona í stefnu og við ætlum nú að reyna að hafa góða stjórnsýslu. Þetta er eitthvað sem að stuða mig við þetta. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og gef ég þá Steindór Haraldsson tekur til máls. En til að vera fljóta að gefa merki að þið viljið taka til máls í þessu máli. Forseti, þetta er besta mál að þarna finnst mér að hafa augun á þessari stefnu og endurnýja þetta og ég tek nú undir með Guðlaugi þar sem hann sagði hérna áðan og reyndar Sólveig Lára líka, þetta er rétt að mínu mati. En ég er að velta það fyrir mér 5. greinina þarna að þegar að já, það var annað það var ég nú að sleppa því bara, það er svo leiðinlegt en ég tek eftir því að mér til ánægju reyndar að þarna verið að tala um fasteignastefnu þjóðkirkjunnar en ekki þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Þetta er náttúrulega svolítið kaoslegt allt saman. Þetta er eins og með embætti Þetta er bara tómt, þetta er í einhverju vitleysu og það eins og ég sagði áðan, það verður einhvern veginn að koma þessu heim og saman. Að finna að við sem að nota alltaf rétt hugtök. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og tekur þá framsögumaður til máls, Axel Árnason Jarvík. Forseti, þakka þessar athugasemdir sem hafa komið fram. Ég vil kannski útskýra það í fáum orðum til þess að þau sem fjalla þetta í nefnd komi kannski betur nestuð. Sér bara 5. grein 5 árin. Við erum með fullt af leigusamningum sem eru til lengri tíma en okkur hefur sýnst það að
það að vera bundin kannski 25 ár með leigusamning. Það rýri möguleika þjóðkirkjunnar á því að nýta þessar fasteignir með öðrum hætti heldur en gert hefur verið. Mér til dæmis í huga landsbyldur sem eru leigðar og eða afhendar og það bindur kirkjuþing og kirkjuna til áratuga. Svo þarna það sem hún Guðbjörg benti á viðeigandi lagákvæði og góða stjórnsýsluhátta, það er til að undirstrika það að það sé þó gert. Það má færa gild rök fyrir því og birta mál sem sýna einmitt að það var ekki gert. Orðið fasteignir þjóðkirkjunnar, svo maður lendi ekki orðhengilshætti orð, að þá lítum við svo á í dag held ég almennt að þjóðkirkjan biskupsstofa það mengi er þrengra og minna heldur en þjóðkirkjan sem slík. Þjóðkirkjan getur átt eignir sem þjóðkirkjan á, til að mynda Skálholt, þar sem íslensku þjóðkirkjunni, minnir mig, var afhent Skálholt í vörslu biskup Íslands og kirkjuráðs. Og þarna er eitthvað til sem þjóðkirkjan biskupsstofa myndi ekki dekka að mínum mati, heldur þetta mengi sem við köllum þjóðkirkjan og er að margan hátt dálítið óljóst hvað það geymir. En þó ekki kannski óljóstur en svo að það geymir allt sem þjóðkirkjan er. Ég ætla ekki að lengja þetta mál lengur en ég legg til að þetta mál fari til annarar umræðu og til fjárhagsnefndar. Þá er umræðu lokið 15. mál á þingskjali 15. Lagt er til að málinu verði vísað til síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Einhver á móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að málinu verði vísað til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir, enginn á móti. Þá er fyrirtekið 16. mál til fyrri umræðu. Tillaga til þingsályktana skipun starfshóps til að vinna að mótum heildstæðrar eignastefnu þjóðkirkjunnar. Þetta mál á þingskjali 16 og flutt af kirkjuráði. Framsögumaður Svana Helen Björnsdóttir og tekur hún út í máls. Forseti, ég flyt hér tillögu kirkjuráðs til þingsályktunar skipun starfshóps til að vinna að mótun heildstæðrar eignastefnu þjóðkirkjunnar og hún hljóðar svo. Kirkjuþing 2020 til 2021 samþykkir að fela kirkjuráði að skipa 3 manna nefnd sem vinni að mótun heildstæðrar eignastefnu þjóðkirkjunnar og leggja hana fram á kirkjuþingi 2021 til 2022. Flutningsmenn telja brýnt að fyrir liggi stefna þjóðkirkjunnar allar eignir hennar, lausar og fastar. Fasteignastefna þjóðkirkjunnar liggur fyrir og færi hún breytt eða bætt undir eignastefnu hennar. Eignastefnunu er einnig ætlað að ná til annara eigna þjóðkirkjunnar sem ekki eru eða hafa verið í vörslu kirkjumálasjóðs. Sjóðir þjóðkirkjunnar eru margir og rétt þykir að koma fram með stefnu meðferð og eignastýringu þeirra, meðal annars með hvaða hætti þjóðkirkjan gætir að lausu fé og meðferð þess. Með fjárstjórnarvaldi kirkjuþings þarf að vera til staðar heildstæð stefna nýtingu þess fjár og höfuðstóls sem að baki er. Það á einnig við þann tekjustopp þjóðkirkjunnar sem felst í sóknargjöldum til eigna myndunar. Tekjur þjóðkirkjunnar af fjárframlögum eða skuldbindingum ríkisins hafa til þessa sama staðið af eftirtöldum þáttum. Fyrsta lagi endurgjaldi á grundvelli kirkjujarðasamkomulagsins frá árinu 1997, í öðru lagi framlagi vegna kristnisjóðs og fleiru, í þriðja lagi framlagi vegna jöfnunarsjóðs og kirkjumálasjóðs og í fjórða lagi sóknargjöldum. Kirkjuráði er ætlað að hafa almenna yfirsýn yfir fjárhag þjóðkirkjunnar og stofnana hennar og vera þáttakandi í mótun almennra stefnu fjármál kirkjunnar samkvæmt starfsreglum. Kirkjuþing hefur gengið lengra og jafnframt falið kirkjuráði að leggja fyrir þingið heildaryfirlit yfir fjármál þjóðkirkjunnar og fjárhagsstöðu.
Kirkjuráð hefur það hlutverk að hafa yfir umsjón með ráðstöfun fjár sem veitt af opinberri hálfu til kirkjulegra starfsemi. Sú umsjón með fé nái til heildar fjárhags þjóðkirkjunnar enda það í samræmi við núverandi starfsreglur kirkjuþings og 3. málsgrein 27. greina laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar númer 78 frá árinu 1997 með síðari breytingum. Eignastefna þjóðkirkjunnar myndi meðal annars setja ramma ráðstöfun þess fjármagns sem bundið í eignum þjóðkirkjunnar lausum og föstum sem úr verða af eða hafa verið til af framlagi ríkisins eða úr arfi kirkjunnar sjálfrar. Við hefðum sjálfsagt í kirkjuráði geta farið að stað með þessa stefnu en okkur þótti rétt að fá hugmyndir og verða nestuð inn í þetta og þess vegna völdum við að leggja fram þessa tillögu og ég vona hún fái jákvæð viðbrögð og það komi fram hugmyndir sem að við getum nýtt við mótum þessara stefnu. Þá orðið gefið lausn 16. mál. Eitthvað sem vil taka til máls? Svo ekki. Þá gef ég framsögumanni tækifæri til þess að koma í pontu. Já, ég legg til að máli fari til annarar umræðu og fari til fjárhagsnefndar. Takk fyrir. Þá umræðu lokið, fyrri umræðu lokið á 16. máli. Það til þingsályktunar skipun starfshóps til að vinna að mótun heildstæðrar eignastefnu þjóðkirkjunnar og þessi tillaga á þingskjali 16 lagt til að máli fari í síðar umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, samþykkt samhljóða. Lagt til að máli fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 17. mál til fyrri umræðu. Tillaga af starfsreglum ráðningu í prestsstörf. Flutt af Bryndísi Möllu Elídóttur, Skúla S. Ólafssyni, Hreiðari Erni Sóeka Stefánsinni, Örnu Gretarsdóttur, Guðrúnu Karls Helgadóttur og Hildi Ingu Rúnarsdóttur. Þetta mál á þingskjali 17. Framsögumaður Bryndís Malla Elídóttur og tekur hún út í máls. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum ráðningu í prestsstörf. 1. grein, lagagrundvöllur. Biskup Íslands ræður á grundvelli laga stöðu, stjórn og starfshætti kirkjunnar 78/1997 með síðari breytingum í störf sóknarpresta, presta, héraðspresta og sérþjónustupresta þjóðkirkjunnar. 2. grein, þarfagreining á prestakalli. Biskup Íslands undirbýr auglýsingu prestars með því að kalla eftir að sóknarnefndir vinni ítarlega þarfagreiningu prestakalls og eða héraðsnefndir vegna starf héraðsprests. Biskup sendir viðkomandi sóknarnefnd eða sóknarnefndum leiðbeiningar varðandi gerð þarfagreiningar. Prófastur stýrir þessari vinnu. Þarfagreining fylgir með auglýsingu fyrir viðkomandi prestar. Þar sem sóknir eru fleiri en ein, tekur fulltrúi hverrar sóknar þátt í gerð þarfagreiningar í hlutfalli við fjölda sóknarbarna. Biskup Íslands setur vinnureglur nánari útfærslu á því fyrirkomulagi. Niðurstaða þarfagreiningar skal borin undir sóknarnefndir og frestur gefinn til að gera athugasemdir. Vinna við gerð þarfagreiningar taki að hámarki 2 vikur. 3. grein, gerð þarfagreiningar. Þarfagreining innihaldi lýsingu á prestakalli og sóknum þess ef ræði embætti sóknarprests eða prests. Lýsingu á umfangi prestþjónustunar, starfsaðstöðu og fleira varðar hið kirkjulega starf. Val eftirtalina þátta sem liggi fyrir á matsblaði sem biskupsstofa hefur unnið samanber 1. málsgrein 2. greinar. Barna- og æskulistarf, fjölmenning, fræðsla, helgihald, kærleiksþjónusta, leiðtogahlutverk, prédikun, tengsl, öldrunarþjónusta, annað. 4. grein, auglýsing laus prestsstörf. Biskup Íslands auglýsir laust preststarf og skal umsóknarfrestur ekki vera skemmri en 2 vikur frá birtingu auglýsingar. Sæki enginn starfið skal það auglýst að nýju að jafnaði innan 3 mánaða frá birtingu fyrir auglýsingar. Í auglýsingu skal að minnstakosti eftirfarandi koma fram.
Niðurstöðu þarfagreiningar samanber 2. og 3. grein, frá hvaða tíma ráðið er í starfið, að umsækjendur leggi fram prófskírteini og staðfestingum að viðkomandi hafi lokið starfsþjálfun, einnig vottorð aðra menntun og þjálfun sem nýtist í starfi. Upplýsingar starfsferil og annað það sem umsækjendur telja nauðsynlegt að framkomi. Umsækjendur skili greinagerð að hámarki 500 orð framtíðarsýn og væntingar varðar þjónustuna. Að umsækjandi skuli leggja fram sakavottorð, hvenær umsóknarfrestur embættið renni út. Hver veiti nánari upplýsingar starfið, starfskjör, erindisbréf og helstu lög og reglur sem starfið gilda. Hvort pressetur fylgi starfinu. Að sótt skuli starfið á þar til gerðu eyðurblaði biskupsstofu. Að skylt sé þess óskað að veita almenningi aðgang að upplýsingum nöfn og starfsheit umsækjanda þegar umsóknarfrestur liðinn. 5. grein, tálmannir á ráðningu. Óheimilt að ráða til starfa einstakling til að sinna börnum og ungmennum undir 18 ára aldri sem hlotið hefur refsidóm vegna brota á eftirtöldum lagabálkum, barnaverndarlögum, almennum hegningarlögum, það kynferðisbrot samkvæmt 22. kafla, önnur ofbeldisbrot samkvæmt 23. kafla og brot gegn frjálsræði manna samkvæmt 24. kafla almenna hegningarlaga 1940. Að undanskildum minniháttar líkamsmeiðingum samkvæmt 217. grein. Lögum ávana og fíkniefni sem og 173. grein almenna hegningarlaga nr. 19/1940 og hlotið refsidóm á 5 undangengnum árum. 7. grein, samsetning valnefndar. Valnefnd skipuð 5 fulltrúum, prófasti sem leiðir vinnuna, 3 fulltrúum sóknarnefnda viðkomandi prestakalls sem kjörnir á sóknarnefndafundi, lögfræðingi á biskupsstofu eða mannauðsstjóra á biskupsstofu. 7. grein, störf valnefndar. Valnefnd kemur saman eigi síðar en 1 viku eftir umsóknarfrestur rennur út. Á þeim fundi farið yfir umsóknir, fylgiskjör og aðrar upplýsingar frá viðkomandi umsækjanda. Valnefnd skal boða umsækjendur til viðtals innan 3 vikna frá lokum umsóknarfrests. Valnefnd semur spurningar sem byggir á þarfagreiningunni. Allir umsækjendur viðkomandi prestakall fá jafnlangan tíma til viðtals og sömu spurningar. Valnefnd skal rökstyðja val sitt á grundvelli þarfagreiningar. Þjóðkirkjan biskupsstofa greiðir kostnað vegna starfa valnefndar. 8. grein, héraðsprestar. Biskupi Íslands heimilt að ákveða í prófastdæmum starfi héraðsprestar. Valnefnd skipuð 3 fulltrúum héraðsnefndar, prófasti sem leiðir vinnu nefndarinnar, lögfræðingi á biskupsstofu eða mannauðsstjóra á biskupsstofu velur héraðsprest úr hópi umsækjenda. 9. grein, sérþjónustuprestar. Biskup Íslands ræður í störf sérþjónustupresta þjóðkirkjunnar að fenginni niðurstöðu valnefndar. Valnefnd skipuð 3 fulltrúum þeirra sem viðkomandi þjónusta varðar, prófasti sem leiðir vinnuna og lögfræðingi á biskupsstofu eða mannauðsstjóra biskupsstofu. 10. grein, formgalli á málsmeðferð. Telji biskup Íslands að verulegu formgalli sé á málsmeðferð valnefndar við ráðningu prests, getur hann ákveðið að ráða ekki starfið og auglýsa að nýju. Biskup setur leiðbeinandi reglur fyrir valnefndir, héraðsnefndir og umsækjendur. 11. grein, gildistaka. Starfsreglur þessar sem settar með heimild í 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti kirkjunnar með síðari breytingum öðlast gildi við birtingu. Við gildistöku þeirra falla á brott starfsreglur val og veitingu prestsembætta með síðari breytingum. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa greinargerðina sem ekki löng. Í ljósi þess að forsendur hafa breyst varða ráðningu presta til þjónustu í þjóðkirkjunni þar sem prestar nú með 3 til 6 mánaða uppsögnarfrest og eru starfsmenn en ekki embættismenn ríkisins nauðsynlegt að endurskoða og einfalda starfsreglur val og veitingu prestsembætta. Breytingin felur einnig í sér að almennar presskosningar eru aflagðar þar sem ekki kosið í störf, auk þess sem niðurstöðu kosningar geta gengið á svig við jafnréttislög. Röksemdir eru þessar: frelsi og ábyrgð sókna. Sóknir greiða ekki laun presta, hann ekki starfsmaður sókna heldur biskup Íslands. Þar með ber biskup Íslands biskup endanlega ábyrgð á vali á prestum. Með þarfagreiningunni fá sóknir engu að síður auki frelsi til þess að móta starf og þjónustu kirkjunnar í söfnuðinu. Matsnefnd verði lögð niður.
Ekki þykir rétt að vísa frá umsækjendum sem uppfylla skilyrði að sækja störf. Málsmeðferð matsnefndar samkvæmt núgildandi reglum hefur reynst tímafrek. Númer 3. Kjörnefndir kjósa ekki prest. Rétt þykir að byggja rökstuðning við val til preststarfa. Tryggja þarf faglega ráðningu, halda skal jafnréttislög og ákvæði stjórnsýslulaga eftir því sem við á í heiðri við val á prestum. Kostir þessa fyrirkomulags, skilvirkara, fljótlegra og einfaldara en það kerfi sem verið hefur við lýði. Tryggt að vali verði faglegt, tekið verði mið að jafnréttislögum, menntun, reynsla og aðrir hlutlægir kostir verða teknir til greina, huglægir þættir verða metnir í ljósi þeirra þarfa greiningar sem liggur fyrir frá upphafi. Lýðræðissjónarmið verði virt þar sem valið byggir á þarfa greiningu prestakalls. Ég legg til að þessu verði vísað til annarrar umræðu og til löggjafarnefndar. Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan Agnes M. Sigurðardóttir og síðan Skúli Ólafsson. Forseti, þetta er skelfileg lesning. Ég ætla ekki að fara út í einstakar greinar eða neitt að fara rökræð þær, ég er á móti þeim öllum og hef bara að mínu viti, eða fyrir mig allavega rök fyrir því. En ég geri mér hins vegar grein fyrir því að það þarf að endurskoða þessi lög, þessar starfsreglur, í ljósi þess að prestar eru ekki lengur undir starfsmannalögum ríkisins. Og það er fráleitt að vera að tala það í þessum tillögum vegna þess að það er bara ekki þannig. Og í beinu framhald af því að ætla að ræða mál sem ekki hefur rætt áður hérna, eða með sjósti hef ég í húi kannski hefur verið minnst á það, og það er það misrétti sem er í gangi í vali og veitingu prestsembætta. Það er þannig að þegar að einhver hefur lært sitt fag, hvað sem það er guðfræði eða réttindi til þess að keyra bíl eða hvað sem er, fljúga flugvél, og er komið full réttindi til þess að sinna því starfi, þá er mjög óréttlátt að einhver hópur þeirra sem að hafa þessi réttindi séu sett neðar en önnur. Þetta var þannig að konur hér á árum áður voru ekki valdar, fengu ekki prestsembætti. Og Auður Eir, sú stórmerka kona, braut þetta glerþak. Og allar götur síðan hafa konur verið að verja og berjast fyrir réttindum sínum í þjóðkirkjunni. Og ég veit að réttindabarátta er slítandi, hún er erfið, hún er eilíf, virðist vera. Þó er hægt að segja að það er gleðilegt að núna eru held ég 45%, 45-46% prestakonur og það er ótrúlegur árangur og ekki lengri tíma. Þetta þykir bara sjálfsagt í dag. Sjálfsagt. Konur séu prestar. Þegar að við erum að velja núna, eins og reglunar í dag, þá eru ungir prestar og guðfræðingar sem hafa fullir réttindi til þess að sinna þessu starfi. Þeir eru neðstir í goggunarröðinni, þeir komast ekkert að. Þó þeir hafa fullir réttindi til að sinna starfinu. Það er ákveðin goggunarröð eins og í dýraríkinu, við þekkjum það, að þar eru elstu og frekustu og sterkustu, þeir eru alltaf á undan hinum yngri. Þeir ýta til hliðar hinum yngri og þinn tími er ekki kominn, það er ég sem á þetta. Ég á þetta, ekki taka það að mér. Og ef þú ætlar að taka það að mér þá bara
er ég sterkari en þú. Það er ekki þar með sagt að prestur sem er milli 50 og 60 með 2. háskólagráðu sé eitthvað betri prestur heldur en svo sem yngri er. Og ég minni bara á það að yngra fólk hefur meiri aðlögunarhæfileika heldur en þeir eldri. Fólk sem þarf að fara víða, prestar þau aðlaga sig að breytt umhverfi, nýtt umhverfi og nýja stað og svo framvegis og framvegis. Ég hefur bara talsverða reynslu af því að taka á móti prestum og ég veit nú ekki hvað eru margir sem eru búin að koma til mín. En þeir eru náttúrulega eins misjafnir margir en við höfum verið bara heppið með það og haft alveg yndislegt fólk hjá okkur yfir höfuð. En það er mismunandi hversu hratt, réttar sagt. Það gengur að aðlaga sig að því nýja samfélagi sem þeir eru í. Og það bara skiptir það máli sko að ég tek eftir því að þeir ungu sem hafa verið að komið með nokkrir komið prestar norður til mín sem að byrja eru vígðir til prestakallsins heima. Og þetta er bara reynsla mín og ég held að verðum að taka þessa umræðu og sýnist örugglega sitt hverjum en við þurfum að taka umræðuna og ég sko held að það sé bara allt í lagi þó að þetta frumvarp hafi komið fram og til þess að ræða þessi mál því að við erum á krossgötum, við erum með nýjan veruleika í höndunum. Kirkjan var alltaf starfpresta og byggt á allt öðru á síðasta ári heldur en í dag. Þetta er gjörbreytt umhverfi, við þurfum pínulítinn tíma til að aðlagast. Og ég hefði viljað sjá það að þetta yrði unnið meira. Þetta yrði þær reglur sem eru núna í gildi, það eru afsprengi af nefndarstarfi, ákaflega vönduð og góðu nefndarstarfi, þar sem að fólk leitaði umsagnar víða. Það kom svo inn til löggjafarnefndarinnar á sín tíma og við unnum þetta mál og þess vegna eru starfsreglurnar eins og það er í dag. En þetta er náttúrulega eilíða mál, þessi val og veiting. Það kemur fyrir, ég held að sé fleiri en 1 og fleiri en 2 mál á þessu þingi og ég man ekki til einu þingi þar sem þetta hefur ekki verið rætt. Það koma fram tillögur breytingar á þessu reglulega. Þetta er stórt mál og þetta er þó nokkuð mikið mál fyrir prestana og ekki síður sóknirnar. Og ég verð að segja svo að ég er algjörlega á móti því að það megi ekki kjósa. Ég tel það bara rétt. En þess vegna tek ég eftir því að fyrirsögnin val á í preststarf. Við erum ekki búin að taka ákvörðun það ennþá, hvort við ætlum að leggja af orðið embætti og koma með prestaröngöngu í staðinn. Og ég ætla ekki að fara út í það sko margar afleiðingar sem það hefur eins og hér hefur komið fram áður. Að við þurfum að taka ákveðna umræðu, við þurfum að komast lengra, við þurfum að meiri tíma, við eigum að þetta er eitthvað sem býður okkar. Ég legg til endilega að það verði sett kannski nefnd af góðu fólki og valið í það ekkert endilega bara hérna á kirkjuþinginu heldur víðar í að skoða þessi mál alveg ofan í kjölinn, leita umsagna út í héraðinu, hjá fólkinu, út landið, hvað það vill og taka tillit til þess. Ekki svona horfa bara svona inn á við, heldur út á við líka. Taka tillit til þess sem að fólkið sem í þjóðkirkjunni sem á að nýta, sem að fá sér til sín presta og hvað það vill. Bara til þess að hafa það fyrir augun, svo þetta vill almenningur. Svo annað þessu líka sem við skulum ekki gleyma, sem er mjög stórt mál. Að sko dreifbýliskirkjan og þéttbýliskirkjan, þetta er mjög ólíkt. Við erum að reyna að búa til reglur sem gilda fyrir risastórar einingar hér á höfuðborgarsvæðinu og svo tiltölulega litlar einingar víða land. Og þetta gengur ekki alveg kannski saman alltaf, en við erum alltaf að reyna að búa til eina reglur.
Það þarf ekkert endilega að vera þannig. Og hérna, út land þá er kannski þörfin fyrir prest, hún er önnur heldur en hérna og þó að fara fram þarfagreining þá segir það ekki alla söguna. Sko, prestur út á landi hann er miklu, að mínu viti, fellur inn í samfélag sem er ekki eins þægilegt hér í svona stórum söfnuðum eins og hér eru. Við erum ekki þekkt hvern einasta einstaklingu í þínu söfnuði hérna, það held ég sé ekki þannig. En út landið er það þannig og prestandi hérna í Reykjavík er að sinna miklu starfi og gera það vel, ég efast ekki það og ég veit þeir gera það. Allir að miklum heilindum, gera eins vel og þau geta. En út landið þá er starf prestsins, finnst mér alltaf hafa verið svolítið vanmetið því að, já ég get komið upp aftur bara, þá er það þannig að það þarf að, við þurfum að skoða þessi mál mjög vel og ekki að flana að neinu í þessum málum. Takk fyrir. Þetta er málstekur Agnes M. Sigurðardóttir og svo er Skúli Ólafsson eftir henni. Forseti, ég vil þakka þessa framkomnu tillögu og fagna henni hér. Það er greinilega mjög mikil þörf á því að endurskoða þessar reglur eins og Steindór sagði, þetta er eitt af eilífðarmálunum. Það er erfitt að finna reglur sem að ekki fela í sér einhverja vankanta þegar farið er að vinna eftir þeim og það hefur reynst svolítið erfitt að fá góða lendingu í þessu máli. Eins og við vitum þá var nefnd sem er ekki dómstóll, tek það fram, sem að úrskurðaði það að ég hefði brotið landslög með því að fara eftir reglum sem kirkjuþing setti. Og það er bara afleitt staða fyrir þann sem er ráðningarhafinn eða ráðningarveitandinn að vera í þeirri stöðu, í þessu tilfelli biskup. En það hefur löngum þótt erfitt að samræma þessi sjónarmið faglegheit og hérna á hæfinu og vilja safnaðarins. Og það er hægt að skilja sjónarmið beggja aðila. En matsnefnd hefur verið starfandi og það hefur verið til bóta að mörgu leyti að hafa matsnefnd starfandi sem að metur faglega hæfni fólks eða faglegt hæfi. Það er hins vegar spurning hvort að það hefði mátt nota slíka nefnd og koma með þá fleiri inn í hana eða fara þessa leið sem nú er með því að leggja niður matsnefndina en kalla til valnefnd. Það er þannig þegar við hefum samkvæmt núverandi reglum þegar við erum að velja sérþjónustupresta að þá eru fulltrúar þjónustuþegana kallaðir til matsnefndar og vinna með matsnefndinni frá fyrsta degi. Og það er mjög til bóta fyrir allavega þann sem á að ráði starfið sem er í þessu tilfelli biskupinn og ég hef setið við það borð eins og kunnugt er að geta treyst því að niðurstaða þeirrar vinnu skili sér þannig að maður sé ekki að brjóta lög og reglur. Þannig að hvort sem að nefndin heiti matsnefnd eða valnefnd eða eitthvað annað, þá fagna ég því að inn í þá nefnd séu teknir fulltrúar þeirra sem þjónustunar eiga að njóta og eins sérfræðingar sem eru kallaði til. Það kann að vera að það sé heppilegra og að hafa fleiri eða færri, það er bara umræðefni í nefndinni, hvort að þeir að vera fleiri fagstéttir inn í nefndinni, heldur en mannauðsstjórinn eða skrifstofustjóri biskupsstofu eða eitthvað slíkt sko. Það er bara eitthvað sem við þurfum að ræða og hverju skila bestri niðurstöðu. Það er ekkit heilagt atriði í þessu. Það hefur líka verið stundu talað það í sambandi við matsnefndina
sem að metur hæfið, metur það hvort að fólk til dæmis eitt liðurinn það hæfni í samstarfi og það hefur mér hefur stundum orðið hugsa til þess, til dæmis þegar var ráðinn biskupsritari hér árið fyrir 8 árum, að þá var það gert hjá ráðningarstofu og þar var allir sem komið til greina þurfti að fara í persónuleikapróf. Þannig að sjálf baði ég að fá að fara í slíkt próf til þess að máta það við þann sem kæmi til greina, til þess að sjá hvernig við pössum saman. Og þannig að það svona ýmislegt annað sem við þurfum kannski að hafa í huga þegar við erum að hugsa þessi atriði. Nú svo líka bara spurningin hvort að þeir ráða, það önnur spurning hins vegar sem kannski kemur ekki beint að þessu en á að ráða inn á stærra svæði, á að ráða inn í prófastæmin en ekki til einstakra sókna eða prestakalla. Þetta bara önnur mál sem annað atriði sem að ég hugsa kirkjuþing framtíðar en kannski þurfa að fjalla því að eins og við vitum að þá þetta eilífðarmál. Takk fyrir. Til máls tekur Skúli Ólafsson og næst Þuríður Víum Árnadóttir. Forseti, það alvöru mál að ráða fólk til starfa og margir hafa bent á að í hvers skipti sem einhver einn valinn þá mörgum hafnað og við örugglega margir prestar hér inni höfum einmitt verið í því hlutskipti að hafa bæði fengið og ekki fengið umsókn. Og ég förði mig svolítið á því að ef við hugsum það hversu eftirsóknarvert það fyrir fólk sem situr í sóknarnefndum, kemur úr krefjandi störfum að ganga inn í þetta viðkvæma og flókna og vandasama ferli sem það að taka þátt í vali á starfskrafti í frítíma sín. Mér hefur alltaf fundist þetta alveg lofsamlegt verkefni og ótrúlegt að fólk skuli leggja þetta allt á sig því að þetta ótrúlega krefjandi og þetta getur líka bara hreinlega að dregið dilk á eftir sér. Það fólk getur orðið ósátt og allskyns mál geta komið upp. Þannig að mér hefur alltaf fundist svolítið merkileg þessi mikla áhersla sóknarnefnda að fá að taka sem mestan þátt í þessu ferli. Og við þekkjum það hér á þessu kirkjuþingi hvernig umræðan hefur verið, til dæmis í tengslum við kjörnefndirnar og matsnefndirnar sem núgildandi kerfi. Mér tjáð að það séu sem sagt fylgnina eða sem sagt það séu 40% tilvika þar sem kjörnefndirnar hafa verið sammála hæfisnefndin, vildi ég segja, hæfisnefndin kandidat. 60% tilvika hefur valið einhvern annan en hæfisnefndin hefur metið hæfasta. Þannig staðan í dag og biskup á síðan að velja á grundvelli þessara reglna og eins og biskup nefndi hér áðan þá þetta bara mjög gráu svæði. Það mjög hæpið að það sé hægt að framselja frá sér svona vald til aðila sem þurfu ekki að færa neinn rök fyrir niðurstöðu sinni. Það bara mjög hæpið og ekki bundin af neinum þeim reglum sem við viljum fara eftir í okkar kerfi. Þetta allt mjög hæpið. En útgangspunktur þessa vinnuhóps sem hefur lagt grunninn að þessum reglum fyrst og fremst sá að það að verða mjög miklar breytingar í prestsþjónustunni. Og það kemur auðvitað fram í tillögunum að prestar ekki lengur eins fastir í sessi, verða það ekki eins og raunin í dag. Það 3 til 6 mánaða uppsagnarfrestur á prestum. Það með öðrum orðum verið að gengisfella svolítið prestsþjónustuna með þeim hætti innan gæsalappa, ég ekki að segja þessi ósáttur við þetta. Það verið að færa okkur frá einum stað til annars og þá spyrjum við okkur þegar að val á sér stað á presti þarf það raunverulega að vera með þeim hætti að það sé jafn tímafrekt, mannfrekt og kostnaðarsamt eins og það hefur verið undanfarið. Það ekki bara miklu eðlilegra að þetta val sé skilvirkt, það sé ekki allt og margir sem koma að málinu og það sé unnið eftir því að það sé byggt á ákveðnum grunni, þarfagreiningunni og síðan sé rökstuðningurinn grundvallaður á þeirri þarfagreiningu. Og held ég að Steindór vinur minn áttu sig ekki á því
hvaða sóknarnefndir munu í rauninni hafa mikil áhrif með því að útbúa ítarlega þarfagreiningu sem felur samt ekki í sér þá erfiðu ákvörðun að þurfa að velja einn og hafna 4, 5 eða 10 eða hvernig það er. Sóknarnefndirnar bara byrja í upphafi. Við erum ekkert að leita að einhverjum 55 ára gömlum kalli með einhverjar háskólagráður, 5 háskólagráður eða hvað viljum segja. Við erum að leita að manneskju sem hefur sveigjanleika, hefur reynslu af æskulýðsstarfi og svo fram eftir götunum. Með þessum hætti sóknarnefndin ekki búin að segja hvern hún vill fá, heldur hvernig prest hún vill fá. Þetta ótrúlegt frelsi og þetta eru mikil áhrif. Og það þýðir ekkert fyrir valnefndina þá að velja gaurinn með 5 háskólagráðurnar en hún verður aldrei komið nálægt æskulýðsstörfum og aldrei sýnt þann sveigjanleika sem kallað er eftir, sem ég nefni bara sem dæmi því að Steindór ræddi það áðan. Þarna búið að leggja línurnar án þess að það sé verið að fara í þetta erfiða og flókna og oft sársaukafulla ferli sem það að velja einn og hafna 5. Staðreyndin líka svo að innan sóknana þá þetta starfsfólk, organistar og fólk sem heldur utan húsnæðið og ýmislegt fleira, æskulýðsfulltrúar og fleira. Þetta kemur í hlut sóknarnefndana að ráða þetta fólk til starf eða láta það fara. Og ég ítreka það sem ég sagði í upphafi, það mjög flókið og erfitt ferli. En þetta samt sem áður mjög eðlilega á hendi þeirra sem stjórna starfi í sókn vegna þess að viðkomandi einstaklingur starfsmaður sóknarins. Prestar eru það ekki. Prestar eru starfsmenn biskupsstofu þjóðkirkjunnar og það biskup sem þeirra yfirmaður. Og það algjörlega fráleitt að taka valdið úr höndum biskups þegar að biskup hefur þetta húsbóndavaldi yfir prestum sem allt stefnir í að verði. Það stenst enga skoðun. Við sendum þessar tillögur til Andra lögfræðings BHM og ég ætla að biðja forseta að sjá til þess að þessar tillögur verði aðgengilegar á undir þessari tillögu okkar, ekki tillögu, álit Andra segi ég verði aðgengilegt fundamönnum undir þessu máli og ég nú þegar búin að senda þetta til Guðrúnar og hann staldrar einmitt við þetta því að hann segir þið eru með meiri hluta í þessari valnefnd úr sóknunum og af hverju gerir þið það? Af hverju ekki fólki sem hefur umsjón með starfinu og þjónustinu, af hverju það ekki meiri hluta? Og við segjum náttúrulega bara, hefðir hafa auðvitað mjög mikið að segja og auðvitað vill maður koma til móts við leikmannasamfélagið í kirkjunni. En rökrétt það ekki. Það bara þannig. Nú þannig að hér erum við sem sagt, að mínu áliti, að koma með mjög afgerandi hætti til móts við leikmenn í sóknunum, í sóknarnefndum. Mjög afgerandi hætti. Og við erum að leggja það til að þau fái bara mjög skýrt skapalón til þess að vinna þarfagreininguna eftir. Þannig að þetta verði algjörlega á hreinu hvers eðlis hvaða eiginleikum viðkomandi þarf að búa yfir sem verður valinn. Þetta miklu, miklu einfaldara kerfi heldur við erum með í dag og allt annar prósess þarna heldur en við höfum verið að reyta hár okkar og skegg yfir undanfarið. Og svo það annað líka. Þetta eru samt byltingakenndar hugmyndir að það að segja að þær eru mjög frábrugðnar núverandi kerfi og því sem við höfum haft hingað til. Þetta líkist auðvitað samt kerfi sem við lýði hjá einhverjum af okkar nágrannakirkjum eins og í Noregi sem eru lúterskar, við skulum ekki blanda lúterinn í þessu umræðu. Það sem í rauninni sóknarnefndirnar hafa áheyrnarfulltrúa á þeim fundum eftir því sem ég skilst. Taka ekki þátt í atkvæðagreiðslunni. En okkar vilji þess vegna sá að þetta mál fái bara góða umræðu og verði í rauninni ekki tekið til annarar umræðu fyrir en í vor. Þannig að við þurfum ekkert að eyða of miklum tíma í að ræða þetta hér og nú, en við getum
farið yfir þetta og við leggjum til, jú, eins og fram hefur komið þetta farið í löggjafarnefnd, en vel má vera að aðra nefndir vilji líka tjá sig um það. Það eru 10 á mælendaskrá, þannig að mér langar nú til þess að biðja fólk að reyna að stytta málsitt eða geta. Og nú tekur til máls Þuríður Víum Árnadóttir og Anna Guðrún Sigurvinsdóttir næst á eftir. Forseti, ég nú svona töluvert jákvæðari heldur en hann Steindór vinur minn yfir þessari tillögu og fagna henni almennt. Það er þörf á því að breyta þessum reglum og mér finnst tillagan einmitt gefa sóknarnefndum meira svigrúm til að velja sér þann prest sem hentar best fyrir þeirra prestakall óháð aldri, þar sem valið er á grundvelli þarfagreiningar. Það eina sem ég langar að gera athugasemd við er valið í valnefndina í 6. grein. Það er dottið út hérna af skjánum, en þeir eru kannski með þetta í tölvunum. Ég fagna þessari samsetningu á valnefndinu, mér finnst hún flott, en ég held að það gæti orðið erfitt að hafa 3 fulltrúa sóknarnefnda í þeim prestaköllum þar sem eru fleiri en 3 sóknir. Ég sé fyrir mér að það geti komið upp einhver ágreiningur. Ég spyr hvort þetta mætti vera skipuð minnst 3 fulltrúum sókna eða 1 fulltrúa frá hverju sókn þar sem eru fleiri en 3 sóknir eða eitthvað slíkt. Eða spyr hvernig eigi að velja hvaða sóknir eigi þarna fulltrúa og hverju ekki. Takk. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og næst á eftir er Berglind Hönnudóttir. Já, nú ætla ég að leyfa sóknarnefndarformanninum í mér að ryðjast hérna fram. Mér líst vel á þessar tillögur. Ég er bara nokkuð sátt. Svo framalega sem þarfagreiningin er vel unnin hjá sókninni, þá er hægt að lýsa nákvæmlega hvernig presti við viljum fá til sóknarinnar. Í valnefndin eru 3 fulltrúar úr sóknarnefnd, það er meirihluti. Við getum ráðið hvernig við stillum þessum 3 aðilum upp. Þeir geta verið á ýmsum aldri með ýmsar skoðanir og alls konar. Ferlið ætti að vera tiltölulega stutt, en ég hef helst gagnrýnt það að með núverandi reglur að það er óeðlilega langt og óþægilega langt. Við tökum aftur upp rökstuðning. Vitið hvað rökstuðningur er mikilvægur í þessu? Við getum ekki bara kosið prest af því bara. Langar að, því að Skúli hann sagði svo margt sem ég þurfti að segja, þá ætla ég aðeins að segja ykkur sögu. Ég hitti hérna konu sem tók þátt í almennri prestkosningu fyrir mörgum árum síðan. Hún hitti umsækjendur eða frambjóðendur eða hvað voru kallaðir þá. Hún kaus prest út frá útliti, hann var svo sætur. Flott, þetta er góður prestur, ég þekki hann persónulega, hann hefur staðið sig vel, þrátt fyrir útlit. En við getum verið með rosaflotta matsnefnd sem að raðar upp fyrir okkur rosalega flott, þetta er umsækjendur, þessi er hæfastur, en þegar allt kemur til alls og ég stend hér með eitthvað snepil og fara að skrifa eitthvað nafn á, þá getur það verið bara hvað sem er sem ég set og ég þarf ekki að rökstyðja þetta. Og það er bara vont, því að síðan tekur biskup við tillögunum frá okkur og hún veit ekkert hvað er bak við það að við kusum þennan einstakling en ekki einhvern annan. Og það er biskup sem þarf síðan að skipa í embættið, hún hefur ekki rökstuðningin með sér. Þannig að þess vegna finnst mér rökstuðningurinn á hverju við viljum þennan prest. Hann uppfyllir þarfagreiningun okkar. Þetta er ekki endilega elsti presturinn eða með mestu reynsluna heldur, það kannski bara svo yngsti sem hentar okkur langt best. Og það er bara æðislegt. Eins og ég segi, til hamingju. Ég fagnaði líka að við fáum fram í nóvember eða fram á voru að ræða þetta vegna þess að við þurfum að ræða þetta víða. Takk. Þá tekur til máls Berglind Hönnudóttir og Guðrún Karls Helgudóttir er næst á eftir henni. Forseti, ég verð að fá að segja að mér finnst afar sorglegt að sjá eitt atriði hérna í 5. greininni þar sem að undanskilin er 217. grein hegningarlaganna. Það var á öðru kirkjuþingi mínu hjá kirkjuþingi unga fólksins þar sem að við fjöllum þessu undanfáu og fluttum þá mál hér fyrir þinginu sem á mál númer 42/2012 að þetta yrði fellt út
Því var svo breytt í löggjafarnefnd og að dómurinn þyrfti að vera sem sagt, mætti ekki vera yngra brot heldur en 5 ára. Og það er nefnilega mjög erfitt að skilgreina á milli hvort að hegningarlagabrot eigi heima undir sem sagt grein 217 eða grein 218. En oft hefur verið talað að þetta séu áverkar sem að sé ekki hægt að taka tilbaka eða lægist ekki við eðlilega líkamsstarfsemi. Þannig að ef að umsækjandi eða prestur ber mann í klessu, jafnvel þannig að hann endi á sjúkrahúsi eða eitthvað, en sé svo heppinn að hvorki brjóti bein eða tennur, að þá flokkast sem sagt þessi grein sem, þetta brot sem brot á 217. grein. Og það var búið að taka þetta út og þess vegna finnst mér mjög sorglegt að sjá þetta aftur komið inn í þessari mynd. Takk. Þá tekur til máls Guðrún Karls Helgudóttir og næstur er Guðlaugur Óskarsson. Forseti, flott ábending frá síðustu ræðumannisku. Ég styð þetta mál og ég held að sé gott að við einmitt ræðum það svolítið frá mörgum hliðum. Það er kannski einmitt, það er alltaf hægt að bæta, það er ofta hægt að bæta góða hluti og ég held að við þurfum alls ekki að óttast það að prestar verði ráðnir faglega að það verði eitthvað verri ráðning að þið fái verri presta fyrir vikið. Ég held ekki. Ég held við fáum bara alveg jafn góða og alls konar presta eins og hinga til. Ég veit ekki til þess að nokkurs staðar sé kosið í starf og ég veit ekki neina kirkju annars staðar þar sem að prestar eru kosnir. Ég veit ekki til þess. Það kannski einhvers staðar en ég þekki ekki til þess. Það þarf að, eða mér finnst réttlátt að við bara veljum presta faglega eins og annað fólk í öll önnur störf hvar sem það er. Það er líka gott fyrir okkur að vita að við höfum verið valin faglega en ekki einmitt af því að til dæmis einhver var sætur eða hún er frænkan Sigga sem eitthvað skiljið. Við þurfum að rökstyðja þetta og ég held að það sé afar mikilvægt. Söfnuðurinn hefur alla möguleika eins og hefur verið komið inn á til að koma sínum þörfum að í þarfagreiningunni og þar kemur huglæga matið inn og það er svo mikilvægt og huglægt mat er notað við alla ráðningar. Það er ekki þannig að þú gefir bara eitthvað stig í Excel og svo veljir þú þann sem er með flest stigin. Það er ekkert víst að hér passi einmitt prestur sem er með doktorspróf í einhverju setningu í Gamla testamentinu. Heldur einhver sem er með mun minni menntun og jafnvel minni reynslu. Já, eða meiri. 3 doktorsgráður. Þetta þarf ekki að vera úrslita atriði þó þetta verði samþykkt. Og það er alltaf, ég heyri mikinn ótta hérna, ótta fyrir því, þeim sem ekki eru hrifin af þessari tillögu, að yngri prestar fái nú ekki störf. Því þeir séu komnir með, eins og Steindór orðaði svo fallega áðan, komin með ökuréttindin og þar með hafa þau rétt á að fá starfið. En þannig er það náttúrulega í öllum störfum. Það er alveg sama hvar þú sækir um. Þú ert með einhver réttindi, síðan ert þú valin úr hópi þrátt fyrir að þú hafir réttindin. En það sem að gerist hér er að hér fá þá allir að koma fram fyrir valnefndina sem er ekki núna og það ætti þó að vera jákvætt. Og mér sýnist að þetta hefur ekkert verið vandræði. Unga fólkið það víst bara í bungum og það er bara gott. Við sjáum það bara hérna á kirkjuþinginu að það er bara hefur verið mjög auðvelt fyrir yngra fólk að fá vígslu bæði fyrir og eftir þessar starfsreglur. Oft byggir þetta líka bara á fjölda þeirra sem sækjum störf og þannig er það í öllum fögum. Þetta er bara eins og hvert annað fag eða starf að það gildi alveg sömu lögmál okkur og þegar við ráðum í önnur störf. Ég held að ef einhver á erfitt með að fá starf sem prestur núna þá er það mögulega miðaldra fólk, jafnvel miðaldra konur. Við megum ekki kirkjuþing og kirkjan má ekki vera með
reglur sem að geta mögulega stangast á við landslög og ég vil benda á áskorun frá Jafnréttisnefnd sem hefur borist okkur út af þessu máli og bréf frá Gunnari Jóhannessyni sem að hefur persónulega reynslu af þessu þar sem hann var nú iðulega efstur en hefur ekki fengið neitt fyrir því. Já, jú, nú hefur hann svo sannarlega fengið reyndar mjög gott embætti. Og núverandi reglur voru settar meðal annars vegna þess að voru svo marga kærur og það bara ekki góð ástæða til að breyta reglum vegna þess að voru svo marga kærur. Heldur þarf bara að fara eftir reglunum til þess að kærurnar verði færri. En svo líka annað að það ekkert óeðlilegt að fólk kæri þó ef það ósátt. Það bara eðlilegt og það gerist út allt og við megum heldur ekkert óttast það að fólk leiti réttar síns og vilji fá nánari skýringar. En þetta gefur þá allavega kost á því að við fáum skýringar á því hvers vegna við erum ráðin eða hvers vegna við vorum ekki ráðin. Ég ætla bara að fara að loka svo mælendaskrá en næstur Guðlaugur Óskarsson og síðan Arna Gretarsdóttir. Forseti, ég var svo hugfangin að hlusta á prestinn í Grafavogi að ég var næstum búin að gleyma hvað það sem ég ætla að segja. En svo myndist hún á vin okkar í norðrinu undir lokin og þá myndi ég það. Við höfum verið að tala það að útvíkka kosningu til kirkjuþings og að hleypa fleiri og fleiri að málefnum kirkjunar og mér finnst þessuna vont að þarna skuli standa í greinargerðinni að breytingin felur einnig í sér að almennar presskosningar eru aflagðar. Það færð rök fyrir öllu hinu hvers vegna það sem að þar er sett inn en þetta án raka og ég þeirra skoðunar að af því að konur hafa nú ekki náð meiri hluta í kirkjunni enn að þá nú bara gott að hafa þessar presskosningar því að ég alveg viss það að fallegar konur eiga meiri hljómgrunn en fallegi kallar. Ha? Þetta ekki hæfi að tala um. Nei, það búið að tala um þetta. Já, fyrirgefðu, en það var samt. Þess vegna segi ég, mér finnst að það eigi að vera möguleiki á því að efna til presskosningar. Ég held samt að þau viðmið sem voru mætti gjarnan hækka. Bæði hversu marga þarf til að efna til efnt til kosninga og svo eins að þáttakan svo hún verði gild. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og síðan Sólveig Lára Guðmundsdóttir. Forseti, mér langar aðeins til þess að minna á forsögu þessa máls og hún svo að löggjafarnefnd hafnaði því að fara í bútasaum á núverandi starfsreglum um val og veitingu sem var lagt hérna fram. Og af hverju höfnuðum við því? Það var rosalega erfitt að fara í bútasaum á kerfi sem að mörgum fannst og allmörgum að var ekki að virka og hefur nú heldur betur komið í ljós að standast ekki landslög. En önnur ástæða sem við verðum að minna okkur á var vegna þeirra breytinga sem lágu í farvatninu. Og hvaða breytingar voru það? Viðbótarsamkomulagið. Sem gerði það verkum að prestar eru orðnir starfsmenn, við erum komin undan kjararáði, við erum með fullt af starfsreglum á þessum þingi sem við erum að samþykkja og þessi
tillaga breytingar á starfsreglum val og veitingu presta, hún er algjörlega í samhljómi við allar aðrar breytingar sem við erum að gera til þess að beygja þetta skip sem að var ákveða að beygja í einhverja aðra átt heldur en verið hefur. Og þess vegna væri alveg sagt að spyrja af hverju fór viðbótarsamkomulagið ekki inn í grasrótina? Af hverju fór það ekki? Af hverju var kirkjan, sóknarnefndirnar okkar ekki spurða því viljið fara í þessa átt? Það mun hafa þetta og þetta og þetta og þetta í för með sér. Og meðal annars það, þið þurfa að fara út úr því að prestar séu embættismenn, þið þurfa að fara út úr því að við séum að kjósa í störf. Sjáu hvað þetta er eitthvað neðin, það var búið að koma inn á þetta áður. Við þurfum að fara að kjósa í starf. Jú, það er kosið inn á Alþingi, þingmenn eru kosnir, það er kosið inn í störf þar sem að embættismenn eru meira þess að ráðnir, sko. Það er ekki, endilega þeir eru ekki kosnir, en það er kosið í störf sem eru algjörlega sjálfstæð og hafa engan yfirmann. Við erum bara búin að breyta þessu kerfi og við þurfum að halda þeirri stefnu og ætlum að fara í stefnumótunarvinnu, en ég held að við ættum bara ekki að fresta þessu máli. Í ljósi úrskurðar sem að hefur komið fram hérna varðandi kosningakerfi og því sem að biskup þurfti að standa frammi fyrir því að taka ábyrgð á því sem að var ákveðið af öðrum en henni, eins og svo gjarnan er. En ég ætla nú ekki að hafa það lengra. Ég held að við verðum að taka ábyrgð á því skipi sem við beygðum og þetta er eitt af því. Til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir og næstur er Hreinn Hákonarson. Forseti, mér langar bara til þess að minna okkur á það að þó við sitjum svona á hóteli við dúkuð borð og svona, að þetta er kirkjuþing. Þetta er kirkjuþing. Æðsta yfir stjórn kirkjunar. Og hér eru lögð fram mjög mikilvæg mál sem að mjög margt fólk hefur lagt mikla vinnu í. Og mér langar til þess að þakka þessu frábæra fólki sem hafa lagt fram þessa tillögu hjartanlega fyrir þá miklu vinnu. Ég veit algjörlega nákvæmlega hvað liggur mikil vinna að baki svona tillögu. Og þegar fólk er búið að leggja svona mikla vinnu, að þá finnst mér óbáðlegt að fyrstu viðbrögð sem að hópurinn fær er að þetta hafi verið skelfileg lesning. Skulum ekki nota svona orðfæri. Þó að við séum ósammála. Það er ekkert endilega skelfileg lesning þó að við séum ósammála einhverju. En burtséð frá því að þá held ég, og ég tók það nú fram í gær eða fyrradag, að ég er nú svo gömul sem á gráu hárum mínum má sjá, að ég hef gengið í gegnum held ég allar tegundir af val og veitingu. Ég var sjálf kosin almennri prestakosningu, ég hef verið valin af valnefnd en sem betur fer og Guði sé lof ekki gengið í gegnum það að þurfa að ganga í gegnum það sem hefur verið í gildi núna síðastliðin örfá ár, sem ég held að sé skelfilegasta í raun og veru, erfiðasta fyrirkomulag, bæði fyrir þá sem hafa staðið í valinu og fyrir þá sem hafa verið valdir eða ekki valdir. Þannig að ég held að þetta, og stend í þeirri meiningu, að þessi tillaga sé svo albesta sem að ég hef séð núna undanfarin ár og nota þetta tækifæri til að þakka ykkur fyrir og hvet þá nefnd sem að hér kemur til þess að samþykkja hana óbreytta nema sjálfsögðu taka tillit til orða bæði Þuríðar Víum og Berglindar Hönnudóttur. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík. Forseti, örfá orð. Þakka þetta verk þeirra sem leggja þetta fram og hafa lagt sig fram það að kafa ofan í þessar reglur og
koma með þessa tillögu. Ég er ánægður að sjá orðið presstörf eða pressstarf og bara örfá orð embættið og starf. Árin segi hér 2-3 greinar nokkur orð að ég datt í hug hvort það væri í raun og veru ekki tími komið til að af embættisvæða kirkjuna. Hver er munurinn á að embætti og starfi? Jú, menn segja hátíðlegir á svip, embætti ambátt og svo framvegis, en starfið. Er það eitthvað ómerkilegra? Nei. Ég held að hafi verið Lúther sem hafi sagt að skósmiðurinn sem vinnur við sín sóla, hann vinni jafn merkilegt starf og presturinn. Hvort ekki er köllun. Þannig við skulum ekkert verið feimum við það að láta frá okkur þetta orð embætti og tala þetta sem starf. Ég staldra við 6. greinina sem er samsetning valnefndar og Þuríður Víum nefndi það nú reynda sem ég ætla að nefna í sambandi við fjölda þessi 3 fulltrúar sóknarnefnda viðkomandi prestakalls. Nú getur prestakall verið með mörgum sóknum eins og við vitum. Við höfum verið að sameina prestaköll og það eru býsna margar sóknir sem eru í sumum prestaköllum og við þurfum þá að huga því að huga þessu atriði, hvort að þetta verði ekki að laga með einhverjum hætti. Svo er það eitt og 5 manna nefnd og setjum svo að það er prófastur og 3 úr sókn og svo jafnvel einhver frá biskupsstofu, mannauðsstjóri eða lögfræðingur. Það getur myndast smá halli eða slagsíða. Hver ræður, hver stýrir, hver hefur áhrif? Það er væntanlega sá sem hefur, að ég held, mjög mikla þekking á innviðum kirkjunnar og starfi hennar sem væri þá prófasturinn og svo jafnvel einhver lögfræðingur eða mannauðsstjóri frá biskupsstofu. Og þessi 2 aðilar, þeir geta yfirsiglt hinn almennu sóknarmenn, nefndamenn. Þannig að mér datt í hug hvort það væri hugsanlega ástæða til að semja starfsreglur það hvernig formaður svona nefndar starfar. Það er til athugunar. Nú, eins er það í sambandi 9. greinina, þar sem talað er sérþjónustu presta og val á þeim, að það er líka kannski annars konar slagsíða sem er svo að það koma þá 3 fulltrúar frá þeim vettvangi sem sérþjónustu presturinn á að þjóna gagnvart gegn prófasti. Sem sé einum kirkjunamanni, ef maður getur sagt sem svo, eða kirkjunarkonu, starfsmanni kirkjunar. Þannig að það er ákveðin slagsíða. Það er bara vangaveltur það hvernig við gætum þá leyst það. Nú svo í lokin, það vék einhver að því hér að presskosningum. Já, þær eru aflaðar með þessu. Það er engin möguleiki. Það er ekki kosið í störf. En var það svo, ég bara spyr, einhver getur svarað því hér áður fyrir þegar presskosningar voru. Þær voru bara í raun og veru kosningar eins og til sveitarstjórnar og alþingis, bara meirihlutin réð. Það var ekki verið að spyrja jafnrétti en þess áttar og það var ekkert brot á jafnréttislögum eða þess áttar. Við vitum reyndar að stjórnmálaflokkarnir hafa svo raðað kannski karl kona eftir kosningar
Þannig að ég held að við eigum að hafa opinn möguleika fyrir almennar presskosningar ef einhver vill halda ball. Takk fyrir. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík og eftir honum er Stefán Magnússon. Forseti, margt af því sem ég svo sem hafði hugsað mér að segja er komið og ætla ekki að bæta neinu þar við það. Heldur minna okkur á alvarlegar athugasemdir sér á Gunnars Jóhannessonar sem hann sendi okkur í tölvupósti og ég reyndar finna ekki í gagnaherberginu. Er það undir almennt? Já, allt í lagi. Já, þar sem eru svo alvarlegar athugasemdir við núverandi fyrirkomulag að það að láta það ganga fram í mars, var ekki eitthvað að segja það? Við ættum ekki að gera það, heldur þetta er eitt af þessum máli sem við verðum held ég að afgreiða á þessu þingi, á þessum þingdögum og hafa það kannski í huga að það sem við höfum haft hingað til virðist vera samkvæmt því sem Gunnar segir og fleiri ónýtt blað, ónýtt plagg og við höfum ekkert vera hrædd við það að breyta og reyna að taka upp betra fyrirkomulag. Mínar afstöður mín afstæða svo að við eigum að taka þetta eins og þetta liggur fyrir en ef það á að krukka eitthvað í það þá ger ég athugasemdir við það að samsetning valnefndarinnar hún á helst að vera að mínu mati fasti alltaf eins til þess að skapist reynsla og þekking þarna inni. Sóknarnefnda fólkið á að hafa aðkomu að gerð þarfagreiningarinnar en ekki valinu. Síðan er það þessi að biskup ræður í störf, af hverju fær hann þá ekki að ráða? Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Hjalti Hugason og síðan Steindór Haraldsson í annað sinn. Forseti, þá var það val og veiting í NS-skiptið og þær reglur sem við höfum verið að búa við undanfarin nokkur ár hafa reynst all ágætlega þó að einn maður og einn nefnd út í bæ hafi haft ykkur athugasemdir þá þýðir það ekki það að við þurfum að stökkva til og henda þessu öllu saman. Það er nefnilega líka sjónarmið sem liggja fyrir frá til dæmis sóknum sem er ekki parána með þetta. Ef aðkoma leikmanna að málum kirkjuna verður minni, af hverju eiga leikmenn þá að láta sig hana varða, var ein spurningin. Það er spurning. En Prestafélagi hefur talað og við höfum hérna tillögur. Það er þessi ágæta þarfagreining sem við höfum nú reyndar fyrir. En sko það eru leiðbeiningar frá biskupi og prófastu stýri vinnunni. Þannig að þetta auðmýkjast fólk í sóknunum sem skipa valnefndina eru þá vantarlega bundin bæði á hendum og fótum og trúlega með hausboka líka og verða algjörlega búið að ramma inn hver niðurstaðan á að vera. Jafnvel þó að liggi fyrir þarfagreining þá er það langur vegur frá því að við höfum með því fundið þann mann sem við viljum hafa í starfinu. Þetta virðist hafa reyndar í gegnum tíðina þvælst stoltið fyrir okkur eða það er látið liggja að því. Eigum við þá ekki bara að gera þetta eins og eðlilegt er að fela prestakollanum bara alfarið að ráða presta. Og þá ekkert verið að vesenast með þetta hérna í kirkjustjórninni og
prestaköllin bara velja prestana og ráða prestana. Það er líka miklu eðlilegra að fólk sem starfar í sóknum með sóknarnefnd geti ekki alltaf fría sig öllu og sagt að ég er ekki ráðinn af ykkur kemur þetta ekki við, ég er bara ráðinn af biskup og hann nú. Sko. Þannig að ég held að það sé algjörlega einleik í umræðuna að sóknirnar, prestaköllin bara einfaldlega sjá þetta frá að til vega. Það vil nú svo til að það er mjög víða í sóknarnefndum fólk sem að er alveg þaulvænt að ráða fólk. Bara liggur við að segja að þetta gerir þetta í daglega, liggur við að segja. Það er bara hluti að þeirra starfi. Svo lendir þetta fólki í því að velja prest og bara forundran einhvern veginn á því hvernig þetta er allt múlbundið. Og félagi Skúli sagði hér að það var einn valinn og mörgum hafnað. Ég er alfarið á móti þessari afstöðu. Það er einn valinn, það er engum hafnað. Menn bjóða sig fram til starfs og það er einn valinn. Og afstaðan sem menn ætla að búa sig til með því að segja mér var hafnað, hún er bara kolröng. Hafi menn uppi það í orða þeim hafi verið hafnað í þetta starf, þá eru menn að segja ég átti þetta. En þessir fuglar sem réðu mig, þeir bara gengu fram hjá mér. Þannig að þetta gengur ekki upp að halda því fram að fólki sé hafnað þó að sé ekki valið. Og löngum hefur því nú verið haldið fram að það sé hinn lúterska hugsjón að söfnuður velji sér prest. Og þá dæsir Skúli. En það er kannski ekkert lengur, ef það hentar ekkert lengur, þá er bara tökum við einhvern annan kúrs. Og líka þetta að þó að preststarfið sé ekki lengur embætti heldur starf, það hefur ekkert með það að gera hvort að mann kjósa í það eða ekki. Sko. Það er bara ekkert samhengi þar á milli. Þannig að það að breyta formatinu þannig, það er bara engin afsökun fyrir því að kollvarpa þessu valkerfi sem við erum með, kjörkerfi. Til máls tekur Hjalti Hugason og ég ætlaði að hleypa henni, já hún er farin fram. En þá er Steindór Haraldsson næstur eftir með Jana sinn. Forseti, já, hér er einu sinni enn val á presti til umræðu og margir stynja. Ég held að sé eiginlega engin ástæða til að stynja undan þessu. Þetta er bara mjög mikilvægt mál sem verður að fá að þróast og taka breytingum. Það versta er að ef breytingarnar verða mjög örar og alltaf er verið að ráða fólk eftir mismunandi reglum. Sko, það er eitt sem ég held að við verðum að hafa í huga varðandi þetta mál. Það er að við tökum ábendingu vígslubiskups á Hólum alvarlega og munum að þetta er kirkjuþing og munum þá að við erum að ræða ráðningu í starf á vegum kirkjunnar. Þetta er ekki hvaða stofnun sem er eða hvaða fyrirtæki sem er, heldur er þetta einmitt kirkja og þá er raunverulega tvær víddir að ræða sem verður að taka tillit til í þessu sambandi. Það er að við ráðninguna, valið og ráðninguna, þá verður að fara að
almennum lögum sem gilda ráðningar fólks og það verður að liggja til grundvallar málefnalegar, rökstyðjanlegar ástæður fyrir valinu og ráðningunni. Þetta það almenna og þó að kirkju sé að ræða þá getur hún ekkert undan þegið sig því. En svo kemur kirkjulegi vinkillinn inn í þetta, sem sagt köllunar réttur safnaðarins og ég vil ekki hafa nein ódýr orð það að það sé bara venja eða landsvenja eða eitthvað sem hefur fallið úr gildi. Ég held að þetta sé dálítið mikilvægt atriði sem við verðum að hafa í huga að til staðar í flestum kirkjum og einn eða annan hátt. Sums staðar þetta eins og Stefán nefndi að þetta bara málefni safnaðanna. Annars staðar það þannig að einhvers konar ráðningar embætti á vegum kirkjunar hefur meiri völd. En hér bara verið að leita að einhverju gullnu jafnvægi milli þessara tveggja atriða sem verður að hafa í huga vegna þess að þetta val einmitt á prestum í kirkju. Þess vegna kemur út af fyrir sig ekkert á óvart álit frá BHM og lögfræðingi þess. Það alveg rétt og stenst varðandi flestar stofnanir en ekki alveg 100% þegar kirkju að ræða því það þessi kirkjulega vídd sem hann sem lögfræðingur alveg óbundin af og þarf ekkert að hugsa út í sínum álitsgjörðum. Þannig að, en svo útfærslan sem að þetta fær í tillögunni, mér finnst hún allrar athygli verð og mér fannst ræða fyrsta ræðumanns hér, Steindórs, dálítið einkennileg af því að hann var að tala nákvæmlega þessa tillögu. Hann var hræddur að einhver gamall prestur bolaði öðrum frá. En mér fannst einmitt að tillagan gengi út á það að yngri prestarnir þeir gætu einmitt komið sterkari út vegna þarfagreiningarinnar. Það að segja að þegar búið að setja upp þarfagreininguna þá komin svo sterk viðmiðun eða krítería sem ekkert hægt að ganga framhjá við ráðninguna, þannig að þetta raunverulega ef að söfnuður með góða þarfagreiningu þá væri alveg óhætt að rétta hana bara í hendur á einhverju miðlægu apparati og segja svona prest þurfum við. En ég ekki að mæla með að það gert. Þarfagreiningin færir heilmikið vald heim í hérað. Síðan kemur að valnefndinni, heitur hún ekki það í þessari tillögu og ekki með textan hjá mér. Það talað 5 menn og einn prófastur og annar starfsmannastjóri eða lögfræðingur frá kirkjunni. Þetta aðilar sem þurfa að vera þarna með í ferlinu í sjálfu sér, en það ekkert endilega sagt að þeir þurfa að vera hluti af þessari nefnd eða með atkvæði þarna í raun og veru, heldur gætu þessir aðilar starfað með nefndunum. Þá væri pláss fyrir 5 fulltrúa sóknarnefnda, kæmi til móts við ábendingu, réttmæta ábendingu Þuríðar Víum áðan og fleiri sem hafa minnst á þetta og þar með fengju heimamenn meira vægi í þessu sambandi en þetta sem sagt tilraun til þess að vega saman 2 þætti í ráðningarferli, annars vegar að það sé málefnalegt og standist almennar kröfur og hins vegar að það komi til köllunarréttur heimafólks þeirra sem eiga að þiggja þjónustuna. Og aðeins varðandi sérþjónustuprestana, það svolítið sérhæft mál, en í raun og veru þá held ég að þessi halli sem að Hreinn benti á áðan, það sé bara þá einn kirkjulegur aðili kannski sem tekur þátt í valinu, það sé ekki hættulegt að því að þarna koma inn fulltrúar þeirra sem eiga að segja með einhverjum hætti þiggja þjónustuna eða fulltrúar þeirra. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson í annað sinn og síðan framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir.
Forseti, þetta er svona áhugaverð umræða, merkileg. Hér hafa talað einn háskólaprófessor, 3 leikmenn og bróðurpartur presta á kirkjuþingi. Og þessa tillögu flytja 5 prestar og 1 leikmaður. Þetta segir ansi mikla sögu. Ég ætla líka að segja það svona í upphafi, eða svona að lokum reynda núna, ég fæ víst ekki þetta rættur. En sko ég náttúrulega vill ekkert vera einhver sko staðnaður þverhaus að ég sko er alls ekki á móti breytingum. Mín dagstæla að vinna út í samfélaginu, ég vinn við nýsköpun og búin að gera það í mjög víðu samhengi og búin að gera það nánast alla mína starfsævi. Þannig að ég alveg opinn fyrir nýjungum. Það er ég virkilega. Það þá að vera þannig að maður gerir ekki bara eitthvað til að gera það. Það að vera eitthvað bitastætt á bakvið. Mér fannst þreytt koma hérna inn á dálítið athygli og ég ekki sammála hélta í því að sko þegar ég settist hérna inn á kirkjuþing fyrir allmörgum árum síðan þá heyrði það til undantekninga að leikmenn stæðu hér upp og segðu álit sitt. Þingið sem var þá eins og í dag 12 prestar og 17 leikmenn var algjörlega dóminerandi af prestastéttinni. Og í þessu máli sýnist mér það að vera líka. Ég held að það sé misráðið mjög að tala niður prestsembættið. Ég held að það sé mjög misráðið og verði til vandræða þegar fram í sækir. Þess að prestsembættið sjálfstætt embætti og presturinn starfar við sitt eigið prestsembætti. Hann líka starfsmaður. Við þurfum að taka þessa umræðu mjög djúpt. Hvað ætlum að gera? Hvað ætlum að skipta embættinu alveg út og kasta því á haugana? Það þurfum við að skoða mjög vel. Prestarnir í Noregi, eins og Skúli var að koma inn á, þeir eru valdir á prófastaminu og það öðruvísi skipan. Og Stefán kom inn á það hér að það væri kannski hægt að velja bara, að láta bara prestakallið, þeir eru nú að stækka, velja prestana. Og það eru margar hugmyndir uppi hvað þetta að gera. Og við sjálfsagt að ræða þar allar og setja allt upp á borðið og vera óhrædd við að tjá sig málið, algjörlega. Það var verið að tala sóknirnar, það eru margar sóknir geta verið landið, margar sóknir í hverju prestakalli. Ég held að séu flestar 11 sóknir fyrir austan. Ekki það nú skára. Já, það 14 sóknir hugsa ykkur. Og svo annað líka sem að ég vil endilega koma á framfæri. Það það að ég lít á preststarfið sem engu öðru líkt. Það ekkert starf í landinu sem eitthvað líkt því. Ekkert. Prestur á vakt allan sólarhringinn. Hann gengur inn í sorgir og gleði fólksins, tekur á sig mikla byrðar oft. Það ekkert líkt þessu starfi. Ekkert. Ég ber mjög mikla virðingu fyrir prestsembættinu og starfinu. Ég vil að þetta mál fái að þroskast og fái mjög mikla umfjöllun. Og ég vil, eins og ég sagði áðan, að það verði gerð skoðanakönnun það út landið hvað fólk vill. Takk.
Þá tekur til máls framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég þakka fyrir góða umræðu. Það er svo dýrmætt að þegar við erum að ræða val og veitingu að finna hvað skiptir kirkjuna miklu máli, að vel takist til í hvert skipti sem að prestur er ráðinn til starfa, til síns heilaga prests- og predikunar embætti. Steindór sagði hér í upphafi að þetta hefði verið skelfileg lesning. Mér fannst þetta nú bara ljómandi við lesi hjá mér og mér finnst þetta vera ljómandi fínar tillögur, en við erum vissulega ekki öll sammála og þess vegna vinnum við þetta áfram í sameiningu. Þá er lokið fyrri umræða 17. mál, tillaga á starfsreglum með ráðningu í prestsstörf og þingskjali númer 17. Lagt er til að málið fari í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu vel að gefa merki. Takk fyrir, einhverja móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að málið fari inn í löggjafarnefnd. Það er samþykkt. Takk fyrir, enginn á móti. Til að geta þess að lögfræðiálitið sem að Skúli gat áðan er komið inn í gagnaherbergið. En nú gerum við kortérshlé, fáum okkur kaffi.
Ég vil geta þess að við munum vera að til klukkan 19 og biðja fólk bara að taka tillit til þess. Við erum hálfnuð með málaskrána og sum mál þarf nú kannski ekki að ræða mjög mikið, þannig að ég legg nú til að menn hemji sig þá, en þá er fyrirtekið 18. mál, fyrri umræða, tillaga starfsreglum héraðsfundi og héraðsnefndir, flutt af forsætisnefnd, framsögumaður Guðlaugur Óskarsson. Málið er á þingskjali númer 18 og tekur framsögumaður nú til máls. Hermann, er mál 18 ekki inn í... Til þess að halda áfram þá er það bara, þá tekið fyrir 19. mál, býðum með þetta, tekið fyrir 19. mál til fyrri umræðu á þingskjali 19, tillaga starfsreglum með breytingu á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum, flutt af forsætisnefnd. Framsögumaður er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Ég ætla hér að kynna tillögu að starfsreglum með breytingar á starfsreglum val og veitingu prestsembætta númer 144 frá 2016 með síðari breytingum. Ég ætla að minna á að á föstudaginn, frekar heldur en á fimmtudaginn, var 20. mál dregið tilbaka og það var fellt inn í þetta mál. Þess 20. mál frá kirkjuþingi 2019. Hér eru við með bottlanga frá bandorminum. Þetta var orðið það stór bálkur að við tókum þetta út úr bandorminum og eins og áður eru við hér að uppfylla breytingar á lögum og reglum sem breyttust hér í kjölfar viðbótarsamningsins. Það er eitthvað orðabreytingar, preststarf og embætti sem ég ætla að hlaupa yfir. Ég ætla að hlaupa held ég bara yfir flestar reglurnar. Ég ætla að benda á það sem er svona kannski nýtt vegna þess að við þurftum að setja inn ýmislegt varðandi ráðningu og starfslok. Það er til dæmis fjórða greinin sem er auglýsing laust preststarf, hvernig á að auglýsa það og hvernig er ráðið í það. Það er, já, þetta er ágætt, þetta er hérna á blaðsíðu 1 og 2. 5. greinin fjallar tímabundna ráðningu prestar og starfsskipti og hvernig er hægt að skipta störf og annað. Bíddu nú við. Þetta eru nú meira og minna bara orðabreytingar. Og hvernig skal ráða í, já, ráða í starfið. Það er þarna nýr kafli starfslok. Við höfum bara yfirleitt gert ráð fyrir því að starfslok séu 70 ára aldur. Það er 16. greinin, ég ætla bara að hvetja ykkur til að lesa hana og já. Fastráðning presta fellur úr gildi án uppsagnar frá og með næstu mánaðamót eftir 70 ára aldri er náð. Það er líka eitt sem kom þetta inn. Þetta voru þetta voru að hluta til líka, það sem bætist inn er að hluta til hlutir sem voru í réttindum og skyldum opinberra starfsmanna, laga réttindi og skyldur opinberra starfsmanna. Ég ætla að leggja til, eins og ég segi, ég ætla ekki að þreyta ykkur með að lesa þetta, en ég ætla að leggja til að þetta verði vísað til annarrar umræðu og síðan í allar nefndir. Þá er orðið gefið laustu 19. mál. Enginn hefur kvatt sér hljóðs. Steindór Haraldsson, gjör svo vel. Já, forseti, ég get ekki sleppt því að undirstrika það enn og aftur að ég hef ekki, það er ekki orðið umræða hérna á þinginu það hvert að eigi að
kalla preststarf eða hvort það fólk ætlar að skilgreina hvað prestsembætti er. Mér finnst þetta í lausu lofti en þá. Þetta fer að vísu inn í nefndir og fær þá, en vanalega við aðra umræðu og afgreiðslu þá gefst kannski ekkert alltaf mikil tími til umræðu og breytinga. En það þarf að fara fram djúpa umræðu það, að mínu vitni sem ég margsagt hérna, að ætlum við að kasta þessu prestsembætti út í hafsauga eða ætlum við að skilgreina hvað prestsembætti er. Það finnst mér mikilvægt og svo finnst mér líka mikilvægt að lesa prestana í lok 16. greinar held ég að verið, sem Anna var að vísa til áðan. Ekki fleira. Takk. Til máls tekur Guðrún Karls Helgadóttir og síðan Hjalti Hugason. Forseti, mér langar bara að nefna að við höfum einmitt í huga þetta með embætti, að við hugsum okkur hvort við ætlum að hafa þetta embætti eða starf. Mér finnst embætti gott, þó svo að ég sé ekki embættismaður. Svo er tvennt sem ég langar bara að nefna, það er verið að lengja hérna tíma matsnefndar frá 4 vikum upp í 6. Það er verið að lengja ferlið enn frekar. Mér líst ekki vel á það, ég geri þá ráð fyrir þetta að segja eitthvað sem komið frá matsnefndinni, að tíminn hafi ekki dugað, en allavega líst mér ekki mjög vel á það. Og það er þetta með að raða ekki þessum 4 sem fara áfram eftir stig, þau fá ekki loka stig þegar þau fara áfram, það er svo sem bara allt í lagi. En mér finnst aftur á móti rökin fyrir því, að vegna þess að það aldrei verið að fara eftir því, þess vegna ætlum við að breyta því. Það er oft þetta, að því að einhver hefur ekki farið eftir einhverju eða eitthvað, já, ekki farið eftir einhverju, að þá breytum við því. En ég hef svo sem engar athugasemdir við það. Það er aðalega þetta með matsnefndina, við kannski hugsum það alveg, viljum við fara að bæta við 2 vikum í viðbót í ferlið. Ekki það að ég held við eigum að velja hinar reglurnar. Takk. Til máls tekur Hjalti Hugason. Örstutt í framhaldi af ábendingu eða tillögu vangaveltu Steindórs ræðu hans áðan. Ég tek undir með þér Steindór að það ætti að sem sagt skilgreina einhvers staðar hvað prestsembætti sé og embætti djákna eða hið kirkjulega embætti. Ég held að ég ekki að koma í starfsreglur, hvorki þessar starfsreglur né aðrar. Heldur eigi það að koma í því sem var nefnt í gær og kallað stjórnarskrá kirkjunnar. Það er að segja í einhverju plaggi sem ekki hefur bara þá stöðu að vera svona starfsreglur eitthvað, heldur eigum að segja þetta millilag á milli lagana og starfsregluna, kannski innri samþyktirnar sem var bent á og það getur nú meirinn verið að það sé fjallað það þar, en auðvitað þarf kirkjan að vita það og geta sagt það hvað hún meinar og ástæðan til þess er einmitt núna þegar við erum að fara í þessa breytingu en alls ekki í starfsreglum. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og Hermann, varst þú að biðja orðið? Já, gjör svo vel, Hermann Ragnar Jónsson. Forseti, ég staldraði við 16. greinina sem var vísað á nú áðan. Ég held að það standist ekki samningalög að starfsmaður eignist meiri rétt en vinnuveitandi. Það er slegið úr og í þarna. Gagnkvæmur uppsagnarfrestur er 3 mánuðir að lágmarki. Starfsmaður getur ávallt sagt upp starfi sínu með 3 mánaða uppsagnarfresti. Hann er eignast meiri rétt en vinnuveitandinn. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og gefur þá framsögumanni orðið. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir tekur til máls. Já, ég
Þakka Guðrún fyrir að taka eftir þessu því að ég eins og ég sagði áðan að þá finnst mér ferillinn allt of langur þannig ég fer nú ekki að mæla með því við lengdum hann 2 vikur. Á móti kemur að auglýsingin ekki lengur 4 vikur heldur 10 dagar. Þannig að tíminn jafnlangur, hann er ekki að lengjast. Og við tökum þetta til athugunar með uppsagnarfrestin í 16. grein. Þakka fyrir. Þá fyrri umræðu lokið 19. mál á þingskjali 19. Lagt til að málið fari til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir einhverja móti að samþykkt samhljóða. Lagt til að málið fari í alla nefndir. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir enginn á móti. Fyrir tekið þá 18. mál. Tillaga á starfsreglum héraðsfundi og héraðsnefndir á þingskjali 18 til fyrri umræðu flutt af forsætisnefnd framsögumaður Guðlaugur Óskarsson. Forseti, ég kynni hér tillögu að starfsreglum héraðsfundi og héraðsnefndir. Héraðsfundi skal halda í hverju prófasdæmi ár hvert. Héraðsfundur vettvangur til að ræða sameiginleg málefni kirkjunnar í héraði. Héraðsnefnd prófasdæmis framkvæmdanefnd héraðsfundar. Svo segir héraðsfundi. Héraðsfundir aðalfundur prófasdæmisins og fjallar málefni varða starf þjóðkirkjunnar í prófasdæminu. Þar fara fram starfsskil héraðsnefndar vegna síðasta árs svo og reikningsskil héraðssjóðs. Héraðsfundur samræmir og markar sameiginlegt kirkjustarf í prófasdæminu og ráðstafar héraðssjóði fyrir næsta ár. Þá héraðsnefnd. Héraðsnefnd ákveður úthlutanir úr sjóðum á grundvelli samþykkta héraðsfunda og sér reikningshald hans. Hún gerir grein fyrir starfsemi sjóðsins á héraðsfundi og leggur þar fram endurskoðaða reikninga til samþykktar. Héraðssjóð segir svo. Starfræktur skal héraðssjóður styrkir eða kostar kirkjulega starfsemi innan prófasdæmisins. Einkum varða samstarf og samstarfsverkefni sókna, fræðslu, málþing, náms- og mótsferðir, fundi og einstök þróunarverkefni. Héraðssjóði heimilt að styrkja, kosta eða veita sameiginlega þjónustu fyrir sóknir sem í formlegu samstarfi innan prófasdæmisins. Ein grein ný varðandi héraðssjóð, hún númer 16 en þar segir: tekjur héraðssjóðs sértekjur og allt að 5% sóknargjalda prófasdæmisins samkvæmt ákvörðun héraðsfundar. Og að lokum greinargerð. Með lögum nr. 95 frá 2020 breytingar á lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 og fleiri lögum og brottfall laga kirkjumálasjóð samkvæmt viðbótarsamningi ríkis og þjóðkirkjunnar sem var felldur brott 3. kafli laga sóknargjöld og fleira nr. 91 frá 1987. Héraðssjóði og framlag til þeirra sem var 8. grein þeirra laga. Vegna þessa þótti rétt að endurskoða starfsreglur kirkjuþings héraðsfundi og héraðsnefndir og fella þar inn ákvæði 8. greinar þeirra laga. Einnig þótti rétt í ljósi þess að nú unnið að smíði nýrra þjóðkirkjulaga að fella inn í starfsreglurnar ákvæði héraðssjóði og héraðsnefndir sem að finna í lögunum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar. Breytingar þessar þóttu þess eðlis að í stað þess
að leggja fram breytingatillögu við núgildandi starfsreglur þótti skýrara að leggja fram nýjan starfsreglubálk þar sem ákvæðist ofangreindra laga hafa verið felldar inn. Þar sem ekki er eiginlegar efnisbreytingar á starfsreglum að ræða þykir ekki þörf á skýringum við einstaka greinar. Ég legg til að þetta komi svo fari til annarar umræðu, fari í nefndir og ég legg til að fari í allsherjarnefnd. Ég legg til að nefndin bara skoði það. Orðið laust 18. mál, Arna Grétarsdóttir. Forseti, mér langar bara til þess að fara þess að leit við nefndina sem tekur þetta mál, að senda það til héraðsnefnda, til kynningar, til þess að þau sem eiga að starfa eftir þessu fái að segja eitthvað það sem við ætlum síðan að samþykkja hér. Þannig að bæði til þess að fá athugasemdir, betur sjá auga, og eins líka hvort það einhverjum hnökrar sem við kannski sjáum ekki, sem þekkjum við kannski ekki eins vel til störf héraðsnefnda. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson og síðan Hildur Inga Rúnarsdóttir. Forseti, ég vil bara segja frá því hér að ég var nú fengið til að lesa þetta yfir og ég get alveg staðfest það sem hér kom fram hjá framsögumanni, það er engin efnisleg breyting í þessum reglum frá núverandi starfsreglum. Þetta eru núverandi starfsreglur að viðbættum ákvæðum sem að þurfti að taka inn úr lögum sem ekki voru í starfsreglum, eins og til dæmis heimild héraðssjóðsins að heimila að héraðssjóður fengi alltaf 5% sóknargjalds, vegna þess að það voru efasemdir það hvort að það stæðist að fjársýslan væri áfram eins og hún hefur gert að draga af sóknargjöldunum framlagi héraðssjóð eftir að lögin voru afnumin. Og þess vegna þurfti að fá þetta ákvæði inn í starfsreglunar. Þannig að það eina sem að breyttist, það er ekki hnikað til einu einasta orði í reglunum þarna frá fyrir starfsreglum, nema í þeirri grein sem að þetta varðar, sem að tekin var inn úr lögunum sem áður voru. Og þá var unnið að vísu texti úr lögunum inn í eina aðra grein. Þannig að það held ég tvær, eða það ekki rétt hjá mér Ragnhildur, það eru sannlega 2 greinar sem eru með orðalagsbreytingar, en eina efnislega breytingin er þetta að 5% eru tekin fram sem ekki var í starfsreglunum, heldur bara í lögunum. Þannig að ég held að sé nú alveg óþarfi að fara að senda þetta héruðin áður en þetta samþykkt, því að við erum í raun bara staðfesta sömu reglur og við höfum unnið undir og verðum auðvitað að gera það sem allra fyrst. Þannig að sé tekin allur vafi af það að það megi áfram taka framlagið í héraðssjóðuna af hjá fjársýslunni og greiða það beint til prófastsdæmanna. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir. Forseti, ég er sammála Örnu, það er náttúrulega fínt að senda það heim, betur sjá augu en eyra, segja einhver. Það sem ég langar til að benda á fyrst þetta er að fara í nefnd og aðeins vera að skoða það er að héraðsfundur skuli vera haldinn fyrir 15. júní ár hvert, gerir það fyrir mig að breyta þessu. Ég skrifaði eins og 3 breytingarnir fyrir héraðsfundi sem voru aldrei haldin að það var alltaf ófært. Og einu sinni voru norðanverðar Vestfirðir prestlausir að því allir prestarnir voru veðurteftir á Reykhólum
sem betur fyrir var presturinn á Reykhólum heima þegar við náðum í skottið á henni. Við vorum ekki með tannbursta eða hrein nærföt og vorum frekar illa til höfð þegar við keyrðum yfir Stengilsfjarðarheiði daginn eftir til að komast heim. Það er nefnilega ekkert á vísan að róa með það að sé hægt að halda héraðsfund á Vestfjörðum fyrir 15. júní. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Vill framsögumaður taka til máls eða? Nei, svo er ekki. Þannig að fyrri umræðu 18. mál á þingskjali 18 er því lokið. Lagt er til að þingmáli fari í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Lagt er til að máli fari til allsherjarnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir allar hendur á lofti. 20. mál er tekið fyrir tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum presta númer 110 frá 2011 með síðari breytingum. Þetta er á þingskjali 20 flutt af biskup Íslands. Framsögumaður Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út í máls. Forseti, það er lagt til að ný málsgrein bætist við 11. grein starfsreglana sem nú er í gildi og hljóði þannig, þessi nýja grein. Heimilt er með samþykki hlutaðeigandi presta og sóknarnefndar eða sóknarnefnda að færa sóknarprestsskyldur með reglulegu millibili milli presta í prestakalli enda sé gert það skriflegt samkomulag framangreindra aðila. Prófastur skal staðfesta slíkt samkomulag svo það öðlist gildi. Þetta er sem sagt tillagan að þessu verður bætt inn í starfsreglurnar. Þannig að sóknarprestsstaðan verði róterandi en ekki föst eins og nú er, að það verði veitt heimil til þess og í greinagerðinni þá sjáu þið atriðin sem þarf að taka tillit til og hafa í huga þegar ákveðið er að samþykja þetta eða synja þessu eða þegar fjallað er þetta. Og ég ætla ekki að lesa það upp, það stendur hérna alveg í skýrum stöfum í 7 liðum. Og ég segja að vísa þessu eitthvað það. Já, annar umræðu og er það löggjafarnefndar. Orðið laust 20. mál. Guðbjörg Arnardóttir tekur til máls. Forseti, mér langar bara að þakka fyrir tillöguna og fagninni. Mér finnst hún mjög spennandi og verður gaman að sjá þetta þróast áfram og benda einmitt líka á að þarna undir málinu er líka umsögn frá Prestafélagi Íslands. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki tekið til máls og framsögumaður er ekki að taka til máls aftur eða. Þannig að þá er fyrri umræðu lokið 20. mál á þingskjali 20 og tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum presta frá númer 110 frá 2011 með síðari breytingum. Lagt er til að máli fari í síðari umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Lagt er til að máli fari til löggjafarnefndar, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þá er fyrir tekið 21. mál til fyrri umræðu á þingskjali 21. Tillaga starfsreglum breyting á starfsreglum prestssetur og aðrar fasteignir þjóðkirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum flutt af Steindóri Haraldssyni og framsögumaður Steindór R. Haraldsson og tekur hann út til máls. Forseti, ég flyt hér tillögu að starfsreglum breyting og starfsreglum prestssetur og aðrar fasteignir þjóðkirkjunnar númer 950 og 2009 með síðari breytingum. Tillagan hljómar svo. Við 4. grein bætist ný málsgrein sem verður 5. málsgrein og orðast svo. Kirkjuráð skal auglýsa á almennu markaði allar fasteignir þjóðkirkjunnar
sem það hefur ákveðið að selja með samþykki kirkjuþings. Kirkjuráð skal taka hæsta tilboði eða hafna öllum. Og önnur grein svona hefðbundin, starfsreglur þessar eru settar með heimild í 59. grein laga stöðu og stjórn og starfhætti þjóðkirkjunnar frá 1997 með síðari breytingum. Öðlast gildi 1. október 2020. Greinargerðin. Fasteignastefna þjóðkirkjunnar var samþykkt á kirkjuþingi 2018. Á kirkjuþingi 2019 var 19. grein stefna breytt í þá veru að þar nú tekið fram að fasteignir kirkjumálasjóðs, nú Þjóðkirkjunnar biskupsstofu, ég hef sett þetta hann inn, sem áformað að selja skuli auglýsta til sölu. Rétt þykir að sambarilegt ákvæði 19. greinar fasteignastefnunnar sé einnig í starfsreglum kirkjuþings sem fjalla fasteignir kirkjunnar. Þá öllum gefinn kostur á að bjóða í eignir sem á að selja. Þetta stuðlar að jafnræðissjónarmiðum sem kirkjan vill halda í heiðri í hvívetna. Starfsfólki kirkjunnar skylt að fara eftir starfsreglum kirkjuþings og því mun þetta skapa meiri festu hvað varðar sölumál kirkjunnar og tryggja að þetta ákvæði 19. greinar fasteignastefnunnar verði haldið í heiðri. Í stefnunni kemur fram að kirkjuþing geti samþykkt undantekningar frá þessu í einstaka tilfellum. Það ekki mikið þetta að segja. Ég get fært frekari rök fyrir þessu síðar í umræðinni. En 1. grein segir, hér lagt til að kirkjuráði sé skylt að auglýsa á almennu markaði eignir þar sem þjóðkirkjan hyggist selja. Rétt þykir og sanngjarnt að allir sem áhuga hafa geti haft tækifæri til að bjóða í fasteign sem til sölu Þá lagt til að kirkjuráði sé skylt að taka hæsta boði eða hafna öllum, svo ekki leiki nokkur vafi á því að kirkjan á því að gildi þjóðkirkjunnar sé í höfði heiðri. Og aðra grein lagt til að starfsreglurnar öðlist gildi 1. október 2020. Það alveg ljóst að við verðum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að verk okkar séu hafin yfir allan vafa. Og þetta í samræmi við það sem að Hermann sagði hér fyrir í dag sölu og eignir kirkjunnar. Hér hægt að hafna öllum boðum og það ekki óalgengt að það sé gert ef að hæsta tilboð eitthvað grunnsamlegt eða eitthvað skrítið á kirkju af einhverjum ástæðum að kirkjan vill ekki selja. Þá það miklu heiðarlegra gagnvart þeim sem að bjóða í eignir að hafna bara öllum tilboðum og auglýsa aftur. Ég legg þetta fyrir þingið og biðum að það verið samþykkt en annar umræðu og vísa til löggjafarnefndar. Nei, fasteignanefndar væntanlega. Fasteignanefndar. Nei, fjárhagsnefndar. Fjárhagsnefndar. Það ekki komið fasteignanefndar þá. Það rétt. Fjárhagsnefndar. Takk fyrir. Þá orðið gefið laust 21. mál. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir. Já, forseti. Ég mjög ánægð með fyrirhluta 1. greinar. Það kirkjuráð skal auglýsa á almennum markaði alla fasteignir sem það ákveður að selja og svo mætti alveg vera leigja þarna líka eða einhvern veginn koma því inn og kirkjuráð skal taka hæsta boði eða hafna öllum. Hvað ef hæsta boð
stangast eða tilboðsgjafi að einhverju leyti eða við sjáum fyrir okkur einhverja mynd, hann stangast á við gildi kirkjunar. Við getum lent í þeirri stöðu að vera með jafnvel fjársterkustu aðilann eða hæstu tilboðin og við viljum ekki selja þeim. Hvað við að gera? Hafna öllum og auglýsa aftur og aftur erum við á sama stað að við erum með eitthvað batteri, eitthvað fyrirtæki eða einstaklinga eða eitthvað sem að, mögulega, ég ætla ekki að búa til eitthvað hér sko, ég ætla bara að leyfa ykkur að kannski opna fyrir það sjálf að við getum verið fyrir stöðu, við viljum ekki selja einhverjum eitthvað. Að kirkjan mun ekki vilja setja sig í þá siðferðislegu klemmu að selja einhverjum eitthvað. Auðvitað væri þetta algjör undantekning. En það er alveg mögulega ekki að þetta komi upp svona mál. Og ég held að þetta bindi hendurnar, en ég skil hugsunina, en ég myndi vilja taka út þetta kirkjuráð skal taka hæsta tilboðið að hafna öllum. Við erum með flott fólk og sérfræðingar til þess að ákvarða það. Því hæsta tilboð segir heldur ekki allt. Tilboð eru margvísleg. Hver er útborgunin? Hvernig á að greiða? Hvernig er fjármagnað? Hver stendur á bak við tilboðið? Það eru svo mörg atriði sem að þarf að taka tillit til. Ekki bara þegar verið að selja fasteignir heldur raun og veru allri samningagerð. Og þá er tekið tillit til þess af flest öllum stöðum. En hugsunin er góð og ég er í prinsipinu algjörlega sammála þessu, en ég bara bið það að það sé bara hugsað svolítið að einhverjar aðstæður geta komið upp sem að skapast í þá veru að við í kirkjunni viljum ekki selja einhverjum eitthvað. Það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs, þannig að ég gef frumvælanda orðið. Guðlaugur Óskarsson hefur beðið orðið, tók ekki eftir því. Forseti, hæsta tilboð mætti breyta í hagstæðasta. Til máls tekur Hermann Ragnar Jónsson. Forseti, ég styð þessa tillögu algjörlega og það til hugtak sem heitir núvirðisreikningur og það er að núvirða öll tilboð. Þannig að það er hægt að bera þau saman, en ég held að við þurfum ekkert að fara í manngreininn álit, þá bara höfnum við tilboðunum. Ég legg til að þetta verið samþykkt óbreytt. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og gef ég þá framsögumanni Steindóri Haraldsyni orðið. Forseti, ég þakka góðar og miklar umræður um þetta mál. En ég átti svo sem von á að heyra það sem ég heyrði og var alveg undirbúin undir það. En sko ég held að það sé alveg ljóst að kirkjan af öllum verður að vera hafin yfir allan vafa í sínum aðgerðum. Og að það geti komið upp umræður um það að eitthvað sé ekki að sé óhreint mjöl í pókahotninu við sölu og eignum. Það er ekki gott. Ég vil þó að sé engin fótur fyrir því. Og með því að vera með hreinar línur í þessu, þá erum við að girða fyrir það. Og hagstæðasta tilboð, það er huglegt og það er aldrei hægt að nota svoleiðis orð.
Það er ekki hægt. En eins og Arna kom inn á að þá hefur hún svolítið til síns máls í viðurkenni það vel. Ég sé alveg fyrir mér að það geti komið upp. Þá er þetta hafna tilboðin og það er líka hægt að leita til kirkjuþingsins. Þetta yrði í alveg, eins og hún sagði réttilega, algjörlega í undantekningatilfellum. Algjörlega undantekningatilfellum. Ég fékk upp hjá biskupsstofu tíðni á sölu fasteigna síðastliðin 5 ár. Það er rúmlega 1 á ári. Það er ekkert meira. Það er ekki verið að selja og kaupa eignir daglega, sko. Það er bara mjög fáar eignir seldar þó svo að séu nokkuð margar með heimild. Þá fékk ég þetta frá biskupsstofu að það væru 6 eignir seldar frá 2015. Ég selði ekki dýrar en ég keypti það. En þetta, ég vil fara með þetta fyrir fjárhagsnefndar og ég vona að þeir sjá í ljósið. Takk fyrir. Þá er fyrri umræðu lokið 21. mál á þingskjali 21. Tillaga af starfsreglum breyting á starfsreglum pressetur og aðrar fasteignir þjóðkirkjunnar númer 950 frá 2009 með síðari breytingum. Lagt til að máli fari í síðari umræðu þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Lagt til að málinu verði vísað til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt það gefi merki. Takk fyrir. Fyrir tekið 22. mál, það er fyrri umræða, tillaga af starfsreglum Skálholtsstað á þingskjali 22, flutt af vígslubiskup í Skálholti, framsögumaður vígslubiskup Kristján Björnsson og tekur hann út í máls. Kemur hann? Afsakið hlés, það er sjónvarpið, Frosti. Ég mæli hérna fyrir tillögu starfsreglur Skálholtsstað sem er nýmæli og flytt þetta fyrir hönd þeirra sem hafa unnið að því, sem eru stjórn Skálholts og verið kynnt á fundum Skálholtsfélagsins og í skólaráði Skálholts og fyrir starfsfólkinu. Og það hefur einnig verið kynnt í kirkjuráði. 1. grein, það er ekki best að lesa þetta bara gegn. Skálholtsstaður er eign þjóðkirkjunnar. Skálholtsstaður er helgur sögustaður og kirkjulegt fræðslu- og menningarsetur. Undir ábyrgð Skálholtsstaðar fellur allur rekstur og starfsemi í Skálholti, í Skálholtsskóla, Skálholtsbúðum og öðru húsnæði í gestastofu, í og á allri Skálholtsjörðinni, en auk þess rekstur og starfsemi Skálholtsdómkirkju og skal það vera í samráði við sóknarnefnd, sóknarprest og vígslubiskup Skálholtsumdæmis sem bera ábyrgð á helgihaldi. 2. grein, kirkjuráð skipar stjórn Skálholts til 4 ára og setur henni erindisbréf, en stjórnin er ábyrg gagnvart kirkjuráði og biskup Íslands. Stjórnin annast í umboði biskups og kirkjuráðs ásamt vígslubiskupi uppbyggingu og rekstur staðarins í samræmi við lög heimild handa ríkisstjórninni til þess að afhenda þjóðkirkju Íslands og biskup Íslands reyndar Skálholtsstað og löginni heita þetta afhenda þjóðkirkju Íslands Skálholtsstað nr. 32 frá 1963 og samþykkt kirkjuþings og kirkjuráðs. Stjórn Skálholts gerir fjárhagsáætlun 3 ári senn og starfar innan þess ramma sem kirkjuráð hefur samþykkt og staðfest hefur verið á kirkjuþingi. Stjórnin gerir starfsáætlun til 1 árs í senn. Starfsáætlun, samþykktir og fundagerðir stjórnar skuli jafnan send kirkjuráði og biskupi Íslands til upplýsingar. Stjórnin ræður framkvæmdastjóra Skálholts sem skal vera ábyrgur fyrir rekstri staðarins, starfsmannahaldi og dagskrárgerð fyrir námskeið, ráðstefnur og fundi á vegum kirkjunar og annarra aðila. Stjórn Skálholts skipar skoðunarmenn reikninga. Öll starfsemi Skálholts skal vera í samræmi við sögu, menntun og menningu og helgi staðarins sem kirkjustaðar, skóla og fyrsta biskupsstóls á Íslandi.
Skálholtsskóli starfar á grunni fornra skólahefðar og sögu lýðháskóla í Skálholti. Markmið skólans er að efla tengsl kirkju og þjóðlífs og stuðla að víðtækum áhrifum kristinnar trúar og menningar á innlendum vettvangi og í alþjóðlegu samstarfi með ráðstefnum, námskeiðum, rannsóknarvinnu, fundum og málþingum en einnig kyrðadögum og stuðningi við sumartónleika í Skálholti og annað tónleikahald. Skólinn skal efla starfsemi þjóðkirkjunnar meðal annars með fræðslu, ráðstefnum og námskeiðahaldi fyrir starfsfólk hennar og annað áhugafólk kirkju, kristni, tónlistarlíf, fræðslumál, sögu og menningu en einnig með því að bjóða aðilum utan kirkjunar aðstöðu til funda, málþinga, námskeiða og ráðstefnuhalds. Skólinn og kirkjan skal vera sérstök og griðarstaður fyrir ýmiss konar kyrðadaga í samræmi við áratuga sögu kyrðadaga í Skálholti. Skólinn starfar einkum á sviði guðfræði, kirkjutónlistar og fræðslu. Stjórn Skálholts er heimilt að leigja út veitinga- og gistihúsarekstur staðarins og skal bera slíka rekstrarsamninga undir kirkjuráð og biskup Íslands. Stjórnin er heimilt að leigja út haglendi og slægjur á jörðinni, kaupa eða selja slátt og hey, en auk þess að leigja út veiði í Brúará og Hvítá og önnur landgæði til tekna fyrir rekstur staðarins. Stjórnin er heimilt að starfrækja rafmagnsleiðslustöðva fyrir ökutæki og innheimta gjald vegna afnota af þeim. Stjórn Skálholts og framkvæmdastjóri er í fyrirsvari fyrir starfsemi og rekstur Skálholtsstaðar. Stjórnin annast samninga við samstarfsaðilega Skálholts og er heimilt að skipa nefndir og starfshópa til sérstakra verkefna. Vígslubiskupinn í Skálholti er talsmaður Skálholts. Hann skal vera í almennu fyrirsvari fyrir staðinn og hefur þar aðsetu með biskupsbústað og skrifstofu. Vígslubiskup situr að jafna alla fundi stjórnarinn og ber ábyrgð á því með stjórnin að unnið verði eftir samþykktri stefnumörkun fyrir Skálholt. Vígslubiskup ber ábyrgð á uppbyggingu biskupsstólsins eftir því umboði sem kirkjuráð og biskup Íslands veitir og er kirkjuráðu til stuðnings og samráðs í málefnum stólsins svo og öðrum kirkjulegum stjórnvöldum. Skálholts biskup kemur fram í nafni staðarins og umdæmis Skálholts eftir því sem við á. Vígslubiskup ber ásamt sóknarpresti ábyrgð á helgihaldi og búnaði Skálholts dómkirkju í samráði við sóknarnefnd. Vígslubiskup stendur fyrir árlegri Skálholtshátíð í samráði við stjórn og aðra aðila og vígslubiskup stendur reglulega fyrir kyrðadögum í Skálholti. Framkvæmdastjóri kallar reglulega saman samráðsfund fastra starfsmanna og samstarfsaðila auk press og vígslubiskups. Samráðsfundi er meðal annars ætlað að samræma alla dagskrá og starfsemi í Skálholti og stuðla góðu samstarfi og aukinni þjónustu. Skálholtsfélag hið nýja er sjálfstætt félag sem vinnur að eflingu Skálholts og styður við starfsemi og uppbyggingu á staðnum. Tilgangur félagsins er að styðja við kirkjulegt og menningarlegt starf í Skálholti er efli tengsl kirkju og þjóðlífs. Því er ætlað að stuðla að víðtækum áhrifum kristinnar trúar og menningar í íslensku samfélagi. Stjórn Skálholtsfélagsins er kosin á aðalfundi félagsins og starfa félagið á grundvelli laga félagsins frá 21. júlí 2013. Verndarsjóður Skálholts dómkirkju styður við Skálholt með því að afla fjár til viðgerða, endurbóta, viðhalds á og við Skálholts dómkirkju og ákveður sjálf söfnunarverkefni í samráði við vígslubiskup. Stjórn Verndarsjóðsins er skipuð af kirkjuráði til 4 ára og starfa samkvæmt skipulagsskrá Verndarsjóðsins frá 11. ágúst 2016. Áheitasjóður Þorláksbiskups Helga safnar fé til að prýða og fegra helgihald Skálholts dómkirkju og veitir fé til viðhalds og endurnýjunar á skrúða og áhöldum kirkjunar. Sjóðurinn veitir einnig styrki til útgáfu á kynningarefni og kostar kaup á kertum og altari og í bænaljósa stakktjaka. Stjórn sjóðsins skipa vígslubiskup, sóknarprestur og formaður stjórnar Skálholts. Sjóðurinn starfar í samræmi við skipulagsskrá frá 7. júlí 2017. 11. grein. Í Skálholti skal unnið að endurheimt votlendis á hluta jarðarinnar. Í Skálholti er friðland fugla og er skotveiði óheimil í friðlandinu. Í landi Skálholts er stundu skógrækt, Skálholtsskógar, samkvæmt samningi við leigu lands og ræktun skógar í landi Skálholts í Bláskógabyggð dagsett 22. júlí 2018 við Skógræktarfélag Íslands í samstarfi við Kolviðarsjóð kolefnisbindingu. Í samvinnu við fræðslu og þjónustusvið Biskupsstofu skal staðurinn einnig vinna að ræktun skírnarskóga og helgilunda fyrir skógrækt sókna í umdæmum Skálholts. Í Skálholti skal unnið að stígagerð á söguslóð og minjasvæðum og einnig á útsýnistöðum og við náttúruperlur í landi Skálholts. Gönguleiðir og götuslóðar skulu lagðar og merktar til pílagrímagöngu, fræðslu og útivistar sem opinn skal almenningi. Unnið skal eftir umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar og í samræmi við friðlýsingu á grundvelli laga náttúruvernd nr. 60/2013 með síðari breytingum. Stjórn Skálholts skal veita umsagnir áætlun
fasteignasviðs Biskupsstofu og Kirkjuráðs vegna vinnu við viðhaldsverkefni Dómkirkjunnar og alls húsnæðis í Skálholti, auk vega og stíga í landi Skálholts og upplýsingarskilta og vegvísa í samræmi við samþykkta, framkvæmda og fjárhagsáætlun kirkjunnar. Í Skálholti starfa ráðsmaður á vegum fasteignasviðs sem annars daglegt eftirlit og minniháttar viðhald fasteigna kirkjunnar í Skálholti og á Suðurlandi. Stjórn Skálholts skal tilnefna framkvæmdastjóra og eða annan fulltrúa sinn til að sitja reglulega stöðufundi á Biskupsstofu vegna viðhaldsverkefna, endurbóta og nýbygginga í Skálholti. Stjórn Skálholts heimilt að afla tekna til reksturs og endurbóta eða nýrra verklegra framkvæmda í Skálholti, meðal annars með innheimtu komu, sýningar eða bílastæðagjalda og með umsóknum í framkvæmda og styrktarsjóði vegna verkefna og framkvæmda tengst geta starfi og stöðu Skálholts. Nú starfsreglur þessar eru svo settar með heimild í 59. grein. Það hér heilmikil greinagerð. Ég var aðeins og seinna áðan af því að ég var að skutla til hennar Guðrúnar Finnbjarnardóttur á lykli stefnumörkum fyrir Skálholt 2020 sem lokið búið að vinna því í 2 ár og sem sagt, tilbúið til dreifingar og ég vona að þið getið notið þess að kíkja á það. Það hefur sem sagt, allar breytingar sem eru lagðar til hér eru teknar upp úr þessari stefnumótunar vinnu. Það liggur á bak við þetta heilmikil starf að einfalda stjórnun og það sem kannski ekki síður mikilvægt að stýra starfsemi sem verið hefur í Skálholti og sem birtist í þessari framtíðarsýn og stefnumörkum fyrir Skálholt. En það lagt til líka að eins og þið hafi kannski aðeins ekki augun í sem þekki lögin Skálholtsskóla að þá sem sagt, ákvæðin úr þeim lögum eru tekin inn í þessar starfsreglur og því óhætt að fella niður lögum Skálholtsskóla og þar með að fella niður skipun skólaráðs. Og þetta ákall úr stefnumótunarvinnunni að einfalda stjórnsýsluna. Nú, það markmið með þessum tillögum að birta á einu stað þetta hlutverk og líka heimildir og skyldur allar þeirra aðalega sem tengjast Skálholti og þið tókuð eftir á kafli hérna aðeins vígslubiskupana, það eðlilegt vegna setu þeirra þar og þetta Dómkirkjan og þessi staður að þá það meira og meira tekið upp úr starfsreglum vígslubiskupa, þannig að viss endurtekning en það ágætt að hafa þetta svona á einu stað. En hérna verið að vinna líka með stjórn Skálholts út frá samþykkt kirkjuþings á sínum tíma að stjórn Skálholts skuli skipuð af kirkjuráði. Það sér í gegnum þessi ákvæði öll líka mjög greinilega á að sjást að hvernig Skálholt kemur til kirkjunar 1963 og svo vakning sem fylgdi því öllu saman eða hratt í öllu heldur á stað og að þið sjáið í ákvæðinum orðað að kirkjuráð og biskup Íslands yfirleitt svona ekki alltaf gert ráð fyrir því að það sé bara kirkjuráði eða bara biskup Íslands heldur staðurinn afhentur kirkjuráði og biskup Íslands í þessum lögum. Þannig að það tekið mið af því og það hefur ákveðna þýðingu að biskup Íslands tekur við ákveðnu skyldu með því að taka við Skálholt á sínum tíma sem ekki endilega á verksviði kirkjuráðs. Nú, það kann að vera að þessum lögum, að lögin afhendingu Skálholts, að þau kunni á einhverjum tímapunkti að vera óþörf, af því að það búið að afhenda staðinn, vissulega, en það ágætt að hafa þannig að þetta sé, sem sagt, að það sé ljóst hvernig þetta kom til og það skerpir þá á fyrir komandi kynslóðir af hverju við eigum Skálholt og af hverju við eigum Skálholt alltaf og ætíð. Ég alveg örugglega búið með allan tíma en ég veit ekki alveg hvernig með framsögumenn en það ég held að það eitt sem mjög mikilvægt kannski eða kannski alveg þarft að árétta hérna með þessu með þessari einföldun á stjórnskipan að það
Það verið að leiðrétta í raun og veru sko, það hlutverk sem hefur breyst í Skálholti frá því að til dæmis lögin Skálholtsskóla voru samþykkt, þar talað lýðháskóla og hérna í starfsreglum þá vísa til þess að hann starfar á grunni þessara lýðháskóla hefðar sem var í Skálholti, skiljið. Þannig að það er verið að reyna að færa þetta til nútímas og svo eitt sem að ég vil taka fram að því að það hafa verið heilmiklar umræður Skálholt að bara árétta enn og aftur að þetta byggir algjörlega á vinnu allra þeirra sem hafa komið að sko bæði á hugfræðisfundi og stefnumörkuna vinnu í Skálholti og með Skálholt. Stjórnkerfið í dag þannig að það er fullveikt og full ómarkvisst og má laga og við teljum sem að stöndum að þessum tillögum að þetta geti verið til mikilla bóta að í fyrsta lagi hafa þetta allt á einu stað og í öðru lagi að reyna að sýna myndina af því þannig að það detti engum í hug einhver önnur starfsemi í Skálholti sem væri hugsanlega ekki viðeigandi. Og nú svo sérstaklega tilgreind Skálholtsfélagið og Verndarsjóðurinn og Áhættusjóður Þorláks. Það kemur á daginn í vinnslu þessara tillagna að það dunkaði upp annar Áhættusjóður Þorláks biskups Helga og með allt aðra kennitölu og Guðbjörg þakkaði fyrir vinnuna við það. Það var kom á daginn að þetta hefði verið stofnað í Rangárvallasýslu, Rangárþingi til endurbóta á hellum þar, manngerðum hellum og oddaklerkar fyrr og nú hafa hjálpað til við það að sko færa þann sjóð yfir í Oddafélagið og leggja niður þetta heiti. Það kemur á daginn að við eigum ekki óyggjandi nema það þá leyst hérna og verður væntanlega leyst hér nái þessa tillögu fram að ganga að þá orðið alveg óyggjandi að það getur engin annar maður stofnað Áhættusjóð Þorláks Helga og sett upp kennitölu og blöffað svoleiðis. En þetta og það var alveg örugglega ekki meiningin þarna í Rangárþingi en Þorlákur Helgi víða helgur og reikna með honum í stuðningi við hinn ýmsu mál. Það alveg ljóst og það ennþá. En það hefur leikið á línni raun og veru hver sækir styrki, ef ég tek bara það atriði út, hver sækir styrki fyrir Skálholt eða einhverju einstök verkefni þar og hérna eru veittar heimildir til þess. Og síðan lögð skylda á alla aðila að vinna að stefnumörkun og vígslubiskupinn þarna settur með stjórn Skálholts sem ábyrgðar aðili á því. Þannig að það reynt að dekka þetta allt saman sem hefur verið svona í gangi en vonandi til bóta. Sumt mjög kunnulegt, annað eitthvað sem ég hef tekið eftir að kemur fólki á óvart, það í Skálholti, en það ágætt að hafa þetta yfirlit og án þess að það binda á mikið. Eitt vil ég nefna í blálokin að ég tel að liggja svolítið á því að fái þessar starfsreglur eða þessar tillögur annar borð hljómgrunn á kirkjuþingi að þá tel ég vera nokkuð brýnt að drífa þær í gildi vegna þess að það standa akkurat yfir núna. Það myndi vera heppilegt þar sem við erum að fara að ráða nýjan framkvæmdastjóra og Hólmfríður Ingólfsdóttir að hætta störfum í vetur og líklega bara í haust. Þannig að ef það kom ekki fram mjög miklir annmarkar eða mótmæli við þessar tillögur sem slíkar eða breytingatillögur sem að taka of mikinn tíma að þá myndi ég mælast til þess. Ég hafði nú lagt til hérna í greinargerðinni að þetta verði bara afgreitt á þessu þingi fyrir hlé til annarri umræðu en svo eftir það ég skrifaði það þá heyrði ég talað að það yrði líklega fundur í nóvember og það gæti alveg gengið og væri alveg örugglega gott að láta þetta malla aðeins í nefnd. Ég legg til að þetta verði farið til annarra umræðu og í allsherjarnefnd bara. Takk fyrir.
Orðið er laust og til máls tekur Hreinn Hákonarson og síðan Stefán Magnússon og þá Hjalti Hugason. Forseti, örfá orð. Það er alltaf gott að ræða málefni Skálholts og það er nú iðulega gert hér á kirkjuþingi. Þessar tillögur vil ég segja það að það er margt mjög gott í þeim en þær eru full margorðar. Ég hugsa þetta sé nú bara lengstu starfsreglur hjá okkur og það má stytta þetta verulega að mínu mati og búa til knappari texta. Það þarf ekki að telja allt svona upp í smáatriðum. Ég tek sem dæmi í 3. grein, það er nóg bara að hafa þar fyrstu 2 línurnar og það sem segir Skálholtsskóli áfram, það mætti alveg detta út. Og eins í 4. grein finnst mér óþarfi að taka fram í starfsreglum að það sé heimilt að starfrækja rafmagnsleiðslustöðvar. Þá bara vera auðvitað á lista stjórnarinnar hvort hún vill það eða ekki. Þannig að það er ýmislegt svona sem má bara taka út. Svo í 7. greininni vil ég benda á það segir Skálholtsbiskup kemur fram í nafni staðarins. Þar á náttúrulega standa vígslubiskup. Því í raun og veru ekki til neitt sem heitir Skálholtsbiskup í lögum. Það eru vígslubiskup í Skálholt og vígslubiskup á Hólum. Svo í lok til þannig 7. greina segir þarna að vígslubiskup stendur reglulega fyrir kyrðardögum í Skálholti. Ég hefði nú bara haldið að það væri stjórnin sem ætti að gera það. Og eins í hér 8. og 9. grein finnst mér einu bara að fara út og sé ekki að það eigi að vera inn í starfsreglum Skálholt, Skálholtsfélagi hið nýja sem er sjálfstætt félag, enda þótt að styðja náttúrulega baki á Skálholti, en það er sjálfstætt félag, það þarf ekki að vera þannig starfsreglum Skálholt. Og þetta félag geti þess vegna verið lagt niður einhvern tímann. Og það er hið sama að segja Verndarsjóðinn, ég satt nú í fyrstu stjórn hans, það er náttúrulega sjálfstæður sjóður sem starfa samkvæmt skipulagsskrá. Það þarf ekki að vera tíunda hann að mínu mati hér í starfsreglum Skálholt. Það er svona dæmið það hvernig megi stytta. Og svo er spurning náttúrulega hérna í 11. grein hvort það eigi að vera að tíunda einhver svona tímabundin mál sem eru á dagskrá kirkjunnar eins og endurheimt votlendis og fleira í þeim dúr. Hvort það sé óþarfi hvort það er ekki óþarfi bara að vera tíunda það og eins óþarfi að taka fram að unnið skal eftir umhverfisstefnu þjóðkirkjunnar. Það gerum við auðvitað hvar sem við erum stödd í hérna starfi kirkjunnar. Þannig að þetta vildi ég nú bara segja og þetta er mjög góður grunnur en það þarf að stytta og laga og takk fyrir. Til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Hjalti Hugason. Forseti, þakkar Heini Hákonarsyni fyrir ágætt innlegg. Það þá ekki að fara frekar í það sem hann þar sagði ágætt. Það er nú hérna komið svo sem fram að það er lög Skálholtsskóla og það er lög afhendingu Skálholts frá 63 sem er mest að furða skuli ekki verið búið að afleggja fyrir löngu síðan. Og hvort tveggja þessi lög hafa ekkert gildi lengur. Ég reyndar velti fyrir mér hverju við erum bættari með þetta sem starfsreglur. Þetta er miklu nær því að vera bara starfsskýrsla og ágætt sem slík, góð samantekt og allt það.
En ég einhvern veginn sé ekki þörfina á því að kalla þetta starfsreglum. Ég finnst að ofan á annað sko flækja og þyngja stjórnsýsluna í Skálholti enn frekar og nú nóg fyrir, held ég. Svo þetta með orðanotkun, sko, það víst kirkjuráð sem stjórn Skálholts. Og hvað þá heimastjórnin? Það heimastjórn eða það nefnd eða það framkvæmdastjórn? Það stendur einhvers staðar að það sé nefnd sem ég reyndar persónulega ekki sáttur við. Ég vil kalla þetta framkvæmdastjórn til aðgreiningar frá stjórninni. En fyrst og fremst þetta sko. Erum við eitthvað betur sett með að setja þetta í starfsreglur? Erum við ekki að þyngja stjórnsýsluna? Ef við ætlum að breyta einhverju í Skálholti, nei, þá það ekki hægt að því það búið að negla eitthvað í starfsreglur. Sko. Og þá sér maður fyrir sér að það verður hérna 4. mál á hverju einasta kirkjuþingi eftir skýrslustjórnar, fjármálum og alla veitingu, þá kæmi þetta breytingar á starfsreglum í Skálholti. Sko. Þannig að ég hreinlega bara efins það eins og ég svo sem bara segja áður hérna þinginu að við megum ekki alveg tapa okkur í setningu starfsreglum allt mögulegt og ómögulegt. Til máls tekur Hjalti Hugarsson. Já, forseti, ég tek nú undir flesta því sem hefur komið fram í máli fyrir ræðumanna. Fagnaði þó að nú sé komið tími til þess að lög Skálholtsskóla geti fallið úr gildi og gildi þessa máls felst nú kannski í því að fara að í tilefni af því verði farið yfir þetta stjórnkerfi og það kannski endurskoðaði allavega skýrt af því að kannski vandamálið með Skálholt á margan hátt að það virðist vera eitthvað óljóst hvernig allavega utan frá séð þá virðast vera þarna margar nefndir og stjórnir kannski sem að keppa hver við aðra. Hreinn nefndi að þetta væri dálítið orðmargar starfsreglur og það kemur til dæmis svolítið skýrt fram í 3. greininni þar sem er talað sögu, menningu og helgi Skálholts og þetta skilji allt saman í sjálfu sér en hvað menntun staðarins það veit ég ekki þannig að það þyrfti kannski aðeins að strýka svona í þetta það kannski fjölmikil mælska þarna sem að ræður ferðinni. Svo vil ég taka undir með Hreini með varðandi, það er sennilega hálfgert slís bara að það er talað Skálholtsbiskups þarna á einu stað, ég vildi talað Víglubiskup en auðvitað tölum við oft Skálholtsbiskup og Hólabiskup en það verður að standa vörð það að það komi ekki inn í texta í starfsreglum með einhverju slíku af því að þessi heiti ekki til opinberlega. Til máls tekur Steindór Haraldsson og síðan Svanna Helen Björnsdóttir. Forseti, ég fagna því nú að þessar tillögur komi fram. Ef til vill má sumt af þeim sem í þeim eru vera í greinargerð, ég veit það ekki. Sjálf þarf að skoða þetta en það eins og með annað að slípast til. Því ég get að leyna að það hefur verið svona hringlanda háttur Skálholt í bara langan tíma. Þannig verið að reyna að festa það niður og fá betra að festa niður svona með hvað hætti þessum helgasta stað þjóðkirkjunnar stjórnað. Ég tek undir það. Ég ekkert, mér finnst ekki rök hvort að starfsreglur eru langar eða stuttar.
Ég man eftir því þegar ég byrjaði sem meðhjálpari fyrir 30-40 árum síðan. Ég var að reyna að velja þá upphafsbæn sem var styst. Sko ég auðvitað alltaf að lesa upphafsbæn í upphafi sko, en við erum ekkert að lesa starfsreglunar daglega sko. Ég held að það skipti engu máli sko, hvort að þær eru 1-2 síður eða eitthvað. En það er engin ástæða til þess að hafa í starfsreglum það sem að raunverulega ekki á að vera þar. Það er annað mál. En ég fagna þessu. Ég tel að þetta sé spor í þá átt að Skálholt hljóti þann sess sem það á skilið og sé verið að reyna að taka utan um þessi mál af einhverju festu og af einhverju viti. Takk fyrir. Til máls tekur Svana Helen Björnsdóttir. Forseti, í þessu máli er dregin upp góð lýsing af því mikla starfi sem framfyrir Skálholti og þetta er auðvitað ein af okkar stóru eignum kirkjunar. Og hér fyrir á þinginu var samþykkt að færi til annarar umræðu mál 16 eignastefnu sem að nær einmitt til þessa máls. Það sem hér hefur verið lagt fram sem til að starfsreglum finnst mér vera eiginlega meiri starfslýsing heldur starfsreglur. Mér finnst á þessari stundu ekki þörf fyrir starfsreglur, satt að segja. Og mér finnst líka slæmt, við þurfum einhvern veginn að skýra þennan mun á stjórn Skálholt sem er auðvitað kirkjuráð og svo þeirri stjórn eða heimastjórn sem hér er rætt vegna þess að við þurfum auðvitað framkvæmdastjórn eða heimafólk til þess að huga að rekstri staðarins. En það er einhvern veginn, það er þessi ruglingur sem er í þessum tillögum að starfsreglum finnst mér ekki góður og vildi eiginlega benda á það að við ætlum að taka til þess í vinnu eignastefnuna. Það verður auðvitað mjög mikilvæg þáttur þar að ná utan Skálholt og vilji okkar stendur auðvitað til þess að byggja upp staðinn og hann fái þá virðingu og þann sess sem að við viljum að hann hafi sem helgistaður, sem fræðslusetur eða allt annað sem að við viljum að þar sjáist og fari fram. Takk. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og ef ekki fleiri kveðir sér hljósa þá tekur framsögumaður til máls og eftir henni. Já, forseti. Þetta er bara allítarlegt og hefur komið fram og einmitt hefur komið fram líka og lýsir mjög vel kannski því sem er að gerast í Skálholti. Ég tók þátt í stefnumótunarvinnu, held að það hafi verið fyrra eða kannski fyrir 1,5 ári síðan. Óbáslega gaman og skemmtilegt einhvern veginn að vera að safna saman alveg bara upplýsingum og vera að ræða saman í hópum og svo var þetta tekið saman. Og ég síðan les þessi starfsreglur og ég sé ekki útkomu stefnumótunar. Ef að ég kæmi algjörlega þekkjandi ekkert í Skálholti og ætlaði að lesa yfir, að finna eitthvað Skálholt og finna þessar starfsreglur, þá get ég ekki séð hvað Skálholt eða hvert aðal markmiðið. Jú, í 3. grein kemur fram að markmið skólans að efla tengsl kirkju og þjóðlífs og svo kemur löng setning. Og þetta svo yfirgripsmikið að það allar möguleiki að halda utan þetta allt saman. Þannig ég hefði verið svo gaman að fá fylgiskjölin allavega með. Þau eru sjálfsagt á leiðinni og inn í gagnaherbyggið. En ég sé ekki það sem kom út úr þeirri vinnu endurspeglast hér, heldur bara svona hefur Skálholt verið í svolítið mörg ár og við erum að lýsa því hvernig það er. Sem er líka bara allt í lagi, þá er það bara þannig. En ég bara svona velti fyrir mér, af hverju þrengdu við ekki hvaða Skálholt er og ef við ætlum að hafa, það svona eimir að því hérna, ætlum að hafa þetta sem kyrrðasetur, förum þangað, kyrrðasetur. En ætlum við að gera þetta allt saman, allt annað líka, sem að hérna, og kannski bara, ef það niðurstaðan að skilgreina Skálholt svona vítt, að þá bara vera allt. Það bara kannski getur verið erfitt að fókusera rekstur inn í svoleiðis og þá ætla ég að fara þangað, varðandi reksturinn. Í þessari tillögu hérna að þá eiga þessar tekjur af Skálholtsstað, jörðinni, að ganga til rekstrar Skálholts sem er ákveðin
rekstrareining og þá má segja kannski við séum að tala um rekstrarstjórn þegar við erum að tala um stjórnina hérna, ykkur leiti. En samt á að setja 100 milljónir inn í Skálholt og inn í uppbyggingu eða ætlar Skálholt að verða sjálfbært? Eða ég skil ekki alveg þessa skiptingu, hún er ekki orðin skýr og við þurfum að ræða hana ef að taka Skálholt út úr og gera sérstakar rekstrareiningu algjörlega sem að þá bara sækjur framlög og kannski hlutdeildi í þessum jöfnunarsjóði eða úthlutunarstyrkir sem að við erum búin að ræða eða hvernig ætlum við að hvaða rekstrar umhverfi ætlum við að búa Skálholt stað? Það er eitthvað sem við þurfum að huga hér vegna þess að það kemur bara fram hérna að allar tekjur á staðnum af öllum rekstri, af allri jörðinni skulu ganga til staðarins. Þannig að við erum að taka fjárhagslega ákvörðunina líka með því samþykkt. Þannig var það nú ekki. En annars bara frábært og ég þakka bara fólkinu sem að störfum hjartanlega fyrir. Alltaf gott að koma í Skálholt. Þá tekur framsögumaður til máls að vígslubiskupinn í Skálholti Kristján Björnsson. Takk fyrir góðar ábendingar og viðbrögð. Ég tek enn og eiginlega sammála því það auðvitað má stytta alla texta og gera hnitmiðar og stundum það þannig að þegar text eins og þessi að starfsreglum eða tillögu að starfsreglum fyrir Skálholt kemur úr Skálholti þá er langlíklegast að það verði einmitt gæti örlítið þess sem að þið hafi nefnt hér starfslýsing meira. Við erum kannski dálítið upptekin af því sem að gerast í Skálholti en það sem sagt ætlunin að það verði sem sagt hægt að starfa eftir þessum starfsreglum þannig að við getum stýrt í til dæmis hvaða starfsemi kemur í Skálholt, hverjum leigjum við aðstöðuna og hvaða námskeið geta verið í Skálholti. Það er svona grunnurinn að þessu að taka þetta upp svona nákvæmlega og telja þá upp þessa með ráðstefnur og annað. Það er prentvilla í 7. grein með Skálholtsbiskup. Ég dálítið gaman að því hvað menn voru viðkvæmir fyrir því en þetta nú bara orð sem notað í daglegu tali og meira að segja á bréfsefni sem ég fékk afhent frá forvera mínum. En við tölum náttúrulega ekki stifti, Skálholtsstifti, það er umdæmis vígslubiskups í Skálholti, en ég var búinn að biðja þann sem las þetta yfir að taka út og skipta yfir í vígslubiskup allstaðar en það hefur gleymst þarna á einu stað. Ég hafði óvart skrifað þetta á fleiri staði, Skálholtsbiskup, þannig að þetta er bara prentvilla í 7. grein og ber ekki að taka það mjög alvarlega. Það má vissulega stytta greinar eins og 11. grein og eins og nefnt hefur verið en ég tek undir sjónarmið Steindórs sem að nefndi það að það er í sjálfur ekki ljóður á starfsreglum hvort það eru langar eða stuttar en fyrst og fremst hvort það er að veita heimildir, hvort það er að gefa mynd af starfseminni, hvort það er að innifela allt sem er í gangi og heimild til tekjuöflunar er mjög mikilvæg og það til dæmis kemur í ljós að það er, og þetta byggir nú svolítið á reynslunni á þessum 2 árum, að það er til dæmis erfitt að sjá í fljótu bragði hver á til dæmis að sækja styrki fyrir hitt og þetta í Skálholti og nú erum við sem sagt búin að vera að sækja styrki og það er milli 40 og 50 milljónir sem hefur verið hægt að afla með þessum hætti bara sem eru styrki sem bíða framkvæmda og meðframlags sum þeirra en önnur ekki. Og hver sækjur styrkina til dæmis og þetta er bara mjög mikilvægt að skýra svona lagað. Nú síðan ætla ég að aðeins að nefna að þið takið eftir einu og það er raun og veru ekki mjög mikið fasteignir í Skálholti í þessum reglum. Þarna það verður væntanlega mest í plagginu fasteignastefnu kirkjunnar. Það er talað samráð
við að forgangsraða framkvæmdir og þess áttar en það ekki í raun og veru rekstur, rekstur fasteignanna sem slíkra ekki á hendi stjórnar Skálholts. Þannig að það áfram fasteignasvið og enda þetta nú yfir 20% af eignum kirkjunnar í Skálholti bara þar og það eðlilegt að það ekkit eðlilegt að það sé alveg fært á hendi framkvæmdastjórnar, hún í rekstrinum. Varðandi, ég hélt ég hefði skýrt svolítið út varðandi félögin, þetta auðvitað mætti fara í athugasemdir eða í einhvers konar aðra greinagerð eða skýrslu eins og einhver nefndi og ég tek alveg undir það en það ágætt líka allir sjáu að þetta hluta starfseminni og gríðarlega mikilvægt með styrköflun eins og þessi 36 milljón króna styrkur sem kom frá Verndarsjóðnum til endurnýjunar í Skálholtskirkju og verkefnum sem lokið það ágætt miðað við það að rekstur Skálholtsstaðar rétt 100 milljónir, ætti auðvitað að vera meira en ég tek undir það en þetta fyrsta skrefi finnst mér eftir reynslu þessara ára og eftir mikið samstarf til að minnka endurtekningar, til að auka gegnsæi stjórnsýslunar, til að veita heimildir og til að allir sjá í raun og veru í einu þó að það sé dálítið langt hvað Skálholt og ég held að það sé bara mjög mikilvægt og ég þakka fyrir að það hefur engin beinlínis mælt gegn því að verði settar starfsreglur Skálholtsstað og fagna því og ég ítreka þá að ég legg til að þetta fari til annarra umræðu og í löggjafarnefnd eftir ábendingu. Takk fyrir. Þá fyrri umræðu lokið 22. mál á þingskjali 22 af starfsreglum Skálholtsstað. Lagt til að tillagan fari í síðari umræðu, þeir sem geta samþykkt takkjörðsöguleggjamerki. Takk fyrir. Lagt til að tillagan fari til löggjafarnefndar, þeir sem geta samþykkt takkjörðsöguleggjamerki. Takk fyrir. Nú ætla ég að gera eitt sem við vorum að ræða hér í dag. Það að spyrja ykkur hvort að þið samþykkið að það komi yfirlýsing frá kirkjuþingi sem Hermann að koma upp. Yfirlýsing frá kirkjuþingi 2020 hjálparstarf kirkjunnar, lögð fram af biskupi Íslands og forseta kirkjuþings. Kirkjuþing þakkar fróðlega kynningu framkvæmdastjóra hjálparstarfs kirkjunnar á störfum hjálparstarfsins og þakkar mikilvæga þjónustu hjálparstarfs kirkjunnar erlendis og innanlands. Starf hjálparstarfs kirkjunnar birtingarmynd þeirra þjónustu sem kirkjan vill sinna í samfélaginu. Kirkjuþingi umhugað alla þá einstakling og fjölskyldur sem líða vegna COVID-19 heimsfaraldursins, misst hafa atvinnu og horfa fram á skerta framfærslu. Börn sem glíma við kvíða og erfiðleika og búa við erfið kjör. Þjónusta hjálparstarfs kirkjunnar ásamt sálgæslu þjónustu djákna og presta og útréttur armur kirkjunnar til þeirra sem líða. Kirkjuþing minnir á að allir geta gerst hjálparliðar hjálparstarfs kirkjunnar og þannig lagt hjálparstarfinu lið og þar með náunga okkar í samfélaginu. Þá orðið laust. Þið samþykk þessu að það leggur enginn til að þetta fari nefnd, það nokkuð? Þá skoðast þetta bara samþykkt yfirlýsing frá kirkjuþingi 2020. Takk. Já, þetta akkúrat dæmi eina umræðu. Fyrir tekið 23. mál. Fyrri umræða. Tillaga til þingsályktunar verkáætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar á þingskjali 23. Flutt af Axel Árnasyni Njarðvík og Sönu Helenu Björnsdóttur og framsögumaður Axel Árnason Njarðvík. Ég varð að láta ykkur hlæja að einhverju. Forseti,
Ég les hér eða flyt hér tillögu til þingsályktunar verkáætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar 2021 til 2031, hluta kirkjuráði. Kirkjuþing 2020 til 2021 samþykkir eftirfarandi verkáætlun fyrir umhirðu jarða þjóðkirkjunnar 2021 til 2031. Ég ætla ekki að lesa allar jarðirnar hérna eða árin, en lesa frekar greinargerðina og nota tíman í það. 22. mál Kirkjuþings 2019 samþykkti þingsályktun úttekt á prestssetra og kirkjujörðum vegna endurheimtar votlendis og skógræktar. Kirkjuþing ályktar að þegar verði hafist handa við að gera úttekt á því hvaða jarðnæði í eigu þjóðkirkjunnar gæti henta til skógræktar í stórum stíl sem og til endurheimtar votlendis. Úttekt þeirri skal lokið fyrir Kirkjuþing 2020. Jafnframt verði þeirri úttekt hugað að umhverfisvænum virkjunarkostum sem það á við. Í framhaldinu haust 2020 verði lögð fyrir Kirkjuþing ályktun þar sem þjóðkirkjan skuldbindur sig með verkáætlun til 10 ára hvað skuli ráðast í skóg og eða endurheimt votlendis og skulu verkefninu vera lokið haustið 2030. Sú tímasetning tekur mið af IPCC skýrslu Sameinuðu þjóðanna frá því í október 2018 þar sem framkemur að jarðarbúar hafa 10 ár til viðsnúnings í loftslagsmálum til að halda hlýnun andrúmsloftsins innan við 1,5 gráður. Kirkjuráð samþykkti á 302. fundi þann 13. nóvember 2019 að beina því til umhverfisnefndar þjóðkirkjunnar að hrinda ofangreindri ályktun í framkvæmd. Umhverfisnefndin innti það verk af hendi og fyrirleggur þessi verkefna áætlun í takt við þá þingsályktunartillögu sem unnið var eftir. Umhverfisnefndin sendi Landgræðslunni, Orkustofnun og Skógræktinni bréf í lok nóvember 2019 fyrstu skrefið þeirri vinnu að meta það land sem í eigu þjóðkirkjunnar. Í marsmánuði 2020 bárust ábendingar frá Skógræktinni og frá Landgræðslunni votlendi, en henni vannst ekki tími að klára ábendingar landgræðslusvæði í tæka tíð fyrir kirkjuþingi sem halda átti í mars 2020. Orkustofnun svaraði ekki erindunum. Fyrir liggur því framlögð verkefnaáætlun umhirð á jörðum kirkjunnar. Á hverju ári yrðu valkostir hvers árs greindir og metnir frekar til verka. Og þessi setning skiptir miklu máli. Á hverju ári yrðu valkostir hvers árs greindir, og þeir eru þarna ofar á blaðinu, og metnir frekar til verka. Fjármögnun á verkþáttum og verkefni þyrfti að koma hluta frá þjóðkirkjunni og annað eftir öðrum leiðum sem styrkja slík verkefni. Margvíslega fjármögnunarkosti að ræða, til dæmis úr votlendissjóði með þátttöku í bandaskógum þar sem kostnaður kirkjunnar væri lítill. Hins vegar að skapast tækifæri fyrir sölu á kolefnisbindingu með skógrækt og því vert að skoða þann möguleika að þjóðkirkjan sjálf annist skógrækt á ákveðnum svæðum eða jörðum sem væru þá hugsaðar til sölu á kolefnisbindingu og þar með tekjulind fyrir kirkjunni í framtíðinni. Umhverfisnefndin leggur til að ábyrgð á framkvæmdum væri á hendi kirkjuráðs. Umhverfisnefndin leggur til að lagðar verði 20 milljónir á ári til þessa þátta árlega til að standa undir kaupum á ráðgjöf og greiningu á landi, auk heldur til skógræktar, í svega, sala og kolefnisbindingu. Svona hljómar þessi tillaga og það vert að ítrekka það að til dæmis ef þið skoðið 2021, að ég má halda aðeins áfram, að það stendur endurheimt votlendi, Reyniveitur í Kjós, Oddi á Rangárvöllum, Mosfell í Grímsnesi. Það þýðir ekki að það eigi að endurheimta votlend á þessum stöðum að svo stöddu, heldur kanna það. Getum við gert það þarna og ef við getum það, fara þá á stað með það. Þannig bútum þetta niður, rétt eins og með skógræktina, með Mosfell í Mosfellssveit og Reykholt og Skálholt og Reyniveitur í Kjós, það sem farið af stað. En hugmyndin að búta þetta niður í verkþætti sem tekur 10 ár. Sumt byrjar, sumt ekki gert. Ég legg til að þessu verði vísað til síðar umræðu og hvaða nefndar heldurðu? Síða, hún starfar ekki að stöð. Til allsherjarnefndar eins og margt annað. Takk.
Orðið er laust 23. mál. Hreinn Hákonarson tekur til máls og síðan Steindór Runólfsson, Steindór Haraldsson og þá Gísli Jónasson. Já, forseti, þakka þér fyrir þetta. Það sem ég staldra nú aðalega við í ljósi bara fjárhagsstöðu kirkjunnar er ósk sem þarna kemur fram að lagðar verið 20 milljónir á ári til þessara þátta, sko í 10 ár, væntanlega 200 milljónir. Þannig að þetta er eitthvað kannski sem þarf að huga betur að í ljósi fjárhagsstöðunnar. Nú í sambandi við skógræktina sem er göfug iðja og allt það, að hér taldir margir staðir þar sem lagt er eitt og annað til og þetta tengist hinni góðu hugmynd skírnarskógana sem er bráðsnjöll hugmynd en það er samt smá hengur á og sem er sá að sko þetta eru eitthvað eins og var getið 2500 börn sem eru skírð og það er sko framkvæmdin og umsjónin með þessu. Hver á að halda utan um þetta? Það er aðeins, finnst mér, óljóst, en það verður að vera alveg skýrt. Og mér hefur dottið í hug að í stað þess að við förum að rækta hér skóga á þeim löndum kirkjujörðum sem hér eru nefnd, sko að hafa samstarf við Skógræktarfélag Íslands með þeim hætti og það er með þéttriði net landi, bara eins og liggur við eins og sóknirnar, og fá skírnareiti í skógræktarlandi, skógræktarfélagana. Það er búið að gera það og vera í samvinnu. Og ég kasta þessu bara svona fram. Þar gætu verið skírnarskógar. Sko, og sem dæmi því að þetta hér allt inn í Staðarstað og því ég var nú prestur í 11 ár á Snæfellsnesi og nágranna presturinn var á Staðarstað. Þar er erfitt með alla skógrækt. En hins vegar á einum stað á sunnanverðu nesinu er fallegur stór lundur þar sem skógrækt hefur tekist mjög vel. Og þar var hví ekki að setja niður þær plöntur fyrir skýrð börn í þeim prestaköllum niður í þann skóg í stað þess að fara að setja þær í næðingin á hérna Staðarstað. Svo dæmis í tekið. Til máls tekur Steindór Runuberg Haraldsson og næstur er svo Gísli Jónasson. Já, forseti, þakka þessa tillögu og almennt talað þá er ég hérna hrifinn af skógrækt og en endurheimt votlendis er ekki 100%, en er ekki 100% sammála það hvort það passar allstaðar eða ekki. Ég set nú í umhverfisnefnd í mínu sveitarfélagi og þar hefur verið tekist á endurheimt votlendis og menn hafa kallað til sérfræðinga með á móti. Þannig að það er svolítið svona, það er ekki eins og skógræktin allavega. En þetta er bara alveg virðingavert að setja upp svona, en þá er bara spurningi þessi, sko hvað eru margar jarðir af þessum jörðum í leigu og stenst þetta ábúendalög. Við þurfum að gæta að svona lögum og ég sé það til dæmis að ég geti þá haft samband við eða beðið prestinn að fara með þau skilaboð austur í Skeggjastaði að það lítur út fyrir að Skeggjastaðir verði í eigu kirkjunnar minnsta kosti
4 til 6 ári viðbót. Þannig að þeir geta verið rólegir. Ég skil ekki alveg sko, það er fullt af jörðum þarna sýnist mér sem er á sölulista og öðrum sem er í leigu. Þannig að ég er ekki alveg að ná utan það hvernig við getum hlutast til framkvæmdir á jörðunum. En ég fæ sjálfsagt skýringar á því. En það kom hérna fram hugmynd að það er til dæmis háls í Fnjóskadal að nýta háls í Fnjóskadal til að afla tekna og trúlega er hægt að fara og nýtja skóg þar, býst ég við. En skógrækt er alveg pottþétt að það hefur sýnt sig að hún á alveg heima á Íslandi og hún mun geta skila miklum tekjum en tekur bara mörg ár. En 50-70 ár í sögu kirkju er ekki mikið. Þannig að umhverfis áhrifin af skógrækt eru alveg óumrædd, það er pottþétt. En það eru svona ýmislegt í þessu eins og þetta með að yfirráð á þeim jörðum sem hér eru nefndar. Til máls tekur Gísli Jónasson og síðan Gísli Gunnarsson. Forseti, ég verð að rjúfa þagnarbindindi mitt, nú get ég ekki sleppti að tjá mig. Steindór sagði nú reyndar hluta því sem ég ætlaði að segja, mér fannst þessi listi svolítið skrítinn. En sko ég hef persónulega ekkert á móti málefninu sem slíku og að svona verkáætlun sé lögð fram. En ég bara dreg ef að það sé tímabært á þessum punkti núna. Við erum nýbúin að samþykkja til annar umræðu 16. máli eignastefnu. Það liggur annað mál, 33. máli fyrir, þar sem líka er talað fasteignastefnuna. Og verðum við ekki að klára þá heimavinnu áður en að við förum að gera svona verkáætlun og skipuleggja jafnvel einhverja úttektir og annað á jörðum sem að hugsanlega stendur til að leigja, selja eða annan hátt að koma í aðra notkun. Þannig að sko ég held við verðum að hafa þá hluti svona í réttri röð. Þannig að ég held að málið sé ekki tímabært og svo botna ég náttúrulega ekki í því því að þetta er náttúrulega dýrasta málið sem ennþá hefur komið til umræðu á þinginu, 200 milljónir og því er ekki vísað til fjárhagsnefndar sem á nú að reyna að vinna úr fjárhagsáætluninni. Þannig að ég verð nú að klóra mér í kollinn og ef við að vera að fjalla eignastefnuna en fáum svo ekki þetta mál sem er dýrasta málið hér og fjallar klárlega eignirnar. Þannig að ég hlýt nú að undrast það og vænti þess og geri tillögu að þessu verði beint til fjárhagsnefndar. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti. Þetta er hérna, þessi áætlun er metnaðarsöm og ég held að sé full bratt farið í þetta. Þetta er allt og margar jarðir sem á að keyra inn í þetta verkefni á örskömmum tíma. Ég held að við ættum að fara hægar í þetta, bæði eins og hér hefur verið nefnt að við þurfum kannski að ná meiri svona jöfnuð í fjármálum okkar áður en við förum að ákveða svona stórar fjárhæðir í svona mál sem kannski er svona kannski ekki alveg það fyrsta sem við erum að vinna að. Ég geri líka svona athugasemdir við það að margar þessar jarðir eru setnar
væri ekki svona gott að hafa kynna þetta fyrir þeim sem leigja þessa staði að í staðin fyrir að ákveða, ef við ákveðum þetta þá reikna ég með að við myndum reyna að fara eftir því og ég legg nú bara til að þeir sem þekkja best hvert svæði fyrir sig eru heimamenn og væri þetta ekki ágætt verkefni fyrir prófastæmin að bara skoða hver fyrir sig á sínu svæði 1 til 2 jarðir til að byrja með sem gætu legið vel við slíku verkefni og þá mætti svo sem alveg hafa þennan lista til hliðsjónar. Ég alltaf svona dálítið svona fæ pínu svona horn á mig þegar á að senda svona eitthvað út til heimafólksins, svona á þetta að vera, það er bara ákveða þetta hérna í Reykjavík. Ég held að við þurfum að gera þetta í samráði við heimafólkið. Varðandi það að fylla upp í skurði, þá held ég nú að á flestum pressetunum séu nú gamlir skurði. Ég held að sé hafi ekki mikið verið grafið á pressetunum síðustu áratugina. Yfirleitt gamlir uppgrónir skurðir. Það er spurning ég veit ekki hvaða gagn það gerir að fara að skarka í þessum uppgrónu ruðningum og það getur vel verið að það sé. Nú svo að lokum vil ég bara minna á það að við stöndum bara nokkuð þokkalega í þessu kirkjan. Það er skógrækt á mörgum jörðum kirkjunar og hefur verið gert með sóma. Ég nefni hérna bara Reykholt, Skálholt, Mosfell, Borg og svona bara því að það eru til hólar í Hjaltadal, ekki bara Skálholt hérna sem endalaust rætt að það er líka mjög myndalegur skógur þó að kirkjan hafi ekki beinlínis komið beintar þá var það nú samt kirkjuna fólk sem stóð verulega í þeirri vinnu að koma þeim skógi upp. Þannig að ég held að við ættum svona kannski aðeins að fara hægar í þetta mál og sérstaklega því að þetta náttúrulega kostar pening og þetta er afar metnaðarfull áætlun og það er ágætt út af fyrir sig að setja það niður á blað og kannski verður þetta einhver tíman orðið svona. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og svo Stefán Magnússon. Forseti, já, bak við þessa vinnu sem við sjáum hérna eru miklir eldhugar. Eldhugar sem að leggja ómældan tíma í að huga að umhverfismálum sem eru jú á stefnumálum, er eitt af stærstu stefnumálum kirkjunnar í fræðslumálum og svo erum við búin að samþykkja umhverfisstefnu og fleiri umhverfismál og við verðum að vera samkvæm sjálfum okkur. Jú, þetta kostar pening, kannski getur þetta kostað minni pening, kannski er það alveg rétt að þetta eigi heima inni í fjárhagsnefnd, þar sem við verðum að gera fjárhagsáætlun. En ég bara minna að við verðum að vera samkvæm sjálfum okkur þegar kemur að þessu og það er ekki gott þegar kemur að umhverfismálum að segja að við höfum nógan tíma. Við höfum bara víst ekkert nógan tíma. Það lesum við allstaðar. Það er þetta sem að mig langar að leggja inn í. Við bara byrja strax, gera það sem hægt er að gera til þess að, varðveita sköpun Guðs sem er í jörðin. Til máls tekur Stefán Magnússon. Forseti, svona í ljósi nokkur réttmætta ábendingar sem hér án að komið fram varðandi vinnu við eignastefnu, kostnað við verkefnið, jarðir séu setnar og söðlista, þá held ég að væri nú
ekki óskynsamlegt að nota þetta bara svona sem vinnuplagg á þessu stíi og aðeins að staldra við, sko. Og mér finnst nú kannski einn stærsti þátturinn þarna, einn af nokkrum, vera kostnaður sem að þessu hlýst. Og það er ekki það sem við þurfum á að halda, og jafnvel þó við séum með fallega umhverfisstefnu og allt það, þá er það heldur ekki megin markmið þjóðkirkjunnar. Með fullri virðingu fyrir þessari umhverfisstefnu og umhverfismálum almennt, þá getum við verið jákvæðir þáttakendur í því, en þetta er ekki eitt af okkar megin hlutverkum. Til máls tekur Þuríður Víum Árnadóttir. Forseti, ég fagnaði að sjá skeggjastæði þarna á þessum lista nokkur ár fram í tímann, en mér langar að taka undir með Örnu. Það þýðir ekki fyrir okkur að samþykkja umhverfisstefnu og ætla svo ekki að gera neitt. En ég ætlaði samt að koma inn upp til þess að taka undir með Gísla og segja að við þurfum að passa að gera þetta í samráði við heimamenn. Nú eru sveitarfélögin og skógræktarfélögin land allt víða í átaki líka, og því kannski eðlilegt að skoða möguleikana á einhvers konar samstarfi. Svo bara er ég með spurningu til Axels, sko, hverjir eru möguleikarnir á tekjum af sölu kolefnisbindingar og slíku? Erum við að kaupa einhvers konar mjólkurkúarna sem mun gefa okkur einhverja tekjur í framtíðinni? En ég treysti umhverfisverndinni, nefndinni, fyrir að vera búin að skoða þetta vel og fagna þessu. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og tekur þá framsögumaður til máls, Axel Árnason Njarðvík. Forseti, þakka ykkur umræður. Ég þakka líka þeim sem hafa verið að horfa á okkur og hafa sendt mér línur hvernig ræður manna hafa farið í fólkið. Og ef maður nú læsi það, þá yrði maður ekki klappaður upp. En sko, þetta er tillaga að verkáætlun til 10 ára. þar sem á hverju ári verða skoðaðar svo og svo margar jarðir. Síðasta blaðsíðan eða síðustu 2 blaðsíðurnar í þessu skjali lista upp í stafrófsröð, minni mig, annars vegar fyrir skógrækt, held ég, votlendi og landgræðslu, og það á að hafa, Halldór Reynisson á að hafa haft samband við öll þau sem hafa þessar jarðir með einum öðrum hætti undir höndum. Það getur verið að hann hafi ekki náð í alla, en obbinn af jörðunum var sem sagt talað við. Og þetta er 0,5% cirka bát sem við byggjum að sé sett eyrnamerkt í þetta verk, 0,5% af heildartekjum kirkjunnar, og það er löngu tímabært að við gerum eitthvað í þessum málum. Gísli Gunnarsson talar metnaðarsama og full bratta. Hún ætti kannski að vera enn brattari. Því að ef maður les þessar skýrslur og það sem fólk segir það sem í vændum þá er tíminn ekki að hlaupa frá okkur, hann er að fljúga í burtu. Jöfnuður í fjármálum sagði hann líka, og setnar jarðir, eins og ég sagði þá er að búið að kynna þetta fyrir langflestum að það gæti staðið til að gera eitthvað á þessum jörðum í þessu samhengi, og þetta er gert þannig í dag að það eru skoðað loftmyndir bæði á skógræktinni og landgræðslunni og tala við fólk hjá landgræðslunni og skógræktinni sem þekkir þetta svæði líka. Þannig er þetta gert í dag til þess að fá fyrstu mynd af því sem hægt er að gera. Og það kostaði okkur ekki neitt, þeir gáfu þá vinnu.
og hins vegar að fara auralaus inn í svona verkefni þýðir það að það verður aldrei gert neitt. Og þó að við leggjum í þetta 20 milljónir, þá eru töluverðir peningar út í samfélaginu í þessu verkefni hægt að finna og fá, en þú gerir það ekki auralaus. Aðeins meira. Megin hlutverk þjóðkirkjunnar í heild sinni að hafa áhrif á hugarfar fólks. Það er megin hlutverkið okkar. Og það sem Sameinuðu þjóðirnar hafa hort á, eins og var kynnt hérna held ég fyrir okkur á síðustu dögum, að 80% jarðarbúa með einum öðrum hætti eru tengd trúfélögum. Skógræktarfélög eru að gera þetta líka út um all land, ég veit það, og þjóðkirkjan á þegar í samvinnu við þessi skógræktarfélög. Og í lokin það eru möguleikar á tekjum og ég tók jörðina Vola sem dæmi. Ef ég ætti hana, hún er fyrir austan Selfoss, metin á svona 27 milljónir að svo, það kostar aðra 27 milljónir að fylla hana skógi og miðað við heimsmarkaðsverð á kolefnisbindingu sem verður að vera vottuð, viðbót, er cirka bát 8-9% vextir á ári á þann höfuðstól sem ég þyrfti að leggja í þetta dæmi. Og það er töluvert hærra heldur en hún ferði í bankakerfinu annar staðar og ég legg það þá til að þessi tillaga fari til fjárhagsnefndar svo hún fái það nú brautargengi og hvet okkur til þess að vera djörf á þessu sviði því það verður eftir því tekið hvort að við verðum hvort við sinnum þessu vel eða ekki. Takk. Þá er fyrri umræðu lokið 23. mál. Það er tillaga til þingsályktun verkáætlun vegna umhirðu jarða þjóðkirkjunnar á þingskjali 23. Lagt er til að málið fari í síðari umræðu. Þeir sem geta samþykkt tækjur svo vel gefa merki. Takk fyrir. Það er lagt til að tillagan fari til fjárhagsnefndar. Þeir sem geta samþykkt tækjur svo vel gefa merki. Er einhver á móti því? Nei, það er samþykkt samhljóða. Ég ætla að gera núna smá hlé svo við getum rétt úr okkur áður en við tökum síðustu skorpuna fyrir áður en við hættum í kvöld.
Þá fundi framhaldið og fyrir tekið 24. mál til fyrri umræðu tillaga starfsreglum breytingu á starfsreglum sóknarnefndir. Flutt af Einari Má Sigurðarsyni og Ólöfu Margréti Snorradóttur á þingskjali 24. Framsögumaður Ólöfu Margrét Snorradóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum sóknarnefndir nr. 1111/2011 með síðari breytingum. Og fyrsta grein, á eftir orðinu leggja í öðrum málslið 2. málsgreinar 8. greinar starfsreglana kemur starfandi. Og önnur grein, á eftir fyrsta málslið 1. málsgreinar 15. greinar starfsreglana bætist nýr málsliður við. Svohljóðandi: Sóknarnefnd skal boða sóknarprest og eða starfandi prest eða presta á aðalsafnaðarfund sóknarinnar með minnst viku fyrirvara. Og 3. grein. Við 25. grein starfsreglana bætist ný málsgrein svohljóðandi: Ef sóknarnefnd brýtur gegn lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum, starfsreglum sóknarnefndir og eða öðrum lögum sem snerta störf sóknarnefnda, samanber 1. málsgrein 4. greinar starfsreglana sóknarnefndir nr. 1111 frá 2011 með síðari breytingum, má prófastur í samráði við biskup Íslands víkja þeim frá störfum og boða til nýs aðalsafnaðarfundar og kosningar nýrar sóknarnefndar. Og 4. grein. Starfsreglur þessar sem settar með heimild í 55. og 57. grein samanber 59. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum öðlast gildi við birtingu. Og 1. greinina. Hér skert á því að það eru starfandi prestar sem sóknarnefnd getur lagt til skrifstofuaðstöðu, ekki prestum sem enn framkvæma ýmis embættisverk. Og þessi breyting að skerpa á orðalaginu eins og vísa hefur verið til gerir það verkum að sóknarnefndir geti ekki lagt prestum til skrifstofuaðstöðu sem ekki heyra undir þá tilteknu sókn, heldur einungis sóknarprestakallsins eða öðrum prestum þess. 8. grein yrði þá svohljóðandi: Sóknarnefnd hvorki heimilt að greiða laun vegna prestverka né styrkja það sem fellur undir embættiskostnað presta og prófasta, samanber starfsreglur rekstrarkostnað prestsembætta og vegna prófaststarfa nr. 819 frá 1999 með síðari breytingum. Þó sóknarnefnd heimilt að leggja starfandi prestum til skrifstofuaðstöðu ef sóknin hefur bolmagn til þess án þess að það bitni á safnaðarstarfinu. Og 2. grein. Þessi tillaga mikilvæg viðbót við 15. grein starfsreglna sóknarnefndir og í grundvallaratriðum felur hún í sér skyldu sóknarnefndar til þess að boða sóknarprest og eða starfandi presta á aðalsafnaðarfund sókna með minnst viku fyrirvara. Tillagan felur ekki í sér að sóknarprestur og prestar í prestakallinu þurfi að sitja alla aðalsafnaðarfundi. Ég til dæmis fer ekki á 14 aðalsafnaðarfundi í mínu prestakalli. En ég fæ, og þetta gott að vita af þeim öllum, að hafa þessa yfirsýn. Og með þessu ákvæði að vera að skerpa á því að við fáum að vita, því að kannski gleymist stundum að við prestarnir séum að tala saman og láta hvort annað vita. En að við séum boðið á alla fundi vissulega til bóta. Þannig að eftir breytinguna hljóðar 1. málsgrein 15. greinar svo: Sóknarnefnd boðar til aðalsafnaðarfundar með minnst viku fyrirvara og skal greina frá dagskrá fundarins í fundarboði. Sóknarnefnd skal boða sóknarprest og eða starfandi prest eða presta á aðalsafnaðarfund sóknarinnar með minnst viku fyrirvara. Fundin skal auglýsa með þeim hætti sem venja til messuboð. Og 3. grein. Í 4. málsgrein 4. greinar starfsreglna sóknarnefndir nr. 1111 frá 2011 með síðari breytingum segir:
Sóknarnefnd starfar á grundvelli þjóðkirkjulaga, starfsreglna og samþykkta kirkjuþings en þó er hvergi tekið fram í starfsreglunum eða í þjóðkirkjulögum hvað skuli gera ef sóknarnefnd brýtur gegn þessum lögum. Nei, svo staðinu núna geti sóknarnefnd komast upp með að brjóta lög og reglur þjóðkirkjunar án þess að nokkur innan yfirstjórnarinnar geti gert. Þannig að með þessu viðbótarákvæði þá yrði 25. grein svo hljóðandi. Ef upp kemur ágreiningur störf starfsmanna innan sóknar sem ekki tekst að leysa þar á vettvangi skal vísa málinu til prófas. Ef sóknarnefnd brýtur gegn lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar nr. 78 frá 1997 með síðari breytingum, starfsreglum sóknarnefndir og eða öðrum lögum sem snerta störf sóknarnefnda samanber 1. málsgrein 4. greinar starfsreglna sóknarnefndir nr. 1111 frá 2011 með síðari breytingum má prófastur í samráði við biskup Íslands víkja þeim frá störfum og boða til nýs aðalsafnaðarfundar og kosningar nýrrar sóknarnefndar. 4. grein að lagt til að starfsreglurnar öðlist gildi við birtingu og ég vísa þessu til löggjafarnefndar. Orðið er gefið laust og til máls tekur Arna Grétarsdóttir. Forseti, já, það er greinilegt að það liggur eitthvað undir þegar svona er lagt fram. Mér langar bara til þess að aðeins að vekja máls á annarri greininni. Sóknarnefnd skal boða sóknarprest, starfandi presta á aðalsafnaðarfund sóknar með minnst viku fyrirvara. Ég þekki það ekki að hvorki sóknarnefndafundur eða aðalsafnaðarfundur séu boðaðir eða dagsetning ákveðin með samráði við mig og ég held að flest allir prestar búi það fyrirkomulag. Og þess vegna er þetta mjög augljóst að þarna er á ferðinni einhver sértæk dæmi sem þarf að grípa inn í. Ef við ætlum að breyta annarri greininni og setja þetta inn, þá myndi ég heldur vilja að það væri talað inn í það samstarf sem er svo gott á mörgum stöðum. Að það væri að sóknarnefnd og sóknarprestur ákveða í samráði hvenær aðalsafnaðarfundur eða aðalfundur sóknarinnar sé haldinn. Eitthvað í þá veru og ég er bara vona að málinu vísa í löggjafarnefnd og við getum tekið þar umræðu þetta að við tölum inn í samstarf en ekki inn í sundrungu. Af því það skiptir svo miklu máli. Varðandi 3. greina bara, ég hef eiginlega ekkert að segja, því að það er alveg svakalegt að við skulum standa frammi fyrir því að þurfa að vera að ræða það að það þurfi mögulega að víkja sóknarnefndum sem eru löglega kjörnar frá störfum, en við þekkjum hina hliðina, að það hefur mögulega komið upp aðstæðu þar sem hefur þurft að víkja prestum frá störfum og einhvers staðar er heimild fyrir því. Þannig að ég á eiginlega ekki orð yfir það að þetta mál skuli hafa þurft að koma upp, en aðstæður geta verið greinilega svo sérstakar víða að það er einhver þörf og ég held að við verðum að hlusta á það með einhverjum hætti, hvaða leið sem við finnum. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, gerir ráð fyrir því að þessi tillaga sé komin fram að gefnu tilefni. Það er aðeins eitt sem að ég er hugsi yfir og ætla bara að tjá mig hér. Það er þetta sem Arna var að nefna, að ef að sóknarnefnd brýtur lög, þannig segir maður þetta á íslensku, sóknarnefnd brýtur landslög. Þá er spurningin þessi með tilliti til sjálfstæði sókna,
hvort að biskup er réttur aðili, ég get ekki svarað þessu, ég veit það ekki, þetta er láta að skoða það mjög vel. En ef einhver brýtur lög að þá er ákveðið sko kerfi í gangi á Íslandi, hvernig það á því er tekið. Og það er þannig, og það er allir sko, standa allir sko frammi fyrir lögunum og verða að standa skil á gerðum sínum. Þannig að ég held að þetta sé svolítið sem að er kannski varhugavert að taka inn í starfsreglur. Það þyrfti allavega að hugsa það mjög vel. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Vill framsögumaður tjá sig? Svo er ekki, þannig að þá er fyrri umræðu lokið 24. mál, tillaga af starfsreglum breytingu á starfsreglum sóknarnefndir á þingskjali 24. Lagt er til að máli fari til síðari umræðu, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Lagt er til að málið fari fyrir löggjafarnefnd, þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Þá er tekið fyrir 25. mál til fyrri umræðu, tillaga til þingsályktun mótun stefnu þjóðkirkjunnar í málum fólks á flótta og umsækjenda alþjóðlega vernd á þingskjali 25, flutt af biskup Íslands. Framsögumaður er Agnes M. Sigurðardóttir og tekur hún út til máls. Forseti, tillagan fjallar eftirfarandi. Kirkjuþing 2020 samþykkir eftirfarandi stefnu. Stefna þjóðkirkjunnar í málum fólks á flótta og umsækjendum alþjóðlega vernd. 1. Þjóðkirkjan er opin öllum íbúum Íslands og þeim sem dvelja á Íslandi. 2. Þjóðkirkjan hefur miklar áhyggjur af aðstæðum flóttafólks, þar með talið umsækjendum alþjóðlega vernd í heiminum en ekki síst á Íslandi. Aðstæður sem flest flóttafólk býr við eru ein af grófum birtingamyndum afmennskunnar. Þjóðkirkjan vill bregðast gegn henni. Sérhver manneskja er sköpun Guðs, mennska er því hluti af henni og hún er barn Guðs og nýtur blessunar hans óháð því hvort hún trúir á hann eða ekki. Þess vegna berst þjóðkirkjan gegn afmennskun í heiminum og reynir að varðveita mennsku mannanna. 3. Þjóðkirkjan vill þjóna öllum hælisleitendum óháð trúarlegum bakgrunni þeirra. Jafnframt býður hún hælisleitendur velkomna þegar þeir vilja kynnast kristinni trú, verða kristnir og hluta kirkjunni. 4. Þjóðkirkjan vill vera málsvari og sjálfstæður aðili í málefnum flóttafólks. Hún er tilbúin til að eiga samstarfi félög og stofnanir, kirkjur eða trúfélög hér á landi til að ná sem bestum árangri í þessum málaflokki. 5. Þjóðkirkjan vill styrkja þjónustu við flóttafólk með sérstakri áherslu á hlutverk kirkjunnar sem skjólshús. Hlutverk kirkjunnar sem skjólshús hefur ekki sömu merkingu og hugtaki kirkjugrið. Skjólshús í þessu samhengi felur í sér viðleitni til að vera virkur þáttakandi í að efla Guðsríki sem er mitt á meðaliðar, auk þess að leggja áherslu á gullnuregluna í verki, að við komum fram við aðra eins og við viljum að koma sér fram við okkur, ekki síst á erfiðum tímum. Kirkjan sem skjólshús er farvegur fyrir huggun og náð Guðs sem veitir hvíld og frið og býður flóttafólki sem hinga leitar í neyðsinni að verða hluti af fjölskyldu sinni. 7. Biskup Íslands skipar 6 manna starfshóp Seekers Ministry sem starfar sérstaklega málefni flóttafólks. Starfshópurinn hefur umboð til að kalla til sín sjálfboðaliða á eigin ábyrgð. Hlutverk Seekers Ministry er að skipuleggja starfsemi og þjónustu við flóttafólk, leiða fram framkvæmd þjónustunar, auk þess að leggja mat á árangur þjónustunar. Þá skal hópurinn leiðbeina og aðstoða söfnuði þjóðkirkjunnar í málefni flóttafólks. 7. Þjóðkirkja stefnir að því að veita eftirfarandi þjónustu: A. Málsvörn, það er að segja samtal og samstöðu. B. Sálgæslu, huggun. C. Helgihald, bænagjör, samverur. D. Þjónusta í samstarfi aðra. Og E. Mentorstuðningur. Nánari útfærslar í höndum Seekers Ministry starfshópsins. 8.
Til þess að auðvelda framkvæmd og þjónustu verði nokkri söfnuðir tilnefndir sem móttökusöfnuðir sem vinna með síkasministri í þjónustu við flóttafólk. Móttökusöfnuðir eru Háteigskirkja, Laugarneskirkja, Breiðholtskirkja, Ásstjarnarkirkja og Keflavíkurkirkja. Með því að útnefna móttökusöfnuði ekki verið að takmarka þáttöku annarra safnaði í landinu til að vinna málefnum hælisleitenda og flóttafólks, heldur að tryggja þjónustu við fólk á flótta. Hverjum söfnuði stendur til boða að gerast móttökusöfnuður óski hann eftir því. 9. liður í Breiðholtskirkju er söfnuður fólks á flótta í mótun undir nafninu Alþjóðlegi söfnuðurinn í Breiðholtskirkju. Alþjóðlegi söfnuðurinn er módelsöfnuður þar sem flóttafólk, innflytjendur og Íslendingar koma saman í anda Krists. 10. liður Þjóðkirkjan styður eindregið að réttindi og velferð fólks á flótta séu virt, þar á meðal flóttafólks sem fengið hefur vernd í öðru landi en ekki geta dvalið þar áfram vegna óbærilegra lífskjara. Sérstaklega er tekin afstaða með öllum börnum á flótta og þeim sem eru á flótta eru vegna kristinnar trúar sinnar. Ég ætla ekki að lesa greinagerðina en í henni kemur fram að í kjölfar umræðu 15. mál kirkjuþings 2019 tillögu til þingsályktunar mótum stefnu þjóðkirkjunnar í málefni fólks á flótta, hælisleitenda og innflytjenda, þá samþykkti kirkjuþing að skipaður yrði 3 manna starfshópur til að móta stefnu og verklagsreglur þjóðkirkjunnar í málefnum hælisleitenda, fólks á flótta og innflytjenda og var biskupi Íslands falið að skipa starfshópinn. Og þessi starfshópur var sem sagt skipaður og þetta er þessi vinna sem hefur farið fram í sambandi við þetta er komið frá honum. Og ég vísa það málinu til annar umræðu og allsherjarnefndar. Orðið gefur laust og til máls tekur Bryndís Marla Elídóttir og síðan Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ég vil fá að þakka fyrir þá miklu vinnu sem hefur verið lögð í stefnuna og greinagerðina líka sem er einstaklega vel unnin. Það er mikilvægt að stefnan verði samþykkt og að kirkjan hafi með henni markað sér skýra sýn í þessu mikilvæga málefni. Við megum vera ákaflega stolt af starfi og þjónustu kirkjunar meðal innflytjenda, meðal fólks á flótta og hælisleitenda. Og þar hefur sér Tórsiki Tóma unnið þrekvirki á undanförnum árum og er vakin og sofin yfir söfnuði sínum. Það er einstakt að fylgjast með vexti alþjóðasafnaðarins í Breiðholtskirkju og ekki svo langt síðan að það var bætt við að nú er búið það líka upp á sunnudagsskóla sem er virkilega skemmtilegt og þetta er starf sem skilar miklu, fer ekki alltaf hátt en er mikilvægt að við styðjum eins og okkur er mögulegt að gera. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og síðan Hjalti Hugason. Forseti, já, mér langar að deila bara aðeins í fáum orðum minni reynslu af þessum málum, þar sem ég hef núna í 5 ár verið starfandi á göngudeild sóttvarna og við á göngudeildinni við erum 2 sálfræðingar, við höfum verið að sinna sálfræðiþjónustu fyrir hælisleitendur leið og þeir fá dvöl að þá koma ekki lengur til okkar, heldur eru komnir þá annað. En ég veit ekki hvort að mínir punktar geta eitthvað hjálpað eða gagnast í framhaldi í þessari vinnu. Ég vil bara segja að hælisleitendur eru þetta hérna af mjög mörgum ástæðum sem eru að flýja pólitískar ofsóknir en það eru líka allmörg málin þar sem að konur, ungar stúlkur eru hreinlega að flýja fjölskyldur sínar, það er að segja þá feður og bræður og hér eru við að tala þá múslimakonur. Af því að þær hafa stigið aðeins út fyrir menningarheiminn og eru þar með bara rétt dræpar í heimalandi sínu. Og síðan erum við að tala bara fólk sem er að flýja frá mjög vondum aðstæðum. Það eru margir að koma sem eru upprunalega frá Nígeríu en hafa dvalið í Ítalíu í mörg ár, til þess einstæðar unga mæður. Þannig að það eru alls konar ástæður þarna baki og þessu fólki líður misvel hér meðan þau eru að bíða eftir svari. Þeim sem
þeir hælisleitendur sem komast inn í félagslega kerfið líður mikið betur. Þar þeim tiltölulega vel sinnt allan hér í Reykjavík og Hafnarfirði veit ég líka. Og þeir sem búa í Reykjavík, þeim líður líka mun betur en þeir sem búa til þess í Ásbrú. Í Ásbrú mikið af einstæðum karlmönnum og þeim líður mjög illa í Ásbrú. Þetta svona afskekkt eins og þið vitið. Þannig að það er svo mismunandi hvernig þessi hópur að gera sig hér í byggðinni. En það kannski fernt sem allar erfiðast í þessu, það að þau eru einangruð og þess vegna var ég nú að leggja til hérna áðan kannski að hjálparstarfi gæti verið með meira svona í afþreyingu. Það aðgerðarleysi því að ekki mega þau vinna og síðan það þessi langa bið og óvissan í byggðinni sem hreinlega að fara með þetta fólk og það nær eiginlega yfir allar aðrar hörmungar liggur við. Það þessi óviss og byggðin alltaf 2 ár sem að fara algjörlega með þetta fólk og það líður oft margir mánuðir þar til komast í fyrsta viðtal og ég tala nú ekki annað viðtal, svo kemur 2-fald kannski neitun á 1,5 ári og þá hefst áfrýjunarferlið og ég hef eiginlega aldrei séð áfrýjunarferli fara vel. Þetta í rauninni búið mál þegar komnar 2 neitanir. Þannig og svo þetta segir maður það ekki við fólki því að aðalatriður auðvitað að halda í vonina eins lengi og hægt og svo vonar maður alltaf það besta. En kirkjan, ég aðeins það að hugsa að því ég heyri svo lítið einhvern veginn í þessu starfi, heyri ég mjög sjaldan minnst á þjóðkirkjunu og nú þetta í Mjóddinni og auðvitað Breiðholtskirkja þarna rétt hjá. Þannig að ég svona velti fyrir mér af hverju ég ekki að frétta meira af því að þessi skjólstæðingar mínir að fara inn í kirkjuna. Þannig ég veit það ekki, en þetta fólk nefnilega kannski kemur ekki að sjálfdáðu í söfnuðina. Heldur velti ég fyrir mig, getur kirkjan teygt sig meira út til fólksins, náð þeim einhvern veginn inn, verið mætt á staðinn til að kynna sig, þannig að einhvern veginn að sækja fólki til sín. Og mér finnst svo mikilvægt að þessi stefna sé mjög einföld og skýr og hún sé jafnvel pínu alþjóðleg, vegna að kirkjan að bjóða upp á svona skilyrðislausa þjónustu fyrir þetta fólk, sama hvað trúmálum og hvað það kemur og hvað skoðanir og lífsviðhorf og hvað eina. Þannig að í svona stefnu myndi ég halda að hún ætti að vera svolítið svona alþjóðleg í útgáfu, það að segja að hún gæti með mjög miklu svona, mikið úr kristnum fræðum gæti fælt frá bara fólk upplifir kannski ég velkomin í kristna kirkju í Reykjavík eða landið. Þannig að mér finnst kannski að við þurfum að hugsa stefnan einhvern veginn þannig að hún laði að fólk úr öllum mögulegum trúarbrögðum og öllum mögulegum áttum og menningum og hvað eina sem okkur dettur í hug. Þannig að ég veit að við viljum í kirkjunni veita þessu fólki skilyrðislausa þjónustu. Það engin skilyrði, við viljum bara taka utan að því þetta bara fólk sem erfitt og þá ég að hugsa hvort að stefnan geti einhvern veginn verið þannig að hún sé svona, hún laði að. Allavegana að ég veit ekki alveg mér finnst, þetta líka hópar, það svo mikið svolítið ruglingur oft í þessu, við annars með hælisleitendur, leið að þau fá dvöl, þá þetta orðnir innflytjendur. Og síðan það kvótafólki sem að allt öðrum toga. Það vel séð það fólk og vitum allt það. Þannig að stundum þessu svona öllu bara blanda saman í dálítið einn graut og fólk ekki alveg kannski að greina á milli. En þessi stefnu sem ég skilana, þá við bara að horfa á fólki sem að sækja dvöl, sækja stöðu, sækja hæli, við getum orðað þetta með alls konar alþjóðlega vernd og á þessum biðtíma. Eins og ég skildi það. Við erum að tala þennan hóp sem við vitum ekki hvort að muni fá að vera hérna til frambúðar eða hvort að þau verður vísað úr landi. Og stundum það bara þannig að það bara full vél, það bara öllu fólki sópað upp í vél eina nóttina og þau eru farin. Og ég veit ekki, þau kannski tíma hjá mér en þau eru bara farin úr landi. Þetta gerist mjög snöggt og þá kannski búið að segja fólki hvernig að fara en það fer ekki. Eins og með þessa egypsku fjölskyldu sem mikið núna í umræðinni, það held í 15 mánuði síðan henni var sagt að fara, en hún fór ekki. Og síðan kemur bara að því að þér bara hreinlega þú tekin og upp í vél og bless. Þannig að þetta mjög svona ótrúlegt hvernig þetta hjá okkur. En
ég veit ekki með löggjafan að ef það væri eitthvað sem ég myndi vilja breyta þá að þetta gangi ekki svona hægt til að æra óstöðugan að bíða og börninu þetta fara að læra tungumáli, gangi í skóla og allt slíkt. En síðan eru líka í þessum hópi mjög margir einstæðir karlmenn, semst einstaklingar og þeir eru, eins og ég sagði, mikið ásprú og erfitt fyrir þá að komast inn á félagskerfið og þeir eru bara mjög einangraðir. Og hvernig getur kirkjan einhvern veginn náð í þessa einstaklinga? Sumir hafa yfirgefið fjölskyldu sína og eru bara búin að vera í Evrópu í mörg ár. Kannski fólk frá Afganistan, karlmenn, þeir hafa eiga konur og börn í Afganistan en þau eru kannski búin að vera á flakkjum Evrópu í 4 til 6 ár og búið að fá neitun allstaðar og eru komnir hérna til Íslands og farnir að hefja ferlið hér. Þetta er mjög stór hópur, þessir einstæðir karlar. Og ég held að, mér finnst svona af því sem ég heyri og búin að kynna mér, þá eru við ekkert við erum að sinna þessu fólki tiltölulega vel. Við erum þarna í göngudeild sóttvarna, þarna þau fá alla helstu skoðanir og prófanir á sjúkdómum, en það er auðvitað ekki verið að fara í stóra aðgerðir. Ég eitt sem er búin að vera með kúli í mjöðum sem alveg að drepa hann á skotin, kúlan ennþá í beininu. Og hann búin að vera svolítið í mörg ár og hann mjög reiður yfir að fá ekki aðgerð en ég hef líka stundum sagt honum Íslendinga bíða oft mjög lengi eftir aðgerð. Þannig að þetta ekki alveg, sumir koma og halda þeir sé að fá hlutina strax en það ekki alveg þannig. En það samt, við erum að sinna þessum hópi tiltölulega vel fyrir utan hvað það tekur hræðilega langan tíma. Varðandi ástæður, ég vildi líka nefna að mjög margir sem koma til mín hafa verið að flýja ISIS. Þau hafa verið að flýja Talibana og Taliban og ISIS búin að slátra fólki þarna heilu hverfunum og þorpunum og fjölskyldum. Þetta fólk sem búin að vera kannski á fjöllum og með börnin sín. Þannig að ástæðurnar eru svo margvíslegar og þetta svo flókin mál í rauninni en ég myndi vilja sjá stefnuna þannig einhvern veginn að hún sé bara svona bjóðandi, komið allir, hver sem getur og kirkjan tegi sig til fólksins en bíða ekki eftir það komi til þess, til kirkjuna. Til máls tekur Hjalti Hugason og síðan Guðrún Karls Helgudóttir. Já, forseti. Ég fagna þessu máli og gleðst yfir þessari tillögu að stefnumótun og stoltur að tilheyra þjóðkirkju sem vill bregðast svona við aðsteðjandi vanda. Þessi stefna mjög opin og hvað varðar þá sem hún beinir athygli sinni að þjóðkirkjan opin öllum íbúum landsins og þeim sem dvelja á Íslandi og síðan segir svolítið neðar í textanum þjóðkirkjan vill þjóna öllum hælisleitendum óháð trúarlegum bakgrunni þeirra. Þarna mætti kannski bara setja nýtt númer eitthvað þessar til þess að aðgreina það að afgangurinn að þriðja lið kannski annað mál heldur en þetta að vera opin öllum óháð trúarlegum bakgrunni þeirra. Þetta segir bara til þess að benda á að þetta ekki bara einhver svona stefna til þess að ná til sem flestra í boðun, heldur þetta til að ná til sem flestra í þjónustu og við þurfum kannski aðeins að huga að ábendingu fyrra ræðumanns að eitthvað sé að hugtakanotkunnin sé þannig að hún nái líka yfir alla þegar við erum að tala hælisleitendur og flóttamenn og annað þess aftar að öll orðin komi fyrir sem þurfa að koma þarna fyrir í upptalningunum. Ég vil benda sérstaklega á lið 10 sem mér finnst vera gríðarlega mikilvægur en koma tiltölulega seint og á eftir ýmsum praktískum liðum. Það spurning hvort að veri strategíkst að færa þetta framar. Síðan þurfum við kannski að gera greinarmun á stefnumörkunni sjálfri og svo kynningu á henni. Kynningin þarf að vera miklu einfaldari náttúrulega heldur en þarna Og síðan get ég ekki stilt mig að nefna 5. liðin sem þarna. Það sem verið að fjalla hlutverk kirkjunnar sem skjólshús. Það stingur mig pínlítið að
Það er byrjað á höfnun eða neitun, afmörkun. Hlutverk kirkjunnar sem skjólshús hefur ekki sömu merkingu og hugtaki kirkjugrið. Þetta fær svolítið stóra áberandi stöðu þarna í greininni. En svo kemur ágætt skilgreining á því hvað átt sé við með skjólshúsi í þessu sambandi. Vildi svona velta því upp hvort það mætti hugsanlega taka þetta með kirkjugriðin út úr 5. liðnum og veri ekki að hafa þetta þarna, eða hugsanlega ef það þarf að standa að hafa það þó eftir þessari ágættu skilgreiningu sem kemur, þannig að þetta sé í lok liðarins. Mig grunar hins vegar kannski hvers vegna þetta stendur þarna, en ætla svo sem ekki að fjölyrða það. Takk. Til máls tekur Guðrún Karls Helgadóttir og síðan Gísli Jónasson. Forseti, ég kem fyrst og fremst til að þakka þeim sem unnu þessa stefnu, til að þakka þeim sem að vinna við þessi mál, en það tel ég að þetta sé eitt af allra mikilvægustu málum þessa kirkþings sem og máli sem verður tekið fyrir næst á eftir, og ég er stolt að tilheyra kirkju sem að setur þessi mál í forgang, og ég líka svo ánægð með að presturinn okkar, hann Tósiki Tóma og hans fólk, þau þekki mitt alla þess að hópa svo vel og skilgreiningarnar hver tilheyrir hverjum hvaða hópi og hver staðan er, og hann hefur mikla þekkingu á þessum málum og reynslu, og ég hvet Kolbrúnu bara til að vera í sambandi við Tósiki og Tósiki við Kolbrúnu, því hér sé ég að hérna er komið fólk sem er að vinna að sömu hlutum og bæði með þekkingu á þessum málum bara á ólíkum forsendum. Ég velti því svona aðeins fyrir mér hvort að það sé hluti af stefnu að lýsa yfir áhyggjum. Ég veit ekki, kannski, mér fannst það svolítið einmitt ætti kannski vera hluti af einhvers konar inngangi frekar en hluti af stefnu, og síðan langar mig bara að biðja að málfari verði lesið vel yfir og ekki síst þá kannski að taka þetta þannig að þetta sé ekki bara í karlkyni. Takk. Til máls tekur Gísli Jónasson og síðan Guðbjörg Arnardóttir. Forseti, ég hlýt að fá að tjá mig þetta mál. Það vill nú svo til að við deilum húsi, ég og Tósiki, þar sem að mín starfsaðstaða í Breiðholtskirkju, og ég hef þess vegna gott tækifæri til að fylgjast með hans starfi og alþjóðlega söfnuðinum og því sem þessu hefur tengst, og ég fagna mjög þessari vinnu og ætla ekki svona að fara efnislega í þessa ályktun, heldur meira ræða málið almennt. Við þurfum náttúrulega að gera okkur grein fyrir því að þetta er gríðarlega erfiður málaflokkur. Og fyrir einn mann eins og Tósiki, er þetta náttúrulega bara, það er ekki einu sinni Mount Everest, þetta er eitthvað ennþá meira. Við bara tökum tölurnar úr þessari skýrslu, þá eru að meðaltali síðustu 3 árin yfir 920 manns á hverju ári sem leita hælis. Og hvernig ósköpunum ætti einn maður að sinna þeim fjölda? Það er auðvitað ekki þannig. Og þess vegna er það nú kannski eitt svarið við því sem að Kolbrún var að nefna hér, er hún farin úr salnum, að þarna hún verði kannski ekki vör við að allt þetta fólk hafi verið í snertingu við kirkjuna. Hvernig má það vera með þennan fjölda? Og það er ekkert öðruvísi með þennan hópi marga aðra að þarna fólk af sama svæði og sama landi og annað kannski tengist svolítið saman. Mér hefur nú sýnst að öflugasti hópurinn sem að
tónsíki er í snertingu við og alþjóðlegi söfnuðurinn eru til dæmis Afganir og Íranir sem að tala sama tungumálið. Einhverjir Írakar og Nígeríumenn hef ég líka rekist á en þetta er bara eitthvað sem við þekkjum líka þegar Íslendingar voru að fara út og þeir hópuðu sér saman. Þannig að okkur hefur kannski tekist hingað til að ná svona betur á þessum stað til, en svo þekki ég ekki jafnvel til hvort að þjóðernin eru önnur á hinum stöðunum eins og í Háteigskirkju, þar sem áður var Laugarneskirkja til dæmis og svo Ásbrú en þarna þetta er mjög erfitt starf en þakkarvert og tónsíki hefur unnið kraftaverk og sem betur fer hafa á síðustu árum fleiri bæði launaðir starfsmenn kirkjunnar og svo svolítill hópur á sjálfboðaliðum komið að þessu starfi en ég held að við þurfum og vonandi er þessi stefna fyrst að skrifa því við þurfum að gera miklu betur og það er nú kannski svolítið sláandi þó að það komi kannski ekki þessu máli beint við að nefna þetta svona en þó að í raun og veru er mesta starfið innan kirkjunnar í dag svona tiltölulega unnið í Breiðholtskirkju þar sem er minnsti og fátækasti söfnuðurinn á höfuðborgarsvæðinu og fær ekki krónu fyrir það að leggja til húsaskjól, aðstöðuna og mat og annað. Eina greiðslan sem þangað kemur er húsalega fyrir eitt kontór. Og þetta er kannski ekki alveg eðlilegt að þetta skuli vera svona. Á sama tíma og menn svo tala að söfnuðurinn sé ekki sjálfbær og annað en þarna hefur bara myndast hópur af sjálfboðaliðum og það er hópur úr Breiðholtssöfnuði sem til dæmis tekur þátt í alþjóðlega söfnuðinum og er að styðja þetta fólk. Og þetta auðvitað vísir af einhverju sem vonandi verður miklu meira og þannig náttúrulega stemt að því að við myndum fleiri svona kjarna sem er auðvitað stórkostlegt ef að það tekst. Þannig að ég hefði nú ekki síður vilja sjá 20 milljónir Axel á þessum lið heldur en í umhverfismálunum en svo verðum við auðvitað bara að sjá til hvað við getum gert og annað en ég fagna þessu máli og vona þessi áætlun verði samþykkt og við síðan, þessi stefna öllu heldur, og við síðan leitumst við að koma hrindinni framkvæmd í okkar starfi. Til máls tekur Guðbjörg Arnardóttir og svo Arna Grétarsdóttir og svo Kristján Björnsson. Forseti, ég vil eins og aðrir fá að þakka kærlega fyrir þessa góðu stefnu og alla þessa miklu og ítarlegu vinnu sem hefur farið í hana. Mjög góð greinagerðin öllsömmul og virkilega þarft og gott mál. En Hjalti kom aðeins inn á þetta sem ég ætlaði að segja, það er einmitt þetta með Skjólshúsið og tenginguna við kirkjugriðin sem situr svona pínulítið í mér. Og með leyfi forseta að lesa eins og stendur í stefnunni eða greinagerðinni þarna hér áskilur þjóðkirkjan sér rétt til að sýna veraldlegum yfirvöldum borgaralega óhlýðni. Ég á aðeins erfitt með þetta. Það var bara að fá að segja það. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og síðan Kristján Björnsson. Já, forseti. Þetta er yfirgripsmikið og svakalega langt og mikið stefnumótunarskjal og þakka þessa vinnu því það er búið að leggja mikla vinnu í að koma þessum pappír til okkar og ofboðslega umfangsmikið starf í raun og veru og mikilvægt og hér hefur komið fram að mögulega er þetta mál og svo næsta mál sem við tökum fyrir eitt af mikilvægastu málum þingsins og ég tek undir það. Þetta er hópur sem á hvergi höfði sína halla eða á engin tengsl sem skipta svo miklu máli.
Mér langar til þess að minnast á það að verða að vinna stefnumótun fyrir kærleiksþjónustuna og ég gerir ráð fyrir að þetta sé mögulega pappír eða skjal sem fer inn í þá vinnu til þess að móta mjög heildstæða stefnu fyrir kærleiksþjónustu kirkjunnar. Svo vinna í gangi og það er ýmislegt þarna sem á heima í þeirri skýrslu og mögulega rennur þetta saman, ég veit það ekki. Það er að skoða það bara betur og svo er það bara rétt eitt í lokin að þá eru alþjóðlegu söfnuðurinn í Breiðholtskirkju að fá 2,2 milljónir og Seekers Ministry er að biðja um 1 milljón. Svona mikilvægt er þetta. Þetta eru 3,2 milljónir. Bara benda okkur á það. Það væri kannski hægt að skoða það hvað væri hægt að gera þarna. Takk. Til máls tekur Kristján Björnsson. Og síðan Hjalti Hugarsson. Þakka þetta góða mál og forseti og þetta sem lýsir í raun og veru þessu mikla starfi og þessari þjónustu sem hefur verið núna alveg borið upp af Tosiki Tóma sem prestur innflytjenda og það hefur þróast afar merkilega eftir því sem ég hef kynnst í gegnum Vísitasíu og samtöl og hvað þetta persneska samfélag er gríðarlega sterkt orði hér á Íslandi þarna í þessum hópi. Þetta er mjög merkilegt og við þurfum að halda þessu áfram vegna þess að við berum töluverða skyldu gagnvart fólki sem er að flýja og bjarga lífi sínu vegna trú og flýja land með því að flýja land og það er vegna trúar sinnar, vegna þess að þau trúa á Jesúm Krist og útrýming á kristnum mönnum er staðreind á vissum svæðum. En mér finnst mjög mikilvægt að einmitt svo ríkur þáttur í þessu máli hérna, hvernig að þessu er lýst, að hvernig við erum á forsendum kirkjunar, guðfræðinar og söguskilnings að móta þessa stefnu og greinagerðin er afar góð. Það er eitt sem er ekki nefnt, að við erum að tala fyrst og fremst fólk sem vegna samfæringar sinnar eða félagsleira stöðu eða trúarafstöðu er á flótta en það sem er framundan hjá okkur og á eftir að aukast tengist málum sem hafa verið til umræðu hérna á þinginu líka og það er þróun loftslagsmála og þessi hamfarahlýnun sem á eftir að hrekja enn fleiri milljónir manna á flótta og mætti alveg vera með í svona greinagerð einhvers konar statistika því það eru til núna spálíkun það hvernig það muni verða og þannig að það tengist hamfarahlýnun og mundi harmonera við áherslu kirkjuþings hér í loftslagsmálum sem er verið að reyna að koma fram. En ég hnaut sjálfur eins og séra Guðbjörg nefndi að umræðan eða umfjöllun kirkjugrið í þessu plaggi, þessu málskjali það er sjálfsagt að skýra það að hverju miklu leyti hún er í samræmi við eða öðruvísi heldur en þetta skjól eða skjólshúsin sem eru nefnd hér og sérstaklega vegna þess að það er misvísun í skjalinu. Það er sem sagt talað kirkjugrið á 2 stöðum, fljótlega í byrjun og svo alveg í lokin og það er ekki samhljóða. Þannig að ég svona hnaut aðeins það. En bara benda á þetta til frekari vinnu og árétta bara hérna það sem við vitum samt öll að hvað þetta er mikið alvöru mál þegar ástvinir eru höggnir niður eða skotnir vegna trúar sinnar í heimalandinu og þau sem koma hingað eru náttúrulega bara þau sem ná að sleppa úr þeim hremmingum og bjarga lífi sínu. En hérna okkur ber skylda til þess hvort sem þau eru kristinna trúar eða ekki, okkur ber skylda til að taka við þessu fólki og vera gestri sín. Takk fyrir þessa góðu stefnu. Til máls tekur Hjalti Hugarsson í annað sinn. Forseti, af því að hafið þið nýtt í ummælinum kirkjugriðin í
stefnunni sjálfri eða öllu heldur kannski staðsetningunni allavega á því atriði, þá gat ég ekki stillt mig að koma aftur öðru sinni eftir að Guðbjörg hélt sína ræðu og mér hafði raunverulega bara yfirsjást ummælin aftur á móti í greinargerðinni. Þeim vil ég á hinn bóginn fagna gríðarlega mikið og tel að þau eigi fullan rétt á sér, sem sagt þar sem að kirkjan hvetur fólk ekki til að gera lögbrjótar en ítrekkar það að kirkjunnar fólk hefur almennan rétt til að sýna borgaralega óhlýðni í þágu viðurkennt málstaðar, enda telji söfnuðurinn það skyldu sína að hlýða kenningu Jesú Krists. Þetta er gríðarlega mikilvægt. Takk fyrir þessi orð. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og ef að framsögumaður myndi vilja bregðast við, þá gef ég Agnesi M. Sigurðardóttur orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti. Ég ætla að tefja hérna í 1 mínútu. Ég ætla bara að þakka fyrir umræðurnar og ábendingarnar og veit að þetta kemur fullskapaðir út úr nefnd. En Kolbrún farin hérna úr salnum. Ég ætla samt að segja það sem ég hugsaði þegar hún talaði, að sálgæsla okkar í kirkjunni, hún gengur út á það að mæta hverjum einstaklingi þar sem hann er stattur eða hún eða hán, en ekki þar sem við erum stödd. Og hún var að tala þessa einhleypu karlmenn sem eru, og ég hef eins og Kristján og Vístasíu mínum kynnt mér þessa starfsemi og séð þá að þeir eru mjög margir sem að sækja kirkju, hérna alþjóðlega söfnuðin í Breiðholtskirkju og í þeim kirkjum sem taldar eru upp hér, það er Háteigskirkja og Laugarneskirkja og Ástjarnarkirkja og Keflavíkurkirkja fyrir utan Breiðholtskirkjuna og varðandi það að við séum kannski ekki auglýsa ykkur svona nóg mikið, það er náttúrulega þannig eins og ég sagði nú í setningaræðunni, enginn getur hjálpað öllum en allir getur hjálpað einhverjum. Og Tósiki sagði mér það að þegar hann hóf störf fyrir 20 og eitthvað árum að þá voru það bil 5.000 manns sem voru í hans söfnuði innan gæsalappa, en nú það 50.000 manns. Hann er ennþá eini presturinn. Bara þau sem hafa komið til starfa með honum eru þau sem hafa komið í gegnum aðra eins og í Breiðholtskirkjunni og svo náttúrulega sjálfboðaliðarnir. Þannig að við sjáum það að það er náttúrulega til framtíða litið, það náttúrulega getum við ekki, það er ekki boðlegt að sé lagt á eina mannesku að þjóna svona mörgum. Takk. Var ekki búin að vísa þessu? Jú. Þá er fyrri umræðu lokið 25. mál. Það er tillaga til þingsályktunar mótun stefnu þjóðkirkjunnar í málefnum fólks á flótta og umsækjendum alþjóðlega vernd á þingskjali 25. Lagt til að máli fari til síðari umræðu þeir sem geta samþykkt kjörsvölgjamerki. Takk fyrir. Lagt til að máli fari til allsherjarnefndar þeir sem geta samþykkt kjörsvölgjamerki. Takk fyrir. Þá liggur ekki meira fyrir þessum fundi í dag. Við erum að verða búin með tíma sem við höfum hér, þannig að til nýs fundar verður bara boðað með dagskrá. Við byrjum klukkan 9 fyrramálið. Þessum þingfundi er slitið. Það dugar ekki 10 mínútur með svo stórt mál.